Dai majaw anhte akyu hpyi la na hpang wa ga i. Chyeju Madu wa e, Madu a chyeju hpe shakawn ai, ndai hkying ten hpe hkam la lu ai hpe chyeju dum ai, anhte a wa tsawra ai kasha ni, grau nna Madu a mungga hta e tam woi lu ai ni byin tai lu na matu hte, tinang nan mung kasi tai let sak hkrung lu ai ni tai na matu, anhte mungga ni hpe e lani hte lani hka jam mat wa ai hta, ya ndai ahkying aten galau mi bai hkam la lu ai majaw chyeju dum ai. Wa Karai Kasang e, sharin achyin ai sasana magam bungli hte seng di nna tsun dan jahpra dan na, nang Madu a magam gun nchyam yam jan a ntsa hta chyoi pra ai wenyi n-gun atsam jaw ya ai hte e, Madu tsun shangun mayu lam ni hpe e, tsawm sha rai nna tsun dan hkai dan hti dan lu na ahkaw ahkang hpe jaw ya nga rit. Anhte hpe sharu shatsang, maw mawn hkyen ai, n hkru n kaja, jin na Satan a gawng alau manawn masham, dingbai dingna lam mahkra hpe mung yen seng kau ya rit, ngu nna, ndai ahkying aten hpe Madu Yesu a lata hta ap da let akyu hpyi ai, sa Madu chyeju Madu anhte a Wa Karai Kasang e. Amen. Anhte ni dai na de, kalang mi bai chyawm hka ja na gaw, sharin achyin ai magam bungli hte seng di nna, anhte bawngban wa shaloi gaw, ndai sharin achyin ai hte seng di nna, ya anhte gara hku galaw sa wa ra ai, gara matang de du wa hkra anhte ni jawm shakut ra nga ai, anhte lit gaw hpa baw rai nga ai, ya anhte KBC kaw gaw gara hku na galaw nga ai, ngu lam ni hpe e tsun dan na matu, komiti kaw na lit shatsam ai hte maren, ndai lakjep hpe e anhte jawm hka ja ga, ngu na, saw lajin mayu ai hku re ai, ngu i yang gaw, anhte ni sharin achyin ai hte seng di nna, lakjep hpe e PowerPoint hkyen tawn da ai hta e, anhte ni ndai lani jawm hti let hka ja mat wa ga, ngu i, yang gaw ndai hpe anhte jawm hti ga, Shinggyim masha nga hpang ai shani kaw nna, shachye shachyang sharin ai lam nga sai rai nna, sharin achyin ai lam gaw grai ahkyak ai magam bungli rai nga ai. Mungkan hta masha yawng gaw sharin achyin ai hpe hkam la ra ai myit hkrai rai nga ga ai. Dai hte maren asak hkrung lam hta mung, Hkristu hpe kamsham ai Hkristan hpung masha shagu gaw, Hkristan sak hkrung lam hte maren sak hkrung chye na matu, sharin la ra nga ga ai. Sharin achyin ai lam n nga ai nawku hpung gaw, hkraw kyip si mat na re ai. I, ndai hpe seng di nna, shinggyim masha nga hpang ai shani kaw nna, shachye shachyang sharin ai lam gaw nga sai. Ningpawt ninghpang daw kaba 1 daw kaji 28 kaw yu dat ai shaloi, Karai Kasang gaw shinggyim masha hpe hpan dat ai shani kaw nna shi tsun ai i, gara hku nga na, ndai gaw n mai sha ai, ndai gaw sha, ndai hpe mying shamying ra ai yaw, ndai hpe gaw ndai hku, ndai hku nga ra ai yaw, gara namsi tim mai sha ai yaw, gara hpe gaw n mai yaw, shachye shachyang ai, sharin achyin ai lam gaw, shinggyim masha nga hpang ai shani kaw nna nga wa sai, ngu hpe anhte mu mada lu ai. Dai re majaw, ndai sharin achyin ai gaw grai ahkyak ai lam rai nga ai. Mungkan masha ni yawng gaw sharin achyin ai hpe hkam la ra ai ni hkrai re ai. N sharin jang gaw, n chye ai. Rai timung, mungkan ntsa hta n sharin ai sha chye ai mung law law gaw nga ai. Rai tim, Hkristan asak hkrung lam hte seng na gaw sharin nan sharin ra hku rai nga ai. Ya n sharin ai sha chye ai lam chyawm me gaw, anhte gaw, Chyum laika kaw rawng ai hte maren, Satan a kashu kasha ni tai mat ai re majaw, kaja lam hpe gaw sharin la ra, n kaja lam hpe gaw n sharin tim chye ai hku rai nga, hpa n sharin ra i, pawt ai n kaja, shangai dat ai hte chye pawt ai, ka-un ai n kaja, shangai dat ai hte chye ka-un ai. Hpa ma n sharin ra, ya jahtam ma ni wa kaya wa sai nga jang, ya hte ngai na kanau ma nga lu ai, masum ya sha naw re yang ngai si rung sa kawan yang, i, a shawng ma ndai n loi she rai nga, hpa baw byin ai ta, shi hpe wa chyu raw n jaw yang wa chyu kawa ta. Na ga gaw shata kru re ma ni gaw wa kaya wa jang chyu kawa nga na ga, ya gaw masum ya re ma lu, lawban n jaw jang ka-un di na chyu kawa ai. Kawa jang shi i, na aten man man jaw ra hku rai nga, manu wa i, dai re majaw pawt ai, ka-un ai, mahkra, lagu ai, jawng n nga, chye lagu ai, ndai hku lagu ra yaw ngu na jawng n nga, rai tim chye lagu ai, masu ai jawng n nga, i, masu ni sharin ya jawng n nga, rai tim shinggyim masha ni masu ai ni hpe atsawm sha chye ai. I, manawn ai, manawn ai ngu, ndai hku manawn ra yaw ngu jawng n nga, rai tim chye manawn ai. Anhte shinggyim masha ni gaw, ndai zawn re baw ni hpe gaw grai chye ai rai timung, da, Hkristan asak hkrung lam hta gara hku na asak hkrung ra ai ngu hpe bai rai yang gaw, n sharin yang n chye ai. N sharin sa i nga jang, n chye jang, anhte gaw mungkan ndai kaw asak hkrung ai shaloi gaw, Satan wa hpe aten tup gasat na anhte asak hkrung ra ai, dai shaloi gaw, ndai gasat ai shaloi gara hku rai wa jang, gara hku gasat na, gara hku rai wa yang, gara hku di ra yaw, ngu ai ndai method hpe gaw sharin ya ra hku rai nga. Dai n rai sa i nga jang, hpa ma n sharin da jang gaw, ndai majan gaw aloi sha hkrat sum ai. Anhte ndai, anhte hpang de gaw majan grai law ai, ya ngai gaw, ndai majan grai htat ai ginra de na re, nkau mi gaw anhte hpe ning mung tsun ai law, ngai gaw Sama ginwang kaw na re, kaja wa gaw Sama ginwang kaw n rai nga, ngai gaw Htingnai ginwang, Manmaw ginwang kaw shangai ai, Htingnai ginwang kaw nga ai, dai gaw Sama ginwang de ap nawng ai nga yang she, myu ta gaw re le i, myu tu gaw re le, dai wa she i, ndai de du mat wa, nkau mi ning nga gaw tsun ai, ngai hpe kanu kana jan langai hpaji jaw ai, Sarama e, nanhte Sama ginwang ni gaw yubak rai galaw majaw hpyen yen yen ra ai re, nga dai gaw tsun ai re i, jang gaw ngai galaw mat ai hku rai nga, majaw ngai gaw tsun ai i, yubak rai galaw majaw mung gaw rai na re, ginjaw nga majaw mung gaw rai na re, ngu le i, anhte hpang de gaw dai majaw hpyen yen yen ra ai i, gaw, ndai anhte majan grai htat ai ginra de, majan gasat ai ahkying aten hta, hpyen hpaji hpe atsawm sha n sharin da jang, dai kaw hkrat sum mat ai ni grai law hku rai nga. Ndai anhte gara maga de na mi rai ndai i, majan gasat sai nga sai hte gaw, ndai hpyen hpaji hpe atsawm ma n sharin da jang, ya gaw machyu gara kaw na wa yang, gara maga de hpyen nga ngu hpe gaw sharin da yang yawng chye ai. N sharin, atsawm n sharin tawn da, training n krum ai sha lung wa jang gaw, gara de gap wa nga timung n chye, madat di na she dai grau gap ai maga de gat lung wa nga yang, dai gaw hkrup sha ai, hpyen la ni mung law law rai nga ai. Dai majaw, ndai sharin ai ngu gaw, ai, ahkyak ai i. Dai re majaw, dai ni anhte mungkan ga ntsa asak hkrung ai aten hta, anhte gaw Hkristan hpung masha ni hku nna, anhte asak hkrung sa wa shaloi gaw, Hkristan asak hkrung lam hta gara hku na asak hkrung ra ai ngu ni hpe gaw, anhte gaw n sharin yang, gara hku ma n chye lu hku re ai. Mungkan ntsa hta sharin ra lam ni grai law ai, grai law ai, grai law ai, anhte kanu kawa ni kyin dik ai. Dai hpawt ngai na anhte arat hte jahta kat ai hte pyi shi tsun nga, thincha mung tuition la ra ta, English mung tuition la ra, Japan laika jawng kaw sharin ai hte pyi n ram ai ta. Japan laika hpe kaja wa nan Japan masha kaba hku na standard nga nga chye shaga na matu tuition naw la ra ta. Kai, sharin la ra lam ni grai law ai i. Ndai lam law nga ahkying aten hta, anhte sharin ya lam hta, hkam la lam amyu myu hte sharin chye ga ai, nga tsun ai i. Rai gaw, ndai hpe chyi mi hti yu ga i, sharin jahpat shalat ai lam hta, kai, sharin jahpat shalat ai lam hta, hkam la ai lam amyu myu hte woi awn chye ga ai. 1800 ningjan ten hta, masha gaw IQ ngu ai, myit sawn sumru chye ai, bawnu kaja ai ngu ai gaw, ahkyak dik re ngu hkap la nna, IQ kaja na matu madung dat shakut lai wa sai. Ndai formula hpe shawng mu ai gaw, France hpaji ninghkring Binet rai nga ai. Nambat 1 mungkan majan ten, IQ kaja ai ni nkau gaw, tinggyeng akyu tam ai, ja gumhpraw hte bungli ni hta n mai kam ai, sadi n dung ai lam ni law law nga ai hpe mu ai majaw, IQ tsaw ai hte sha n ram sai, EQ ngu ai mung nga ra ai, ngu hkap la wa sai. I, ndai hpe ngai sharin la lu ai shaloi, ngai ma ndai hpe grai myit hta hkam sha i, oh, ten nga ai. Dai ni anhte kanu kawa ni kashu kasha lu ai ahkying aten hta, anhte hpa baw hpe nambat langai kaw tawn na ta nga yang, anhte a kashu kasha ni hpe hpa baw kaja shangun mayu ai? Hpa baw kaja shangun mayu ai? IQ le, ai, bawnu, bawnu, ai, bawnu madang tsaw, bawnu hkrak greng rai na hku myit ai, myit ai, myit ai. Bawnu kaja jang she hpa mung grai chye na re nga na, bawnu kaja hkra shakut ai. Ya jahtam e, ya na ni jahtam e i, kan kaw sha naw rawng ai aten kaw na ma, bawnu kaja na matu hpa baw lu na, hpa baw sha na i, nga chyu gara hku lu na, wa shan rai ni mi kade ta sha bang na, kai, shakut ai, nye kanau Malu 35 ning kaw she dinghku de, dinghku de hte shan lahkawng masum ning na jang she, kasha kap ai, ma kap ai shani kaw na she, ma shan hpraw hkra nga chyu lu ai ta, ni nye a sik ta, sik ta lu ai ye. A la la, ma paw lu kaja hkra u sup lu ai ta, ka nye kanau gaw kai she kai, kai she kai i. Ngai anhte gaw sama ginwang de rai nga, kai yak ai shara de rai nga, lani mi u di langai mi sha na pyi chyip hte chyap rai na, shangai gaw dat ai hku rai nga, ka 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 paw lu kaja na matu shakut ai. Shangai sai nga sai hte mung, ndai shata kru hpyi soi atsa jaw ra sai nga sai hte gaw i, di kaw la, hkum hkra bang ai la, alu dat lu ra nga, alu bang shapre dat lu ra nga, shapre chyi mi bang, chyet tun ni dat nga, chyet tun ni, chyet tun hpyu dat nga, i nga dat nga, di kaw hkum hkra bang na shapyaw na jaw sha ma ai. Aya she gaw atoi nutrition kaja na matu, hkum galu na matu, bawnu kaja na matu, a la la myit shapraw, myit shapraw, jaw sha lu, jaw sha lu, jaw sha lu, anhte ma ni hpe IQ kaja na matu. Kai galaw anhte, n galaw ra ni ngu yang, galaw nan ma galaw ra hku rai nga i, ndai ni hpe anhte galaw nan ma galaw ra. Rai she da, ndai 1800 ning ngu na aten hta masha gaw IQ kaja ra ai ngu hpe, ai mungkan dinghkap la hku rai nga dai aten hta. Ndai gaw reason and logos i, ကျိုးကြောင်းဆက်စပ် တွေးခေါ်ဆင်ခြင်နိုင်မှုဉာဏ် i, ndai lu hkra IQ kaja hkra shanhte madun dat na shakut mat wa, shakut mat wa shaloi kaja wa nan shanhte gaw majan gasat na nga jang mung i, nambat langai mungkan majan gasat na ahkying aten ni hta hpyen la ni lata sai nga jang mung, ndai bawnu kaja ni hpe sha lata ai, IQ madang kade ram saw, IQ n kaja na adawng angawng rai taw jang gaw i, sanat hpe ning di ra yawng nga yang mung, IQ n kaja yang gaw bai malap taw le i, ya anhte hpung up shara, ya bat mi rai sai le, buda yung woi hkawm timung i, anhte IQ lai ra sa ma, patim nang tsun dat tim rung na i, yu na i, yang lu na, ngu lu ma lawng, bai n jaw, bai n jaw. Oh, ya gaw yu ai re, ngu hpawt ni yang bai yu yang, bai n jaw, bai yu. IQ n kaja yang gaw, kade mung mai tam ai hku rai nga. IQ kaja ma ni gaw, kalang ni htek nga hte sui tawng, sui tawng. Majan gasat ga law nga jang gaw, IQ n kaja ni gaw, maw sanat yaw, machyu bang ngut jang, ndai shalun dat yaw nga yang mung, IQ n kaja yang gaw, shalun na aten, n shalun, n shalun na aten, sa shalun de yang gaw i, manghkang sai la. Dai majaw shanhte gaw IQ kaja ni hpe sha lata ai. Hkrak sai. Rai tim, ndai IQ kaja ni gaw, mahkra hta kaja hta n-ga na, tinang na matu nga yang ma bai kaja mat ai hku rai nga. Nye na matu, nye na akyu a matu, nye a matu nga jang, gara hku galaw la na ngu wa, IQ tsaw ni gaw grai chye hku rai nga. Dai re majaw, ndai IQ kaja ni hpe chyu sha lata dat ai shaloi wa, ndai masha ni gaw kaning re ni ma law wa ta nga yang, tinang akyu chyu tam ai ni law wa ai, masha a matu n chye myit ai ni, dinghku hta sadi n dung ai ni, Yawsep hpe zawn zawn de i, dinghku ap yang mung madu jan ni lau yang mung hkan nang mat wa re hpan ni le, bai law hku rai nga i, dai hku ni byin ai. Dai re majaw she, aw, mungkan ntsa hta IQ kaja langai hte sha gaw n hkum tsup nga a hka, ngu hpe mu wa. Ga shadawn anhte yu dat ai shaloi, Nazi Hitler zawn re ni gaw IQ grai kaja rai nga, shi myit ai shara de shi du hkra, gara hku galaw na ngu hpe shi chye ai. Du hkra shi galaw. Rai timung, ndai hku galaw ai shaloi masha ni hpe gara hku hkra mat wa na, ndai gaw galaw ging nga ni, n galaw ging nga ni, ngai ndai hku di dat ai ya marang e, mungkan ntsa hta ngai galaw dat ai lam gaw jaw a ni, ni shi n myit ai. Ngai byin mayu hpe ngai byin hkra, nye a IQ hpe akyu jashawn na ngai gara hku galaw na, dai hpe shi n myit ai. Myit ai hte maren mung, Hitler gaw mungkan ntsa hta e grai gumshem nna, myit ai kaw du hkra lu galaw masha langai mi gaw tai mat wa sai. I, shi tsun ai, shi na hpyen du ni hpe Golden Bell nga ni, i, anhte labau kaw hti yu yang, shi tsun nga Golden Bell hpe tsun ai. Okay, nang kam ai hku galaw. Ndai Israel amyu ngu ai ndai ni mungkan ntsa kaw na mat mat jang rai sai, nang kam ai hku galaw, byin wa manghkang mahkra ngai lit la ai. Shi na bawnu gaw Israel amyu ni hpe, Ju amyu ni hpe mungkan kaw na shapraw kau lu na matu, shi na target rai yang, ndai Ju amyu ni hpe mungkan kaw na shapraw kau na yawng sat shamyit kau hkra, gara hku galaw sa wa na ngu hpe shi IQ kaja dik ai hku na shi galaw mat wa shaloi, grai awng dang ai hpe mu lu ai i. Rai tim, ndai gaw galaw ging nga ni, n galaw ging nga ni ngu hpe, IQ sha tsaw ai masha langai mi gaw n lu myit dai. Dai re majaw gaw, aw, mungkan masha ngu gaw, IQ tsaw ai langai hte sha n ram ma hka, EQ mung kaja ra ai, ngu na she, bai myit wa sai hku rai nga, EQ ngu gaw hpa ta nga yang, emotional quotient ngu na tsun ai, ndai hpe bai jawm hti ga i. EQ ngu ai gaw, emotional quotient ngu ai re. EQ nga ai ni gaw myit hkang lu ai, hkam sha chye na ai. Ndai hpe sawk sagawn ai gaw, American Harvard University na psychologist and neuroscientist rai nga ai Daniel Goleman ngu ai wa re. Ga shadawn, hkang seng na ni gaw, tinang kasha hpe pyi lusha shadu nna sha kau chye ma ai. Ndai hkang seng na ni a baw hpe yang, bawnu gaw EQ gaw grai kaji ai hpe mu lu ai. Dai majaw EQ mung grai ahkyak ai, ngu hkap la wa sai. Alaw, IQ kaja hte sha n ram sai, EQ, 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 hkam sha ai, chye na. Dai re majaw EQ tsaw hkra galaw ra sai, ngu na she, ndai formula bai mu tam wa sai da. Shanhte kaja wa sawk sagawn dat ai shaloi, counselor ngu gaw myi jang ahti lai. Ndai counselor ndai ni gaw da, shanhte a tinang a kasha hpe pyi naw sha kau chye ai da. Dai re majaw, counselor ni gaw hka san ai kaw du jang, lai mi hpraw hpraw rai mat ai. Hka mut ai kaw rai yang, shanhte mut mut rai mat ai. Dai gaw, tabawa taya dai hku galaw la ya ai, nga tsun ma ai i. Ndai counselor ni na baw hpe ga yu nna, shanhte hpe ndai shanhte sawk sagawn dat yu ai shaloi, EQ ngu ai akan wa grai yawng ai hku rai nga. Dai re majaw sha, shinggyim masha mung EQ n nga, IQ sha tsaw yang gaw, tinang na matu chyu myit, tinang masha a matu n chye myit ai gaw naw wa re majaw, anhte a kashu kasha ni hpe, ningbaw ningla tai wa na ni hpe, EQ kaja hkra mung galaw ra ai, ngu na, dai hpe woi shaman mat wa ai da. EQ kaja ai ni gaw myit hkang lu ai, self control nga. Galaw mayu ai hpe kalang ta ta galaw kau hku n re sha, self confidence nga ai, self control nga ai i. Ndai zawn re baw hpe bai, shanhte shaman mat wa. Gara hku shaman ai rai ngu na anhte hpe sharin ya shara hpe ngai san yu ai. Dai shaloi gaw, shanhte dai hku galaw da, ma ni hpe she, gawk langai mi kaw tawn da na, ma ni sha ra, dik ai gaw lusha ni jaw da, jaw da na she, shama shinggan jahkring naw hkan pru na yaw, hkum sha shi, yawng naw lang da, shama du wa jang she, shama hte rau sha ga, ngu na tsun na, shama pru mat ai. Pru mat na lagu yu hku rai nga. Lagu yu taw nga shaloi gaw, alu sharang ai ma ni gaw i, alu sharang timung, oh, ndai emotion hpe e, n lu hten chuk ai ma ni gaw, sha yu hkum bai sha kapya shara ma mung ya mung, du wa jing i mata. I dai gaw, ai, re hpe mu ai. Dai jang she, dai hpe i, ndai self control hpe jat wa hkra, shaman ya hku rai nga, shama ni gaw i, bai du wa shakawn ya hpang shani bai shaman re hku na, EQ n-gun ja wa hkra, hkam sha ai hpe chye hten hkra, masha wa na matu chye myit wa hkra, dai hku ni, shanhte ni galaw wa ai, i. Dai jang gaw, masha gaw IQ langai hte sha n ram ai, EQ ma nga ra, ndai lahkawng nga ra ai, ngu na mu wa ai da. De hpang gaw she, hpa bai byin wa sa nga yang she, bai hti ga i ya. De hpang, Canada mung na dat sumla sara, radiologist and neuroscientist rai nga ai, Roma Chandran gaw, bawnu hpe dat sumla kayat yu yang, Karai Kasang a lam myit nga ai shaloi, myi kahtawng ahkyeng ru wa ai hpe mu nna, dai hpe God spot ngu ai hte, hkaja sawk sagawn yu ai shaloi gaw, masha shagu gaw Karai Kasang hpe hkap la chyalu re, ndai hpe kung kaba hkra galaw yang she, manu dan ai masha tai wa na re, ngu mu mada ai. Ndai hpe SQ, spiritual quotient nga ai. Ndai hku, maigan na ni gaw grai sawk sagawn ma ai law, grai Karai sawk sagawn, anhte ahkoi ni wa i, anhte Myen mung mi gaw, dai sawk sagawn ai gaw wa ta na nau n lawm ai i, galaw da ngut chyalu pyi, gara hku galaw kun i nau n myit ai, mai lam jang rai sa, shanhte naw dat sawk sagawn ai jep ai, jep ai shaloi, masha na bawnu hpe she dat sumla kayat dat yang wa she, Karai Kasang na lam myit taw shaloi wa, God spot ngu ai, myi kahtawk ahkyeng de pru ai, dai masha shagu kaw nga a ta? Dai majaw she, anhte ndai kasa Pawlu ni sasana hkrun lam hkawm ai shaloi ma, Grik ni na mu, Grik ni na Athens ginra hkan de du mat wa shaloi i, dai kaw e, ndai anhte n chye gaw ai Karai Kasang a matu ngu ai tawn hkungri ni tawn ai nga le. Anhte nat jaw prat hta ma, ji jaw nat jaw ni na prat hta ma, kajawng jang, ai, Karai e, Kasang e, dai hku ni tsun chye ai. Tsun mayu gaw, yawng hkra kaw, myit kata kaw, mati sik kaw, kamhpa ai Karai Kasang ngu gaw nga chyalu re ngu hpe, ndai gaw grai grawng ai hku rai nga. Karai Kasang a myit lam hpe myit dat jang, ahkying de myi kahtawk pru wa ai ta, dat sumla kayat yang. Dai jang she shi gaw, aw, shinggyim masha shagu kaw gaw, Karai Kasang ngu ai ndai mati sik kaw rawng chyalu she re hka, ndai hpe e chye wa hkra, ndai hpe e kung kaba wa hkra galaw dat yang, masha gaw grai manu dan ai, masha tai wa lu a hka ngu hpe shi chye mat ai. Dai re majaw, ndai hpe gaw God spot ngu na tsun ai, God n re sha, God spot ngu na, shanhte dai hku ngu na shamying ai da. Dai gaw she, SQ nga ai ni gaw da, masha hta grau mu mada lu ai, laklai ai atsam gaw Karai Kasang kaw na sha re ngu hpe chye ai. Ga shadawn anhte yu dat ai shaloi, Colgate zawn re ni, i, grai mungkan ntsa hta mying dan hkung dik ai, ndai hpaga la kaba re ai rai tim, ndai magam bungli gaw Karai Kasang jaw nna ngai chye she re, Karai Kasang jaw ai atsam hte ngai lu galaw she re, ngu hpe chye na. Ndai ram hkyik ai Colgate magam bungli kaba woi awn lu ai, ngai gade ram a ta ngu ai hku n re. Ndai Karai Kasang hpe n chye ni gaw ga shadawn, Chyum laika kaw yu dat ai shaloi, Daniela laika kaw, Nebuhkadneza hkawhkam gaw, i, shi hpe shadum da chyalu re, shi yup mang mu ai shaloi, hpun langai mi, grai sit lali tsawm ai hpun langai mu ai, dai gaw u ni grai pyaw taw nga, dusat dumyeng ni pyaw ai, rai timung, hpun dai wa kran taw kau katut ai, aten sanit lai mat wa ai, ngu ai yup mang shi mu da chyalu, dai shaloi shi hpe shadum ai, Madu hkawhkam e, ndai hpun kaba gaw nang hpe tsun ai re, Babilon mungdan a hkawhkam nang hpe tsun ai re, rai timung, nang gaw kran daw kau ai hkrum na re, dai na nang gaw ashu ashan zawn re nna, nang aten sanit lai mat ai du hkra nga ra na re. Rai timung, Madu e, nang shagrit shanyem ai rai yang gaw, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai lam rai yang, ndai lam gaw nang kaw nna lai mat tam n hten. Daniela shadum chyalu re, hkum rai du, ngu na shadum chyalu re. Rai timung, Karai Kasang hpe n lu la masha langai mi na matu gaw, dai shadum ai shaloi shi dai mi hkrit na dai sadi ai. Rai timung, shaning na mat wa jang, shi kalang bai rai dum wa, Babilon nawku htingnu ntsa kaw na yu na she, ndai mungdan gaw, nye a matu ngai gaw gap da ai, nye a hkawhkam wang, nye a mungdan rai nga li ai. Dai hku bai myit wa. Dai majaw, Karai Kasang hpe n chye ai masha ni na myit masa hte Karai Kasang hpe chye ni na myit masa grai shai ai ngu hpe mu lu ai. Kaja wa ndai hte seng di na, ndai jawng langai mi kaw na byin ai mabyin i, dai kaw e, dai kaw na sara ma wa ngai hpe tsun dan ai i, shi gaw dai college jawng kaw na sara ma re, rai she shi gaw ndai hpajau hpala le, daw jau ai kaw ang ai, dai jawng kaw na jawng up ni hte jawng ma ni yawng lam hkawm re na bai du wa yang hpyaw ye hpyaw jaw ai ningbaw rai nga dai sara ma gaw, dai she shi gaw da, ndai hku galaw da, shi gaw Hkristan rai nga gaw i, dai re majaw ndai gaw standard ni shanhte gaw rau n chye na le, dai majaw she, jawng up ma, ningtau jawng up ma, pinya ye, ndai assistant ni, dai ni akawng le i, dai ni ningbaw ni na matu gaw, luhka gawm, pat gawm, manga galaw da. Ngam ai ni na matu gaw, tahka tawng hkoi galaw da. Rai she, jawng up wa du wa, shawng lam hkawm na, shawng kaw na du wa ya, shi gaw gawm kaw na, hpyaw ye hpyaw jaw. Du jaw shaloi sara ma dai tsun ai da, ဆရာမ, ကျန်တဲ့သူတွေကို ဟိုခွက်နဲ့တိုက်နော် ngu tsun ai hku rai nga. Dai jang shi ma, ဟုတ်ကဲ့ပါ ဆရာမကြီး, chye ai, jawng ma yawng na matu gaw tahka tawng hkoi hkyen da sai la, ဟုတ်ကဲ့ပါ ဆရာမကြီး, ngu na she tsun na she, dai shaloi ningtau jawng up bai du wa na hku rai nga, ningtau jawng up hpe mung dai jawng up jan lu ai baw gawng hte bung ai kaw bang jaw ra. Bang jaw u ra, ningtau jawng up mung lu ngut sa, hpaji up bai shang wa, hpaji up hpe mung dai jawng up wa lu ai gawng hte bung ai kaw bai bang jaw, masum bang jaw ngut ai hpang jawng up jan yu taw na hku rai nga, masum bang ngut jang hpe sa wa da, ဆရာမ ကျမပြောထားတာ နားမလည်ဘူးလား။ ဆရာမကြီး ဘာပြောချင်တာလဲ ရှင့်။ ဟိုခွက်တွေနဲ့ တိုက်လို့ ပြောထားတယ်၊ နင်နားမလည်ဘူးလား ရှင့်။ ဟုတ်တယ်၊ ဟိုခွက်နဲ့ တိုက်မှာ၊ အကုန်လုံးကို ဟိုခွက်နဲ့ တိုက်မှာ။ မင်းခုနတုန်းက ဒုကျောင်းအုပ်ကြီးနဲ့ ပညာ ဂျုံ အကြီးကို ဖက်နော်၊ တကယ် ဂျုံကို တတ်တယ်နေ။ ဟုတ်တယ် ဆရာမ၊ ဟုတ်တယ်။ နင့်ကို ငါပြောထားတယ်၊ တခြားခွက်နဲ့ တိုက်လို့ပြော၊ နင်နားမလည်ဘူးလား။ ငါနဲ့တူရသလား ngu hku rai nga. Dai jang she dai sarama gaw kajawng mat na she, ayi, ကျောင်းအုပ်ကြီး hte ningtau na gawng n mai bung ai re hka, ngu hpe dai shi sharin la hku rai nga i, grai kajawng mat ai shi. Tsun mayu gaw, Karai Kasang ngu ai hpe lu la ai ni gaw, ngai lu ai mahkra gaw nye atsam hte n re. Karai Kasang a chyeju, Karai Kasang jaw ai kaw na ngai lu la ai re ngu hpe chye na hkam sha ai, masha a akyu chye tam ai, manu dan ai hku na asak hkrung chye ai. Ngai asak hkrung gaw nye na matu sha n re, yawng a matu asak hkrung chye ai masha tai wa ai. Dai majaw Martin Luther King zawn re ai ni, Mother Teresa zawn re ai ni gaw IQ, EQ, SQ kaja ai ni re ngu hpe mu lu ai. Dai majaw dai ni anhte a kashu kasha ni hpe woi awn ai, anhte a makau grup yin hpe woi awn ai, anhte a nawku hpung hpe woi awn ai shaloi, anhte langai kaw sha n-gun ja taw kun i, anhte IQ kaw hkrai kaja taw kun, EQ kaw sha n-gun dat taw kun, SQ lawm sai kun. Dai ni anhte hpe ndai SQ, spiritual quotient ngu, Karai Kasang hpe chye na ai lam hpe atsawm sha sharin ya na matu kadai lit la na? IQ kaja na matu chyawm me gaw, anhte mungdan asuya ma ram ram gaw karum ai i, Japan mungdan gaw chyawm me gaw, ndai mungdan kaba ni de gaw, grai karum ai hpe mu lu ai. Europe mungdan hkan e nga jang gaw, laning mi sha naw re ai ma hpe asuya jawng kaw bang kau ra. Asuya jawng kaw bang kau jang, dai ma dai ni IQ kaja na matu, asuya jawng kaw sha malu masha ni hkrak jaw sha kau ai. Ngut jang, EQ kaja na matu, kanawn mazum ai hte seng tinang mahkra jawng kaw sharin kau ya. I, piano sharin yu i, tayaw sharin yu i, mahkra jawng kaw na sharin ai, asuya kaw na sharin ai. Nga jang gaw, shanhte kaw ra taw kai sha nga ai. Dai gaw SQ rai nga ai. Karai Kasang hpe e tsaw ra ai, Karai Kasang hpe kamsham ai kashu kasha ni, hpung masha ni tai wa na matu, ndai SQ hpe kadai lit la ya na? Ya anhte Japan kaw nga nga ai, anhte a hpung masha ni SQ kaja wa na matu kadai lit la na? IQ kaja hkra jaw anhte yawng grai shakut nga na re ngu na ngai gaw shadu ai le i, anhte kanu ni jahtam grau hpyaw re wa, tinang she n sha na ma IQ kaja na matu, tinang tsawra magang jaw sha mayu magang, tsawra magang jaw sha mayu magang, hpa sha dat ti pyi naw gaw, ya ngai pyi nang gaw grai myit taw nga, ya hpyen, nang gaw du dat ai hte i, ora hpa da aw, tawng dawng re ai shat le. Dai lu sha dat ai hte, ngai, ndai, gade ya hkam ai rai ngu le i. Manga ya ram hkam jang la mat na ngu le, masum dang le ning sha masum re gaw i. Dai ni hpe wa magret sha shun na ngu le, dai wa lahkawng ya sha hkam ai bai nga we. Ngu jang bento bai nga a, dai bento mung wa jaw sha mayu ai, ngu yang mung she, dai mung bai n hkam taw nga ai, bai jahkring kau sai i. Hpa rai tim, tinang tsawra ai ni hpe gaw bai jaw sha mayu ai. Hpa sha dat na ting dai de dum ai le. Grai tsawra ai ni hpe gaw hpa ni galaw ya mayu rai nga. Rai jang gaw, anhte a kashu kasha ni hpe hkrak dik ai, hkrak dik ai galaw ya mayu gaw, anhte yawng kaw rawng ai. Dai majaw, nye kasha jabu n byin hkra ai. Hpa gaw jaw sha na. Ya ngai, grai myit ai lu, ngai grai myit ai, ya an lahkawng yan gaw kadun ai gaw. Ngai na ningrum ningtau wa ma, ngai na hta chying sha galaw ai rai gaw, an lahkawng na kasha gaw yawng kadun ai rai taw i. Yang she, nye kasha ma kaw gaw tan shi awng sai, shi hpe san ai ta? Tan shi awng na English jawng san lu taw she, သမီး, သမီးက ဘယ်နှစ်တန်းလဲ, ခုနစ်တန်းလား ngu ta. Taw kan hpaw mi hku rai nga. လူကိုကြည့်ပြီး မပြောနဲ့, မျက်နှာကိုကြည့်ပြီးပြော. Shi dai hku nga tsun ai i, ngai wa, ndai ram asak pyi naw, 18 ning pyi rai sa wa, ngai hpe ခုနစ်တန်း i nga tsun ai nga, nang nau kadun na rai nga ai, ngu ai i, dai majaw ya, myit ai, myit ai, myit ai, nye kasha ayat galu hkra hkra hku di na. Ai, ngai grai myit ai lu. IQ kaja hkra hkra hku di na, myit alu, dai majaw ya, ayet galu na matu shan law law jaw sha ra nga i, dai jang gaw anhte hpung sara ni gaw shan gaw ta shagu n lu jaw sha le i, dai majaw shan hte bung ai hpa baw nga ngu myit yang she kalabe nga sai gaw, okay, kalabe. Pyuk jaw yang wa she ma ni wa nau n sha le, shan hte dai mi kayau sha na tawn kau kau rai she, aw, nanhte dai hku i bai myit sai, ayet galu na, IQ kaja na matu ngai hkra hku di na, chye sai. Kalabe sape shi shapyaw tawn da na, chyet tun jaw ni galaw tawn da na, hkauk sui chye ni bang, hpa pyi ngapi ni bang na she i, hkauk sui wan langai gaw, kalabe hpri hkra dagawt bang ya jang gaw, shanhte gaw hkauk sui sha nga na ntsin mahkra lu kau lai. Kalabe gawng nawng nawng shang mat ai hku rai nga ta gaw, i, dai hku rai nga ya ma, kaji ayet woi galu wa sai ya. Tsun mayu gaw i, ndai anhte a kashu kasha ni, IQ kaja hkra hkra hku galaw na, hkam kaja hkra hkra hku galaw na, hpa baw jaw sha yang gara hku byin wa na, bawnu gren hkra hkra hku galaw na, shan hpraw hkra hkra hku galaw na, zet hkra hkra hku galaw na, ndai anhte grai chye myit ai. Anhte yawng grai chye myit ai i. Atan gaw nambat langai lu hkra hkra hku shagu ya na, kai du ta wun a ye tawng hpa hku anhte myit ai re. Rai tim, dai myit dai gaw anhte ra mat mat re ai gaw, SQ lu hkra hkra hku galaw na nga gaw rai nga. SQ lu hkra, nye kasha mungga lu la hkra, Karai Kasang hpe hkrit hkungga kasha tai hkra, nye hpung masha ni Karai Kasang hpe lu la kasha ni tai hkra, ngai gara hku galaw na, ndai rai sai, dai ni anhte na matu gaw challenge kaba ndai rai nga ai. IQ kaja na matu, EQ kaja na matu gaw yawng mung karum nga law, asuya mung karum nga law, laika sharin jaw kaw mung moral hkrak na matu nga na she, ndai ethic sharin ya tan hkawk ni nga ai gaw, anhte Myen mung kaw ma nga ai. Kalang hkumhkrang galu kaba na matu exercise jaw ya, jaw kaw nga. Bawnu kaja na matu mat yang kau gaw atoi chyat pa galaw mat pa pa, grai sharin ya grai nga. Asa atau ahara chyu ya me nga ni grai galaw ai. Ahara nga nang pyi bang ya baw ni grai jaw sha. Mungdan kaba hkan e grai yawng myit ai law, ndai IQ ni, EQ ni kaja na matu yawng myit ai. Rai tim, SQ kaja na matu myit ya shara gaw n nga ai. Ndai SQ kaja na matu myit na shara gaw nawku hpung hte dinghku kaw sha nga ai re ai. Dai re majaw, dai ni anhte nang gaw htu taw nga ai tsawra ai, manaw manang ni, kanu kawa ni, dai ni anhte kashu kasha ni SQ lu la hkra anhte gara hku galaw na ta? Karai Kasang hpe lu la kashu kasha ni tai hkra anhte gara hku galaw na ngu hpe, dai ni anhte grai myit yu ra aten re ai. Dai re majaw gaw, ndai anhte kashu kasha ni gaw IQ lu ra, SQ lu ra, EQ lu ra, ndai masum hte lu na matu gaw, anhte na matu ahkyak dik ai magam lit kaba re ngu hpe, dai ni tsun yu re. Dai re majaw, ndai hten kaw na IQ hte EQ gaw yawng jawm shakut nga chyalu re majaw, ngai SQ hte seng na grau na tsun mat wa mayu ai. Gaw, ya ndai kaw hti dat ai shaloi, ndai zawn SQ lu la hkra, grai hti yu ga i, ndai zawn SQ lu la hkra, anhte gara hku galaw sa wa lu na rai ta? Ndai magam bungli gaw Karai Kasang shangun da ai magam bungli, Yesu Hkristu shangun shatsam ai bungli rai nna, kasa Pawlu mung matut manoi sharin na hpe tsun nga ai. Sharin achyin ai magam bungli law law nga ai kaw na, Hkristan ni a matu ahkyak dik ai sharin achyin sasana gaw, masha hku shagu Yesu Hkristu hta galai shai nna, masha ningnan tai let, lam shagu hta galu kaba hkumhpan sa wa na matu rai nga ai. Dai re majaw, Karai Kasang mung tsun ai, SQ kaja hkra sharin u ta? Tara Jahprang laika daw kaba 6 daw kaji 1, 2, 4, 9 ni kaw shi hpa tsun ai. Dai Madu na a Karai Kasang hpe na a hkum hte maren na a myit masin mahkra hte n-gun lagaw mahkra hte nang tsawra u, ngu nna sharin u ta? Ndai sharin ai hpe yup wa let mung, rawt nga let mung, hkawm sa let mung, taw nga let mung, sharin u. Dai Madu Karai Kasang hpe grai tsawra ai ma ni tai hkra sharin u, dai hku tsun ai. Anhte dai ni dai sharin nga a kun? Ndai hku tsun yang mung, anhte rawt sharin wa yang, mani mung tsun sai i. Anhte kalang lang gaw, Chyum laika kaw na madat ai wa she e, n di n da rai madat kau mung gaw, la lawm chye ai law. Chyum laika gaw, dai Madu na a Karai Kasang hpe myit masin mahkra hte tsawra na matu sharin u. Dai wa hpe yup wa let mung, rawt wa let mung, taw nga let mung, hkawm sa let mung nga sai gaw i? Anhte kanu kawa ni hpe rawt sharin ai gaw, yup rawt ai kaw na sharin ai, sharin ai, sharin ai, yup ra shang du hkra sharin ai wa, sharin ai n re sha, braw bai bai mat ai anhte wa. Hpa chyum laika kaw na i, wa let mung rawt, wa let mung nga nga gaw i, a la la la, sharin e, anhte Myen mung kaw na mi hte htang na gaw rawt sharin e hte, mi hpaw dat ai hte, numsha e, rawt u, Yesu tsawra ai ma e, ngwi grai tsawra ai, ngwipyaw ai nhtoi jan nnan hte Karai Kasang chyeju hte bai du sai, rawt saga, nga na kun ngu yang gaw, rawt mung n chye na ai. Yup rawt ten rawt, yup rawt, nhtoi gade htoi wa sai mung, nanhte ni n chye i, matsan mayu ma ai i, mungkan ntsa asak hkrung ai ngu ai gaw i, yup wa rawt wa, yup lai sha lai, chyum laika hku tsun ga, yup lai ai ni sup ni hpun nang nga n chye na matai i, a la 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 la, yup rawt ai gaw, la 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 la, sharin. A la la la, grai ba e, bai rawt dung dat ai hte, ya dai kyu hpyi ai nga na yaw, Karai Kasang hpe kyu hpyi ai ngu, han sang pan sang n mai mu, kasin raw law mahkra de hpyi na, ya bai sha naw yup nga dung taw nga, yup dai Karai Kasang na ting ye hkrum na bai nga, manang wa tsang mari yup pyaw, yup rawt wa nga yang i, grai kyu hpyi na hkyen nga yang she bai sharin bang wa gaw, na she masa hkra bai sharin, yup rawt ai hte bai yu taw sai. Dai nba kumba yang gaw, gara maga de gaw ntsa de, gara maga de gaw npu de, kahtap yang gaw gara hku kahtap ra, nanhte ni ngai gade sharin tim n chye na ai, kachyum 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 ai nga, nu e tsang mari sha nba kumba ngu na npu yu wa de, ya lam hkawm yang dung e dang e bai nga sai, dai hku n mai adung ai ngu n chye na ai. A la la la, bai sharin ma wa ma tsang mari namdung de shang mat wa. Ya bai namdung kaw grai bai na taw nga sai, ya namdung kaw na chyawm ma shangai yak ai ta. Sharin ai, sharin ai, sharin ai. Namdung kaw na tsang mari pru wa na ta bai sa kashin jang, ya dai hka gaw htwi ta ra yaw, tsang ya amyuk nau hkum shalaw yaw, nhkum ya ta yaw. Hka shin nau kaw na pru wa na shak kawk bai shang. Ya shak kawk kaw du shat shadu jang, di mala hka wan grung e grang e n mai, dai gaw matsan kai lang mata wa rai nga. Ma ni na, anhte gaw sharin lu nga gaw rai nga. Dai majaw sharin ai ga gaw rai nga i, yup wa rawt wa, yup let mung taw nga let mung, hkawm sa let mung nga wa, sharin ai wa, n dang hka mat ai le ma ni wa. Hpa gaw sharin ai mare, gara gaw jawp ai mare, n chye na mat ai i. Nawku jawng sa wa yang mung, nawku jawng kaw gaw n mai yup nga ai yaw, n mai jahta ai yaw, dai nanhte Karai Kasang a dingnye hkrum na bai tsun, a la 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 la, sharin ai, sharin ai. Ya shi tsun ga gaw, yup nga let mung, taw nga let mung, hkawm sa let mung, sharin u, ngu tsun ai gaw, n-gup kaw na sharin ai hte maren, tatut nang yup nga let mung, nang kasi madun ra, rawt wa let mung, kyu hpyi jang, hkungga la ra gara hku hpyi ai, ma ni myi hpaw dat ai hte, nu hkungga la ra kyu hpyi taw nga mu jang, dai sharin ai rai sai. I, nawku jawng kaw du ai hte hkungga la ra akyu hpyi di na, atsawm sha rai taw, n jahta sha nga taw jang, ma gaw yu na, aw, kyu hpyi ngu ning rai ra she re ga, sharin la ai. Ya anhte gaw nta kaw gaw puchyup, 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 puchyup nga na sharin na gaw i, o, nawku jawng kaw du hte hpung hpaw taw kajang kasup, game kasup taw gaw kanu rai taw nga. Ma ni question byin ai. N mai ga law hkat ai, yaw nan nau ni ga law hkat, aw rai le ga law hkat ai, Karai Kasang n ra ai, hpaw la sharin ai, madu wa du ai hte, nang zawn e la gaw wa na, ngai jang jau nga nang de i bai nga i, ai, ga law hkat dan ai. Dai majaw shi tsun mayu gaw, yup nga let mung, taw nga let mung, anhte asak hkrung ai lam hku na ma sharin ra. N-gup aga hte mung Karai Kasang hpe lu la hkra anhte sharin ra. Dai hpe shi tsun nga, dai re majaw gaw, Karai Kasang hpe nachying tsawra chye hkra sharin u. Dai hpe tsun ai re ai. Dai re majaw ya dai ni anhte kasha kaji naw lu ai ni chyeju lu, mala la chyeju, mawng mwi mung law law n hkai ra. Ndai ma KG pang asak 5 ning 6 ning na npu na ma ni hpe gaw, mawng mwi langai mi hkai yang 5 ya ram hkam ai. Shana shagu dai chyu chyu hkai, hpa n ra manghkang n nga i? Dai Yesu hpe grai tsawra hkra hkai. Moi, nye kasha naw kaji yang, ngai shi hpe mawng mwi hkai dan ai. Nusha, anu mawng mwi hkai dan ai yaw. E, anu hkai dan re. E, Yesu grai tsawra ai nang hpe hkai dan na. Nang zawn zawn re ni, Yesu mung tsawra di. Moi, Yesu mungkan ga ntsa naw nga yang e, shi gaw tara hkaw hkawm ai, grai ba na lam makau kaw dung taw nga shaloi, ma ni gaw i, Yesu lam makau kaw sa mayu ai, sa mayu na she, Yesu gaw shanhte na matu gaw grai Superman zawn dagu nga, Yesu lam makau de grai sa mayu da lu, ma ni wa ngu yang, nye kasha mung, shi mung ma re nga gaw ra sha sai, ra sha. Yang she dai aten kaw wa she ma ni wan re Yesu hpe mu ai. Yesu lam makau kaw dung taw rai nga. Yang she, ma ni gaw grai kabu na she, e, u gaw Yesu dung taw nga, sa ga, ngu na gat sa wa. Gat sa wa nga jang, nye kasha mung pyaw taw nga, shing lawm ai zawn zawn de, wora hkoi ta mu. O, du kabu shinwa kaw i, Superman gaw gat sanang nga yang, shi mung grai pyaw nang taw nga gaw she, dai aten hta, ndai sape ni wa she n re, kalang ta sa na, e, ma wora ni, hkum sa nanhte, Yesu hpe ba taw nga, nanhte ni gaw, chyit hkang gaw manam ai hte nga jang, myit sha, myit n pyaw, myi hkyi gaw kap nga jang, nyet hkai hkai san na, n tsun dat jang, Yesu na gaw de hkum sa wa mu, nga tsun ai. Chyum laika kaw chyawm ai gaw, sape ni ma ni hpe hkum shadang ma ai nga le i, rai timung, manga ning re ma chye na hkra gaw i, hkum sa, nanhte ni, oh, ni ni pat pat hte Yesu na gaw hkum sa, Yesu hpe ba taw nga ngu tsun dat ai. Myit sha myit n pyaw ai, i, taw nai taw u, o, i shi, ka myit n pyaw, dai aten hta wa shi n re, Yesu wa lai, e, sape ni, ngai ma ni hpe grai tsawra ai. Ma ni hpe hkum pat da mu. Ma ni hpe ngai hpa de sa shangun mu. Pawt dat ai. Nga jang ngai yu sha, e, kawng de nta cha, shi rai na, n sai ye. Dai aten gaw she ma ni gaw, wa, marawn di na Yesu hpang de hkan mat wa ai. Rai she Yesu gaw ma ni hpe yawng hpe ahpum da na she shaman ya ai. Nu, Yesu ngu gaw ma ni hpe tsawra dik ai ta yaw. Anu nanhte hpe tsawra ai zawn Yesu ma tsawra ai ngu ai ahpum da yang, nu e na ra masin tsun lu, Yesu hpe grai tsawra ai ma ni na myit hta hkrit hkrit ai. Hpawt na bai, anu ma mwi hkrai dan, hpa baw hkrai dan na le, Yesu lam makau e dung nga e. Yesu lam makau e dung nga e. Na ra ai, na ra ai, lahkawng na, masum na, mali na, mungwi n ma hkraw ai. Dabuk chye da jang, grai hkam ai hku rai nga e. Ya shan nang ni junior rai masai. Anu ma mwi hkrai dan, e, hkrai dan na hkrai galai. Moi, Yesu lam makau gaw dung taw nga de, dai dai na, jin sai hku dai hkum hkrai sa, dai hkum hkrai sa, kaga bai hkrai sanu. Junior ayoi rai mat jang dai hku rai sa. Rai timung, naw kaji ai pang ni gaw, dai shanhte na ra ai mungwi hpe, mabyin langai hpe gaw, galoi ma dai hpe soi taw nga ma ai i, dai re majaw, shanhte hpe gaw, Yesu ngu anhte hpe gade ram tsawra ai. Anhte shi hpe myit masin kraw lawm mahkra hte tsawra ra, ngu ai ndai hpe ma ni lu la mat wa hkra, myit masin mahkra hte n-gun lagaw mahkra hte tsawra mat hkra, SQ ngu ai ndai wa, ndai kaw tu kaba mat wa hkra, dai ni anhte na lit re ai. Dai ni anhte ndai hpe jaw ra, ndai hpe sharin na matu, Karai Kasang gaw anhte hpe lit jaw tawn da nga ai. Bai na Yesu Hkristu ngu tsun ai, sharin mu da, sharin mu, sharin mu. Ye, sharin nna masha amyu gaw shagu hpe sape shatai nna, shanhte hpe baptisma jaw u. Mahte laika daw kaba 28 gaw tsun ai, ngu jang Pawlu mung tsun ai, sharin mu, nanhte a sharin achyin ya lu ai atsam hpe masha kaga hpe bai htawt ap, htawt ap, htawt ap di na, sharin achyin ai magam bungli hpe galaw mu, kasa Pawlu mung dai hku tsun ai. Dai re majaw, dai ni anhte sharin achyin ai magam bungli hta, masha hkum shagu gaw dai Madu Yesu hta masha ningnan tai let, kunghpan galu kaba wa na matu anhte sharin ya ra ai. Ndai hpe e tsun mayu hku re ai. Rai nme gaw, ndai sharin ai ngu gaw, masha hkum shagu Yesu hta galai shai mat ga sharin ra. Galai shai mat ga sharin ra. E, ndai hte seng di na, ya jahkring bai, ndai gaw tsun mat wa na re ai. Gai, dai gaw, ndai hpe bai hti yu ga i, ndai hku galai shai lu na matu gaw, 2 Korinhtu 5:17 hte maren, Hkristu hta rai yang sha, masha ningnan tai wa lu na rai nga ai majaw, masha asak hpang shagu hpe, channel amyu myu hku nna, lai ladat amyu myu hte, Hkristan makam masham hpe shachye shajang sharin jahpat ra ai lam rai nga ai. Shaloi she masha a nga sat nga sa htunghking ni hta Hkristan arawn alai pru wa na re. I, rai gaw, ya ndai hpe e, anhte chyi mi naw, yu ga i. Gai, ndai kalang bai hti ga, anhte a Chyum laika sharin ai lam gaw, kalang lang sak hkrung na hta ka-ang n tawn ai sha, chye na hpe grau ka-ang tawn chye ga ai. Karai Kasang mungga hpe sharin ai gaw, chye mayu ai myit hpe shadik ya na matu sha n re, sak hkrung lam galai shai mat wa na matu re, galai shai ai hte kunghpan ai masha byin ai ngu ai hpe, shi a kanawn masum ai lam, arawn alai myit jasat, garai masa masha ni hpe yu nna mu lu nga ai. Dai re majaw, dai ni anhte gaw, anhte a nawku hpung hta, anhte a kashu kasha ni hpe Karai Kasang a mungga hpe e sharin na matu, anhte grai ahkyak ai. Ndai hpe channel amyu myu hku nna, method amyu myu hku nna, anhte mungga lu la hkra sharin ya ra ai da. Ndai hku sharin ai kaw mung da, kalang lang anhte gaw sak hkrung na kaw ka-ang n tawn ai sha, chye na kaw madung tawn kau na sharin ai lam mung nga chye ai. Anhte Chyum laika sharin ai lam gaw da, chye na matu sha n re. Dai hku nan asak hkrung na matu, action lawm na matu anhte sharin ra ai, chye na matu sha n re ai, shanhte sak hkrung lam gaw action lawm mat wa hkra anhte sharin ra. Ndai chye na matu nga yang gaw grai chye ai, ngai, shiga ngai hpe sa jahkang dan ai langai mi nga. Dai gaw anhte Myen mungdan gaw, ndai moi shawng na lang ya na, asuya n re she shawng na, asuya lakhtak gaw NLD ni gaw, ndai စည်းရုံးရေး tara hkaw hkawm ai shaloi da, Myitkyina myu kaw, dai ngai gaw n sa lawm ai, rai timung, dai kaw ngai hpe tsun dan ai i. Myitkyina kaw she ndai tara hkaw na shawng e, anhte na ya na, ningbaw le i, anhte a ningbaw Daw Aung San Suu Kyi, shi hkaw na shawng kaw wa she, a hpyen du langai mi wa kyu hpyi da we, Myitkyina kaw la. Myitkyina kaw kyu hpyi yang she shi gaw dai hku tsun ai ta, ကဲ ကျွန်တော်တို့ အစီအစဉ် မစတင်မီ အားလုံးပဲ ယုံကြည်ခြင်းများစွာနဲ့ ဆုတောင်းဆက်ကပ်ကြရအောင်။ Mau sai hku rai nga, dai gaw hpung up langai ma lawm ai ta, ai ya ndai, shagan mung kaja law law re ai du kaba ndai wa gaw kyu hpyi ga nga jang gaw, ai shi gaw ra sha sa le i, ra sha yawng hkra mung anhte Myitkyina kaw nga ni yawng hkra grai grai na ra na mi di. Hpyen du dai kyu hpyi ngu gaw, dai hpung up wa hta pyi ta da yaw. Kyu chye hpyi wa le Myen hku la, anhte ni, anhte hpyi yang pyi, အားလုံး၏ ဘုရားသခင် ngu na hpyi i, anhte pyi naw, dai hpyen du wa gaw i, မြင့်မြတ်သန့်ရှင်းစုံလင်တော်မူ၍ သားသမီးတို့ကို ချစ်သော တစ်ပါးတည်းသော သခင်ယေရှု ဘုရားသခင် a la na mai law, kyu hpyi wa ရက်ရက်စက်စက် hkrak ai la yaw. ကျွန်တော် ကျွန်မတို့သည် အပြစ်သားများ ဖြစ်ကြပါ၏။ ကိုယ်တော်ရှင်သည် ဘုရား တစ်ဆူတည်းသော ဘုရား ဖြစ်ပါ၏။ ယနေ့ သာယာသောနေ့၌ hpyi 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 hpyi, hpang jahtum shangut yang pyi, Jinghpaw ni kyu hpyi yang gaw, ဘုရားရှင်၏ နာမ၌ ဆုတောင်းပါ၏။ အာမင် naw ngu shi gaw i, dai hku n re ta, မြင့်မြတ်သော ပလ္လင်တော်ပေါ်၌ စံနေတော်မူ၍ ngu da i, ai အရာအားလုံးကို ခပ်သိမ်းကို ပိုင်တပ်အုပ်စိုးတော်မူသော တစ်ပါးတည်းသော ခရစ်တော် သခင်ယေရှု၏ မြတ်သောမဟာနာမ၌ အလွန်ရိုသေလေးမြတ်စွာ ဆုတောင်းအသနားခံဝံ့ပါ၏အဖ။ Ngu i, de de wa hkrak hkrak kyu hpyi jang gaw, hpung up wa mung mau na she, sagawn wa sai hku rai nga, ya dai ni kyu hpyi ai du kaba wa gaw, Hkristan le ya ni ngu na kyu hpyi san yu ya she, n re ai ngu da. Shi gaw kaja wa nan hpunau re hku rai nga, hpunau makam masham hpung kaw na re ai. Taw dai gaw hpa na kyu hpyi ai, taw dai chye nga gaw, chye le i, Myitkyina ngu gaw Jinghpaw ni law ai. Jinghpaw ni gaw Hkristan 90% jan ram gaw Hkristan re ai. Nga jang gaw, Hkristan ngu ni gaw hpa galaw tim kyu hpyi yang hpang ai. N chye, n chye, chye lai, chye lai. Hkristan ngu ni gaw ဘာပဲလုပ်လုပ် ဆုတောင်းပြီးစတယ်။ Chye, okay, ဒါကို ဘယ်လိုတောင်းမလဲ။ ဒီလိုတောင်းရတယ်။ Chye, kyu hpyi mi ma chye. Dai ni majaw dai chye hku galaw ka rai nga. Rai timung, ndai kata kaw gaw Yesu hpe n lu la ai. Dai majaw tsun mayu gaw, dai ni anhte a kashu kasha ni hpe sharin ai lam hta e, chye na matu sharin ai kun, hkam la na matu sharin ai kun, kaja wa nan Yesu gaw tsawra ging ai Karai Kasang re ngu hpe chye na matu sharin ai kun, Yesu hpe kaja wa nan tsawra mahkra sharin ai kun, kaja wa nan kamsham mahkra sharin ai kun, ngu hpe anhte myit yu ra hku rai nga ai. Dai re majaw, dai ni anhte sharin achyin ai magam bungli gaw, chye na matu ngut nna hkan sa na gaw, action, i, chye ngut nna, tatut hkan nang hkan sa, kamsham hkan sa na matu, dai ni anhte a lit gaw dai hku re ai. Gaw, shanhte asak hkrung lam hta kaja wa nan chye na galai shai mat wa hkra, anhte asak hkrung sharin ra ai. Dai gaw, kaja wa chye mat jang, shanhte asak hkrung lam hta tatut kaw na, Galai shai ya ni, n galai shai ya ni ngu ai gaw, shanhte a asak hkrung lam hta tatut gaw anhte mu lu ai. Hkristu hta rai jang, masha gaw masha ningnan tai mat ai. Dai lam hpe anhte ndai kaw e, Zake na lam hpe e, lai mi hti yu ga i. Zake chyawm gaw rawt tsap nna, Madu e, nye a sut rai ka-ang hkup ngai matsan mayan ni hpe garan jaw we ai. Langai ngai hpe mawk sha kau ai rai yang gaw, hta mali ngai bai wa na we ai, ngu nna Madu hpe tsun ai. Zake gaw, myi gaw Karai Kasang hpe chye ai re shi. I, Karai Kasang hpe chye ai, rai timung, n lu la ai. Dai ahkying aten hta na shi na asak hkrung lam mahkra gaw shi matu sha hkrung ai. Mani ma Zake na lam lawm ai i, Zake gaw akawk hta sha wa, kang hta sha wa re. Kang hta sha jang gaw, anhte gaw ndai gaw, kang hta ai ngu gaw, asuya kaw na gaw, 100 hta u yaw nga jang, shi gaw 150 hta nga. Asuya hpe 100 jaw na, shi na matu 50 kang la na, akawk hta sha ngu gaw, tinang na matu, myi shawng e shi Karai Kasang hpe myit masin kraw lawang kata kaw na n lu la shi a ten hta, shi a asak hkrung ai lam mahkra gaw shi matu rai nga ai. Shi na matu shi asak hkrung ai. Rai timung, shi Yesu hpe lu la mat wa shaloi, Yesu shi nta kaw sa wa shaloi, Yesu gaw shi hpe, "Kai, Zake, ya gaw nang tsun mayu ai tsun dat yu nu, nang gara hku galai shai ai," ngu hpe ya tsun yu, "Nang gara hku dawdan da rai tsun yu," nga i re ta? Re, n re ai. Yesu hpa n tsun ai. Yesu gaw, "Nang matsan mayan ni kaw na mawk sha da ai nga sai ngu na ngai chye ai law, nang ndai le gaw bai garan ya yang mai na n hten," nga tsun ai. N tsun ai i, n tsun ai, shi na shi rawt tsap di na she, "Madu e, dai ni kaw na ngai, matsan mayan ni kaw na, ngai mawk sha da ai, nye a sut rai ka-ang hkup, ngai mawk sha, aw, sut rai ka-ang hkup hpe matsan mayan ni hpe jaw na, mawk sha da hkrup ai rai yang, hta mali bai jaw na." Galai shai mat ai shaloi, shi hkum shi ri kawp tawn da, shi hkum shi galai shai mat na, shi hkrai shi dawdan di na she, shi ndai hpe galaw sa mat wa ai, ngu hpe anhte mu lu ai. Dai re majaw, dai ni anhte gaw shanhte tatut asak hkrung na matu, chye na matu sha, anhte tatut asak hkrung na matu anhte sharin ga i. Dai shaloi anhte Karai Kasang hte pawng na sharin ga. Karai Kasang hte pawng na sharin ga, dai shaloi shanhte asak hkrung lam hta galai shai mat wa na re. Ya, nye kasha kaba wa ngai hpe tsun ai, "Anu, ndai lam de masha ni hpe hkum tsun hkawm yaw," nga. Ngai ma, "E, n tsun hkawm ai, sharin hpawng hkan hta tsun na yaw," nga tsun ga ai. Shi naw kaji ai aten hta, ngai ja bu buga kaw magam gun ai shaloi, dai shaloi shi asak 7 ning na ram rai na sai. Dai she ngai hpang sa wa, "Anu, alu 500 jaw nga ai. Nang hpa baw di na," she, "Numhpung lawm na ta, dai 7 ning re ma wa mi, numhpung lawm na," nga she, ngai gaw, "Aw, e, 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 sarama na kasha re majaw gaw i, kai nak nai na numhpung lawm yu sam ai," ngu she i, kai kam na she, dai prat hta gaw, arai rai nga, 2000, 2000, 3000 ning ram nga jang gaw i, 100 nga ngai naw manu dan ai le, anhte tinang kahtawng kaw na magam gun ni na matu gaw i, 500 nga yang gaw shu gaw kai law ai le i, dai majaw shi gaw 500 hpyi dan ngai gaw, alu ngu na 100 jaw dat ai. Jaw dat ting kanu ni gaw sen ra, ngai gaw nang ting yang gaw dung taw yu ai, nye kasha numhpung lawm na nga 7 ning re ma, alu ma hpyi sai, gara jut kaw sa dung na i, ngu na yu ai. Yu ai wa nawku she ngut mat ai shi n wa dung ai. N wa dung jang she ngai gaw, ndai wa lama mi rai sai, ngu na she i, kalang ta nawku jawng pawng kaw na, yu mat wa na hkan tam ai shaloi gaw shi wa mi, bawlung pa gaw shi manang hte rau, shi manang salang hte rau, shi gaw chu htin chup na wa, shing na tup chu htin ai. E, bai chup na wa shaloi gaw, salang gaw hpang gaw shi gaw shawng taw. E, dai hku na wa she ngai tsun ai. Awng ni, nang gaw numhpung lawm na nga na me n lawm ai, ya de chu htin kadai jaw ai rai ngu yang, nu ji jaw ai nga, o, hpang gaw shi manang lawm taw nga, nu ji jaw sha re. Shi gaw 7 ning re ma langai mi hku na gaw, anu gaw shi hpe bai san na re ngu n shadu sam ai gaw, i, shi na baw nu gaw, ndai htit lai mat jang rai sai ngu hku shi myit ai. Dai majaw she, nu ji jaw sha re nga, okay, rai sai wa law. Salang wa yu re, nang ndai chu htin gara kaw na lu ai rai. Awng ni she, nu ji chu htin sa mari sha ga ngai gaw 100 nga nga na, sa shakang jaw sa sha re ga, gai, wora wa gaw, raw tsun sai. Nu wi e, pawt mayu yu wa, kalang ta mi hpap she gala na she i, hpung sara ma hte hpung sara na kasha, alu masu hpyi nna, muk lagu mari sha nna, bai masu tsun ai ngu gaw, mara mali. Ai, ndai tsun re ai kasha masu ga, masu ai pyi kaga n re ai, alu masu ai, ning re ai kasha hpe gaw ngai gara hku di ging ai i? Ning re ai hpe gaw, ahkying na tuk she daw hkra kayat ra sa, ngu na myit ai, ka-un ai. Dai she rai timung, ngai kyu hpyi ai. Dai gaw nan tsap nna mayen ma-ut nga ai, she kayat yang daw mat na i shi, shing na tuk n daw ai nye kasha daw mat na tsang ra. Ka-un ai aten hta kayat yang gaw, anhte gaw ka-un ai hpe kaw na matu kayat ai hpe bung ai i? N kayat yang mama hpe n mai kayat ai ngu yang gaw, ehe, grai hkrak sai ya gaw, nu grai kaja IQ saw nga ndai kawng de ngu yang gaw n mai taw nga. Sharin ra sai ndai hpe gaw i, sharin ra, dai re majaw ngai tsun ai. Okay, kyu hpyi ai Karai Kasang e, ngai ndai hpe gara hku sharin na re ta? Ngai hpe atsam jaw rit, ngai hpe atsam jaw rit. Nye kasha gaw lagut, masu ga, n mai tai ai. Ngai gara hku sharin na, ngai hpe atsam jaw rit ngu ngai kyu hpyi ai. Dai kaw na ngai tsap di na myit kata kaw na kyu hpyi ai. Shi gaw n chye ai, AC htu chyin na pyaw taw nga yin ai. Dai gaw, ut, ut, ut nga, dai jang she, okay, rai sai, kai, alam nang wa sanu u. Nye kasha hpe shaga la na, shak gawk shingdu de shaga la na, dai kaw hput di di da shangun ai. Anu gaw mahkra chye ai. Kanu kawa ngu gaw Karai Kasang shatsam da re majaw, tinang na kasha ni hpa baw galaw ngu hpe yawng chye ai. Ya anu hpe Karai Kasang shadum ai. Ya nang gaw alu hpe hpyi na ndai hku ndai hku ndai hku galaw ai. Chyum laika gaw Anani hte Safira ngu gaw ndai hku ndai hku ndai hku byin ai. Si ai ngu gaw hpa baw re ta? Si ai ngu gaw ga gaw htu bang kau di na she, ladi hkan e ga shang, na hkan mi hkan yawng ga shang mat na, anu ngu shaga na ngu n-gup pyi n mai mahka, n-gup hkan e ma ga ni yawng shang mat hkra lup kau ai hte si ai nga ai. Nang ning re masu ai gaw, Anani hte Safira dai hku byin ai nga jang, ndai zawn re hte, gara hku gara hku ngu na she i shi hpe dai gaw, shi chye na na hku na ngai tsun ai. Dai hku ngu tsun jang she shi kajawng di na she, anu, awng ni n kam si ai nga le, i, awng ni masu ai hpe shut sai. Ya hpang de awng galoi ma n masu sa na, galoi ma ndai hku n galaw sa na, awng n chye na re, gara hku di na. Karai Kasang gaw myit malai lu ai ni hpe tsawra ai Karai Kasang re ai. Ya nang n chye na galaw kau re majaw, nang myit malai lu jang, Karai Kasang kaw kyu hpyi u, Karai Kasang gaw grai tsawra ai Karai Kasang re majaw, mara dat kau ya lu Karai Kasang re majaw, kyu hpyi u, ngu tsun yang, shi hput di di na kyu hpyi ai. Wa Karai Kasang e, awng ya hpang de ndai gaw alu masu hpyi sha gaw n galaw sa na i, shi grai myit malai lu mat ai, myi prwi si hte shi kyu hpyi ai. Shi kyu hpyi jang, ngai mung bai hkan hkrap na shi bai ahkung tawn da na ngai shi hpe kyu hpyi yang, kyu hpyi ya yang, dai shani kaw na ya dai ni du hkra, tsang shi awng mat ai shani du hkra, gumhpraw gara kaw gade ayai la ya tim, galoi n la mat ai, galai shai mat ai. Dai aten hta she ngai agyi di na kayat dat ai rai yang, shi gara hku sharin la na i, nga yang, aw, masu ai lagu ai ngu gaw, kanu kawa chye jang shing na hkrup ai gaw she re hka, ya kaw na gaw ndai hta grau shim ip ai hku galaw ra sai, nga na i, n chye hkra, ngai gara ladat hku na galaw ra na re, ngu she shi myit mat na re. Rai timung, Karai Kasang ra ai asak hkrung lam gaw gara hku re, ngu hpe, Karai Kasang hte rau sharin dat yang, aw, Karai Kasang gaw gara zawn re hpe mung mu ai Karai Kasang, chye ai Karai Kasang, mu ai shara kaw n mu ai shara de mahkra hpe yu taw Karai Kasang nga a hka? Ning re ai asak hkrung lam gaw Karai Kasang matsat ai asak hkrung lam re hka ngu hpe, shanhte chye mat wa jang, shanhte na asak hkrung lam hta kahtap na hpe n sharin ra mat ai i? Dai re majaw, galai shai ya ai ngu gaw, chye na matu sha n re ai ta? Tatut shanhte galai shai mat wa hkra, dai ni anhte sharin na matu lit lu nga ga ai. Dai re majaw, anhte gaw, sharin ai ngu hta, tsawra ra ai, n mai kayat ai ngu na tsun ai shaloi, majoi dat da na matu hpe tsun ai n re? Karai Kasang hte pawng nna rit kawp hte Karai Kasang hpe lu la kashu kasha ni tai hkra, dai ni anhte sharin ra ai, channel amyu myu hte i, anhte dinghku kata kaw sharin na matu lit nga ai. Ndai hku sharin dat ai shaloi da, shanhte a asak hkrung lam hta kaja wa galai shai ai i, n galai shai ai i ngu hpe, shanhte a arawn alai gaw mu lu nga ai. Ya ndai sumla gaw, shanhte na sara ma ni PowerPoint hte bai madun ai kaw na ngai, kayat la majaw n san ai la, ndai mara le, Shanhte anhte hpe PowerPoint hte madun ai hpe ngai gaw, kalang mi bai kayat na na bai madun ai she rai nga, dai majaw n san ai re. Maning Korea de sa shaloi e, ndai Korea kaw gaw, ma ni hpe mungga sharin ai lam hpe grai n-gun dat ai. SQ lu la na matu shanhte grai n-gun dat ai hpe mu lu ai. Rai she, ndai gaw ma shalit jawng ma ni rai nga. Dai ma shalit jawng ma ni hpe she, excursion woi lu ai da, dai ni na zawn e nampan sun ni hpan ni woi sa re shaloi she, ma langai mi mawtaw ging nang ai hku rai nga. Mawtaw ging nang jang he, sara ma gaw tsun ai, gai, nanhte yawng hkra, ndai anhte na manang gaw mawtaw grai nang ai. Dai re majaw shi hpe anhte ni ndai kaw sara ma langai mi hte rau jahkring da ga. Hpa majaw shi na matu grai jam jau ai majaw, shi hpe nang kaw jahkring da saga i, dan e na anhte ni hpe matut hkawm na re, ngu na tsun ai. Tsun na gai, ya nanhte ndai kaw bawm la mu, ngu tsun ai shaloi she, jahta dat ai sha ma dai ni gaw dai nampan sun gaw wam hkawm ai. Wam taw nga shaloi she, ndai ma hpoi ni, ndai marai manga wa she n wam ai sha, dai gaw dung taw ma ai ga. Dung taw jang he, sara ma gaw tsawmra tsan ai kaw na, sa na sa lagu madat ai shaloi, shanhte ning ngu tsun ai, anhte na manang, mawtaw nang na jam jau nga ai. Anhte hte mung n du hkan jang shi myit n pyaw na re. Dai majaw, mahkra hpe dang di lu ai Karai Kasang nga ai re majaw, anhte manang na majaw akyu hpyi ya ga, ngu bawng ai hku rai nga, ndai ma shaloi ma ni wa bawng ban na he. Shanhte hkrai dai kaw dung di na, dai ga, ndai wora makau kaw na ma wa gaw woi bawng ban na she, shanhte ni marai manga wa, dai gaw akyu hpyi da, mawtaw nang ai wa na matu. I, shanhte asak hkrung lam hta, Karai Kasang gaw dang di lu ai. Akyu hpyi ai ngu gaw Karai Kasang ra ai lam re ai ngu hpe, myit masin kaw na hkam la na, tatut action hta chye galaw mat wa hkra, sharin ai lam hpe anhte mu lu ai. Dai ni anhte kashu kasha ni gara hku rai nga a kun? Karai Kasang hpe kaja wa lu la nga a kun? Gara hku anhte sharin ya nga a kun? Ngu ni hpe dai ni anhte myit yu ra ai. Bai na she ndai kaw mung shanhte, anhte asak hkrung lam hta gaw, shada kaba ai ni gaw kaji ai ni hpe lanu lagu ra ai. Ndai gaw Karai Kasang tsawra ai lam re ngu hpe sharin dat ya jang, shanhte na asak hkrung lam hta ndai kaba ai ni rai nga, kaba ai ni gaw makau kaw hkawm ya nna, kaji ai ma hpe shanhte gaw dun di na, atsawm sha rai na, lanawn lagawn ai, lanu lagu ai, i ndai zawn re magam bungli ni hpe tatut asak hkrung lam hta, dai re majaw, dai ni anhte wang lu wang lang ahkaw ahkang lu ai, child rights lu ai ngu gaw, tsi mashi kam mashi rai na nga na matu hpe tsun ai n re ai. Tinang a self control hte, tinang hkum tinang kam ai myit hte, Karai Kasang hpe tsawra ai hte, manu dan ai ma ni hku na asak hkrung chye na matu, dai ni anhte sharin ra nga ga ai. Dai re majaw gaw, anhte sharin ai ngu lam hta, shingna tup n mai lang ai ngu tim, rikawp hte anhte ni chye sharin ya hkra, Karai Kasang hte akyu hpyi nna, anhte a kashu kasha ni SQ n-gun ja wa hkra, anhte jawm sharin na gaw, anhte a lit re ai, ngu hpe e, tsun mayu hku re e. Gai, dai gaw ndai bai jawm hti ga i. Ndai daram ahkyak ai mungga sharin la lu na lam a matu, dai ni anhte gara hku arang bang nga ga ai kun? Dai re majaw, buga hpung gaw sharin achyin ai wa hpang rai ra ai. 1984 ning April shata 5 hte 8 laman, Myitkyina mare Gais Htingnu Wang e hpawng ai, 28 lang na, ja ha za, ma sa za, 84 hkyet yen, kru hte maren hkap la ai KBC Hkristan hpaji masing hta, buga hpung shagu hta laban hpung jawng sharin ai ten hpe laban jahpawt daw galaw na lam. Na gaw English hku chyinmi galaw da le i, ya nang Japan kaw du ai ni yawng maigan re ai nga yang gaw, ngai hpe English ga n chye na, shadu na tsang na, English chyinmi bang da ai. Morning kaw gaw teaching, day kaw gaw devotion, evening kaw gaw fellowship ngu nna, mung masat let sharin achyin ai magam bungli hpe grai ahkyak shatai nna, woi awn lai wa sai lam chye lu ai. Anhte a kashu kasha ni mungga lu la na galu kaba wa ma ni tai na matu i, anhte gara hku arang bang nga ga a kun? Anhte Karai Kasang hpe lu la hpaji du, Karai Kasang hpe lu la sut du, Karai Kasang hpe lu la mung du ni tai ra. Ngai tsi du langai mi na lam hpe na, Yangon kaw re ya shi, Pan Nai Tsi Rung kaw bungli galaw da. Shi na kanu sakse hkam ai, ngai n htung si pyi pru ai, nga shara wun ngu ni gaw, i, Karai Kasang hpe dai daram ram du hkra lu la na gaw re tinang n shadu ai wa i, dai pan ai kaw na si ngu shara wun doctor, eng she, lu na langai sa wa ta lani mi na aten hta, eng she, doctor e, ngai gara kaw si timung n mai hkraw law, nang si si yang grai mai hkraw nga na, nang kaw sa wa re, ngu tsun ai da. Eng she, shara wun wa mung, oh, mai e, mai e, mai e, mai e, Hkristan e shi, mai e, mai e, mai e, ngu na hkap la. Kaja wa shi si dat ya hte wa, masum ya nga ya wa, mai mat ai da, dai machyi masha wa. Ring she, ndai machyi masha wa tsun ai, alo, doctor e, na na lata gaw grai maku ai, na ta gaw si lata nan re, gara kaw si timung n mai wa, nang kaw si yang mai mat ai, grai chyeju kaba sai, ngu tsun ai. Dai shaloi, ndai shara wun wa gaw, ngai na ta si maku ai n re, nang gara kaw si tim n mai ai nga na ngai kaw du wa shaloi, ngai na na yup gu ntsa kaw nang shinggan pru mat ai shaloi, na yup gu ntsa kaw ngai hput di di nna, kyu hpyi nna nang hpe si lajang ai majaw, ngai jaw ai si ni mahkra hta Karai Kasang a Wenyi lawm ai majaw nang mai she re, ngu na shara wun wa ni hku tsun ai. Karai Kasang hpe kamhpa ai si du, Karai Kasang hpe kamhpa let, Karai Kasang hte rau woi awn chye ai mung du, Karai Kasang hte rau woi awn chye ai dinghku kanu dinghku kawa, Karai Kasang hte rau woi awn chye ai sut du ni tai hkra, dai ni anhte ni na dai gaw asak hkrung ra ai zawn, anhte a kashu kasha ni hpe gaw dai hku nan anhte sharin ra ai. Dai ni anhte ni ngai lu ai, ngai lu galaw atsam, atsam hte re ngu na Nebuhkadneza zawn n byin na matu anhte grai ahkyak nga ai. Dai majaw dai ni anhte arang bang ra, arang bang ra. Anhte dai ni gara gaw arang bang kau nga a kun? Ya hte, Myitkyina kaw ngai, Myitkyina Journal hti ai. Myitkyina Journal hti shaloi ning nga rawng ai. Myitkyina htawng gaw da, masha 2000 shang na matu galaw da htawng re da. Rai tim, ya 3500 nga da, Myitkyina htawng gaw. Anhte nkau mi hpe lu myen mungga de sa hku rai nga htawng masha ni hpe, rai timung, htawng wa chyat sha achyat taw da we. Dai re majaw da, ya dai ning kaw nna da, htap lahkawng re ai htawng amyu tami sau bai nga law, တိုးချဲ့ဆောက်လုပ်သွားဖို့ အစီအစဉ်ရှိပါတယ် nga la. Ai e, htawng wa တိုးချဲ့ဆောက်လုပ် na wa kabu hpa tsun zawn i, kabu hpa gaw ne shanhte gaw news le shiga rai nga. Rai tim, dai hpe anhte lu hti yang, ndai yawn hpa le, htawng gaw n chye ra, anhte chye ra gaw hpa baw ta i, anhte chye ra na gaw htawng n re gaw, anhte chye na gaw kawmani kaba ni i, chyarung kaba ni, kawt mungdan hpe gara hku gaw kap na she chye ra re wa she, htawng wa she, တိုးချဲ့ဆောက်လုပ်သွားဖို့ အစီအစဉ်ရှိပါတယ်၊ အမျိုးသမီးဆောင် နှစ်ထပ်ဆောင်ပဲ nga ga, anhte Jinghpaw mung kaw rai nga law, Myitkyina kaw rai. Dai ni anhte hpa gaw arang bang taw kun? Dai majaw Florida kaw moi na aten hta gaw i, shanhte gaw prison, htawng hpe jahkyit ai. I, htawng jahkyit ai, jahkyit ai, kade jahkyit timung htawng hpawk ai bawnu IQ tsaw ai ni wa she htawng mung grai chye hpawk na hku rai nga, dai jang she, gara hku, gara hku, jahkyit ai, grau ngang hkra, grau ngang hkra, grau ngang hkra, galaw ai. Galaw jang she, hpang jahtum gaw shanhte ni ma ni lai, invest in me, ngai kaw arang bang mi, ma ni gaw dai hku na, nsen shapraw wa, nsen shapraw wa shaloi gaw, Florida asuya gaw ma ni gaw arang bang ai magam bungli hpe galaw mat wa, dai galaw mat wa shaloi gaw na ya gaw htawng ni kaji mat wa, htawng ni kaji mat wa. I, ya dai ni anhte, ndai gaw arang bang ra, dai ni maigan mungdan gaw du taw nga ni, ndai gaw arang bang ra, ndai gaw na anhte mungdan de gaw sharawt la ra, hpaji jaw la ra, wa woi awn la ra, Karai Kasang hpe hkrit hkungga si du ni law law nga wa ra, Karai Kasang hpe hkrit hkungga mung du ni law law nga wa ra, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai hpaji du ni, sut du ni law law nga wa ra, ndai dai ni anhte na lit re ai. Dai ni anhte hpa gaw arang bang a ta? Pat jasan gaw law law arang bang ra. Ya anhte na hpung up sara kaba wa gaw lai ma, ya nang gaw ngai nang gaw du shagu, kyu hpyi ra lam shana shagu sara kaba tsun nga. Anhte a mungdan de nang hpan hpyen grai law taw nga ai, ndai nang du kyu hpyi ga. Kaja wa nan ma dinghku shagu gaw nang hpa malu masha n lu n sha n nga wa ai daram du hkra, dai ni anhte myu sha ni gaw grai hkap sha ra. pawt jasan gaw, ngai KBC Hkristan Hpaji Ningbaw Ningla Shalak Sharin Hpawng gaw, anhte kaw na mungga na ninghtoi sasana jawng kaw na jawng up hpe ngai lakje jaw shangun ai, dai ni na masa hpe lakje jaw shangun ai i, jaw shangun ai shaloi shi tsun nga, anhte KBC kaw na hpaw da mungkan ninghtoi sasana jawng gaw, ya jawng ma 30 re da. Dai gaw gaw da, anhte sharin shara permanent marai sanit re. Dai gaw volunteer naw nga, marai 13 ram nga ai da. Dai gaw she jawng ma langai gaw ndai shi na nungdaw langai mi gaw gaw, shi gaw sen lahkawng rai nga. Dai gaw da, htam masum hta na htam mi sha re, htam lahkawng gaw KBC kaw na naw galum ai, dai hku tsun ai. Nga jang gaw, marai e sen hkawng nga yang, marai 30 rai sen 60. Dai gaw htam mi sha naw re nga jang, htam lahkawng KBC kaw na bai galum ai nga jang, sen 120. Nga jang gaw, htam ndai nungdaw langai shata masum gaw sen 180 jai ai ga rai nga. Dai gaw anhte sharin shara volunteer hte pawng yang marai 20 ram re. Dai gaw dai marai 30 hpe jawm sharin ai. Rai gaw, ndai marai 30 hte mahkra, ka ni hpyen kaw na lawt na i, n lawt na i gaw, mate hta bu bai nga. 5 kun, 6 kun, 10 kun she re. Dai hku tsun nga, grai yak mat ai, kawa ai hpang rai yang le, grai yak mat ai. Dai ni anhte a nawku hpung ni gaw, dai ni anhte a dinghku gaw, anhte a kashu kasha ni hpe arang bang ai lam hta, anhte a kashu kasha ni mungga lu la hkra, Karai Kasang hpe hkrit hkungga hkra arang bang ai lam hta, nang gade arang bang sai kun? Kaba mat wa hpang she arang bang ai shaloi, anhte lam pyi yawn hkra tai mat ai. Karai Kasang hpe n hkrit ai, ya anhte maigan mungdan de nga ni na matu hkrit ra dik gaw, godless child hpyi mat na hkrit ra. Ngai hpa hpe kam ra na, no need God, Karai Kasang n ra. Hpa mung re na ra na ma? Aw, Karai Kasang gaw shaman ya lu ai le, hpa mung shaman ya na? Ja gumhpraw, ja gumhpraw gaw anhte tam yang anhte ma yaw ta la i ma ta hkau. Ya re, n ra. Karai Kasang makawp maga na matu le, hpa mung makawp maga na ma? N re, sharin hpawng de marang n htu na matu le, htu yang gaw jawm nga le. N re, jai n ja na matu, jai ja jang e kawn hpaw na nga. Aw, e n kashung na matu, n kashung jang gaw wa n i, lu ai hpaw na rai nga. Hpa na Karai Kasang ra na nga. Mau ai re lu, nau hkum tsup ai jang, Karai Kasang n ra ma sai. Dai hku byin wa. Anhte Canada wa na shara ni du shaloi, ngai gaw shara hpe tsun ai, "Kai shara gaw galu kaba san na sha, nu e shan hpraw tsawm ai hte ra i, kai rang kai," ngai gaw, "Ala shara, nang gaw lucky person, nanhte maigan mung kaw nga masha ni gaw lucky person re ai," ngu na tsun ai. Dai shaloi shi gaw, "No, you are wrong," da law ngai hpe wa. Lucky person gaw nanhte Myen mung masha ni she re bai nga na. N na ga ai ngu i, shara dan nga gaw ngai n na ga, anhte hpa rai na lucky person rai na ta? Anhte maigan mungdan de nga ni gaw nau hkum tsup mat ai majaw, hpa nan ma n tsang ra mat ai da, hpa nan ma n tsang ra, hpa nan ma n tsang ra, i mahkra hkum tsup ai, lu na shan na n tsang ra, hpa ma n tsang ra. Ya hte JBU kaw na shara tsun ai zawn le, ya gaw si na pyi kayak mat sai da, woi Japan kaw na. Si ni wa grai hkyik wa re majaw, si yak wa na she hkum grai dingna kaw law, ma shangai n-gun gaw bai yawng mat wa re na she i, dinghku langai mi ma gaw langai tit ya hkai ngu pyi naw, n shangai wa sai. Rai gaw ma gaw shau, o, si na gaw bai yak ring she, asak kaba ni gaw bai law, dai hku byin wa hku rai nga, hkum tsup ai hpe tsun ai. Grai hkum tsup mat wa majaw, Karai Kasang n ra ai, ngu maga de du wa. Nanhte Myen mungdan masha ni gaw, oh, very lucky. Grai hkrak ai. Jahpawt mi hpaw wa hte wa Karai Kasang e, e hpawt de gaw jan n ja u ga law, ngu na akyu hpyi ra ga e, sharin hpawng ten gaw, jan ja yang asu ali jan ja ai hte e, e kawn gaw bai n nga re jang gaw, wa Karai Kasang e, hpawt mi sharin hpawng re majaw jan n ja u ga, ngu akyu hpyi ra. Grai kasi ai aten hta gaw Karai Kasang e, mala la n lagyi u ga, ngu akyu hpyi ra. Shanhte n hpyi ra. Wa Karai Kasang e, dai ni hkawm sa hkrun lam gaw shi mu ga law ngu, shanhte hpang gaw i, lam hkawm yang mung shi si kan hte shi re majaw gaw, mawdaw adawt na mung ja yak ta, anhte hte gaw, myu ka-ang kaw ting aloi sha mai adawt sha rai nga. Dai re majaw, anhte Myen mung jaw tsawmra laklai ai sumsing lamu kaw pyen taw nbung ni pyi naw, ga kaw na seng kye chye adawt ai rai nga, anhte hkaw hkaw ni rai majaw, aten kyu hpyi ra. Ngai Sama ginwang kaw ap lawng ai shaloi jahprang kau sawng ai. Yanam ta du jang kyu hpyi ai, Wa Karai Kasang e, hkali bu na n si u ga, ngu na anhte kyu hpyi ai. Ji grawng law ai, ji grawng law ai, nang hte na ni gaw ji grawng pyi bai n na nga mat ai i. Dai ni majaw, mahkra hkra hkum tsup ai shara kaw nga taw ni gaw, Karai Kasang ra ai hku hpe n chye wa. Dai re majaw, ya anhte mungdan kaba kaw sa nga sai ni grau nna, SQ jaw ya lu na matu, ai, daw ta wun aye tawng ba hku na nan, anhte shakut ra ai ngu hpe mu mada lu ai. Dai re majaw, da, hpunggaw hpung gaw sharin achyin ai wa hpang rai ra. Dai ni anhte nawku hpung, anhte dinghku ni gaw sharin achyin ai wa hpang tai taw nga ra ai. Dai re majaw, ndai anhte KBC kaw gaw, da, 1984 mung shawa zuphpawng a dawdan ni myit kaw gaw, Hkristan hpaji a masing gaw jahpawt taw gaw, teaching, sharin na, sharin na, sharin na. Jahpawt taw, ma ni hpe sharin na, sakung ni hpe sharin na, ramma ni hpe sharin na, shani ka-ang gaw devotion, anhte na nawku daw jau lamang, shana de gaw fellowship, nu hpung hpawng, la hpung hpawng, ramma hpawng, ndai zawn re lam ni hpe galaw nna, sharin achyin ai magam bungli hpe grai awng dang hkra, grai ahkyak ai re majaw, ndai hpe grai awng dang hkra galaw na matu ngu na, dawdan nna galaw lai mat wa sai. Ya dai ni na aten hta mung, anhte galaw nga ding yang rai nga ai. Dai re majaw, dai ni anhte a dinghku, anhte a nawku hpung ni hta e, SQ hpe grai lu la hkra, anhte ni jawm shakut sa wa ra ai. Bawnu kaw nan pyi myit masin kraw lawang mahkra kata gaw ndai hpe bang da nna, anhte woi awn sa wa ra ai ahkying aten rai nga sai, ngu lam hpe i, ndai hpe i tam dum yu ai gaw, rai gaw, ya anhte hkring na matu minit 3 sha ra sai. Ndai minit 3 gaw e, ya ndai hte tang madun mat wa gaw, san mayu ai pyi nga a kun? Kaga san mayu n nga. Ngai gaw i, Japan de nga ai anhte na kanu kawa ni wa grai san na hku shadu da re lu. Anhte Myen mung yaw san ai gaw naw, wa ta na naw, n lawm ai i, anhte ni gaw, na le pyi la, na le pyi, shin pyi la, shin pyi, ye chyi n ti hku nga gaw, san mayu na jang ma. Ngai san ai, ma kanu ni hpan san ai, wa ni hpan san ma. Yawng na maleng ga i, ya anhte grai chye na sai rai timung, nang kaw e, byin taw nga ai lam gaw, ya shalam a sharin mat wa gaw, grai lawm mat ai ngu na anhte chye na, mahpeng lu sai gaw ngu chye na, rai timung, gwi hkun hte hkun ma e dai bai htan ai jang, Japan kaw du jang, ma ni hpe n mai sharin ai ga, ngu ai idea kanu kawa ni kaw nga a. Dai majaw she, sharin ladat mung anhte jaw hkra n lu shabyin ai mung rai na re, idea mung rai hkum jaw hkum i, rai jang she, Japan kaw na ma ni gaw, shanhte e, brang lang hte hku nga ma nga timung, shanhte hkan yu, anhte hkan mada mu shaloi gaw, shanhte gaw, masha kaba ni tsun dat jang zing nga nngai. Nang Japan kaw du taw nga ai hpung kaw ma ni yawng, anhte nawku hpung sha n re. Kaga hpung mahkra le i, dai kaw ni mahkra gaw, dai kaw na hpung kaw ma ni ma kaji ni, na grai hkrat ai. Dai na, garu kaji i, shaga yang mung, gara gaw sara sarama ni, lasa i gaw, hkru hkra hkra rai na, ashe timung n lu ai. Ngai manghkang byin taw. Dai majaw kanu kawa ni myit jaw ai lam, myit hten ai lam, n byin ai. Hku re i, ndai lam. Dai majaw, dai ni anhte madat ai kaw e manam ta lawm mat sai, hpai lawm ai ni gaw chye ai rai timung, dai hpe mi san yu ma kun ai gaw. Re i, ngai gaw dai hku mu ya ai. Dai majaw gaw, anhte ndai nan hte seng na mung, ma ni hpe sharin ai sha n re sha ya ai ahkyak gaw, kanu kawa ni, anhte woi awn ai ni i, ndai yawng hpe e sharin ai gaw, ya na zawn i, ndai gaw grai tang hku rai nga ai, ngai dai hku rai nga ai, hkam sha hku rai ai. Dai majaw, ri kun, ri kun, ngu ai hpe gaw, anhte mai san na rai, ndai hte la anhte san la yang gaw, galoi mi san na n rai. Ndai lam byin ai. Dai majaw, kalang lang gaw, ma ni nau kadap nna, nawku jawng gaw n sa sai, ga law hkat ai nga na, dai kaw na, tsang ayai, dai zawn re mung grai byin ai. I dai majaw, ndai lam gaw kaja nan re ngu hpe, dai hpe, mahtai kaja le i, ya matut man na mung naw du na re majaw, chyeju hte, hpai lu jang, hpai ang jang, hpai ya, ya, naw yang mai ngu hpe ma i, jawm kaseng, chyeju ba sai. Mai sa. Sama grai chyeju kaba sai, dai ni sama sawng dan ai ni, anhte ma kanu ni, ma ni nang hku grai hkak ai. Ngai na ngai hku na nang nta gaw ma ni hpe sharin shaga gaw i, shanhte hpe nang ya sha kaba tsun ai hku wa le i, Myen mung na sharin shaga hte nang anhte nang gaw, Japan gaw na ma ni hpe sharin shaga gaw, dai ni gaw shai ai, shanhte gaw nang gaw jawng gaw ma shanhte i, shanhte hku na tang du hkra mu gaw galaw ai rai timung, anhte nang gaw, sharin ahte wa, nta gaw sharin ai mu mayu ni rai jang he, shanhte hpe ya sha ma tsun ai hku, i, S yu nga i, dai hpe lu na na matu gaw, ngai gaw nta gaw shanhte hpe TV mung ngai n tawn da. Jan laka hti ai, TV n tawn da jang he, shanhte gaw laka hpe hti bang wa sai. Laka hti bang wa he, laka mu jawng, jawng hte seng ai hti u, shanhte gaw kaga mu la hti wa. La hti wa le jang he, ngai gaw dai ni hkum shap, shanhte gaw ndai, shanhte laka shap ai mung nga ai sha ma. Dai gaw he shanhte gaw laka hkum hkra hpe shap bang wa jang he, ngai gaw lami bai hkan check tawn na he. Dai gaw, dai ni n mai ai, jawng hte seng ai sha gaw nu hti na, ahkang jaw na, ngu jang he. Shanhte gaw, dai jawng gaw mu, shanhte gaw lamat hte bai, dai kat hte bai shap ai rai jang, sha ma gaw, anu gaw n shap shangun ai bai nga sa tsun ai jang, na nu gaw up ka shi bai ngu da. Na nu gaw mana re da. Ngai gaw i, ning dai, shanhte gaw ndai, shanhte gaw nang na ma ni gaw, anhte kanu kawa ni hta grau tsaw na, shanhte gaw chye ma chye ai, shanhte lai ma lai ai, shanhte gaw. Anhte chye da hte shanhte gaw grau chye ai jang, ngai gaw, laika hpe, laika hte seng ai, jawng hte seng na gaw hti u, hti shangun na, shap shangun na, ngu na she, ngai TV mung n tawn da, passport ni mung htawn shawng de mahkra jaw kau ai. Dai majaw nta gaw dai hku gaw, shanhte hpe gaw, tsawmra gaw ashe rai tim, ngai gaw ndai shana rai jang, 7,000 rai jang, kyu ai hpyi kau ai. Anu ni, Chyum laika ni mung ngai ngai hpa hpa rai nna, anu ni masum gaw, Chyum laika ma hti ai. Ga baw ngai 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 ngai, n chye na tim le i, sha ma, rai jang, woi hti ai, shaman ai ga. Nna kyu ni woi hpyi, 7,000 htu jang, nta gaw, kyu hpyi sha daw dap gaw gaw yawng, hpa galaw law rap di na sa kyu hpyi. Ngai gaw, ngai nu yan wa gaw amwi n lu jaw ai, dai majaw nanhte hpe Karai Kasang hte ha myit sat ya na, ngu na shanhte hpe kyu galoi mung gaw woi hpyi ai. Dai na, dai nawku, hpa baw ngu na i, ndai ma ni hpe sharin shaga gaw i, ya chye mayu gaw i, sha ma tsun na madai gaw hkum sai. Dai na she ya ndai ma ni hpe, gara hku matut na, anhte nang kaw na, Myen mung na masa hte nang kaw na ma ni, anhte ma kanu ni na masa hpe, sha ma hku na hpaji jaw la rit, ngu na chyeju hte, hpai hpe la. Chyeju grai hpa. Grai shai ai chyawm ai gaw grai shai i, maigan mungdan hte, anhte a Myen mungdan hte, dai ni majaw gara mung over byin mat ai gaw n rit ja le i, gara mung, anhte Myen mung kaw bai rai sa i nga jang gaw, sharin ai shaloi gaw, dinglun ai gaw n mai ai. Bai na she, mahkra gaw, okay, yes, hku na nga, dai gaw grai myit su gaw, bai n rai sa, myit na matu hpa ma n nga mat ai. Ya nye kasha tsun ai le i, shanhte na jawng kaw laika sharin ai shaloi she, na le na, ngu na tsun ai. Dai she, shi gaw dai physics dai hpe grai n chye na majaw she, အဲ့ဒီအပုဒ်ကို နားမလည်ဘူး ngu na tsun ai. Dai she, နားမလည် မင်းဘာကြည့်နေသလဲ၊ ခုနတော့ ရှင်းပြတော့ မင်းဘာကြည့်နေသလဲ ngu na tsun ai hku rai nga. Dai majaw shanhte gaw hpang daw gaw, နားလည်သလား ngu yang, နားလည်တယ် sha tsun mat ai i, hpa ma n tsun mat ai. N madat n mara ai, n re sha, san mayu hpe san lu na, wang lu wang lang tsun shaga na matu ahkang n nga. Ndai wa mung nau sawng mat wa jang, shi gaw grai hkrat sum shangun ai lam rai nga. Rai timung, ya mungdan kaba ni na sharin ai gaw, wang lu wang lang san na ahkaw ahkang nga ai, myit la na tsun na ahkang nga, rai tim, ndai kaw wa rit kaw nga ai hku rai nga. Dai rim jaw, anhte hka pang lai nga tim, makau kaw kaba ngu ai i, kan sat ngu ndai gaw, si kan, si ta da rai nga. Si n ta da jang, ndai hka gaw gara de mung brung e brang e nga shang mat wa lu ai. Dai rim jaw, dai ni anhte sharin achyin ai lam hta si ngu ai gaw nga ra hku rai nga. Wang lu wang lang tsun shaga na ahkang lu ai, hkungga la ra let. wang lu wang lang san na ahkang nga ai, rai timung, shi record kata gaw anhte ni san na i, maning arai kaw sa shaloi, dai mat gaw anhte ma ni hpe sharin ai. Sharin ai shaloi, anhte na context hte shanhte na context gaw n bung ai. Rai ngai ma ni hpe, Yesu gaw ma ni hpe grai tsawra ai re yaw. Yesu ngu gaw kaning re kaning re, anhte ma shi hpe n tsawra ai i, tsawra ai. Rai nme, Yesu tsawra hkra gara hku nga yang kaja na ngu shadu ai. Oh, Yesu tsawra hkra gaw anhte myit su su hte mungga sharin ai ten na, myit su su hte nga yang gaw, Yesu ra na re ngu shadu ai. E, dai hku rai, dai hku nga chyam yu ga, nga jang shanhte dai gaw atsawm sha madat ai. Atsawm sha madat ai shaloi sharin ai. Rai yang gaw ngai gaw, Yesu anhte hpe ndai ram tsawra na, ndai hku si hkam na hkye la ai majaw, anhte shi hpe chyeju dum ai hte, shi a ga hpe madat mara na rai yang, Yesu ra ai gaw anhte asak hkrung na rai, gara hku asak hkrung ra na kun tsun yu ga, ngu she, shanhte grai tsun ai lu, kanu kawa ga madat ra, myit su ra, laika shakut ra, shanhte dai ni grai tsun ai. Shanhte tsun ra ma majaw, ma sai i naw tsun yu, ngu she ma sai nga, rai yang ngai ning tsun ai. Kai taw, kanu kawa ni gaw ndai nga jaw da, hkum sha yaw, ndai gaw dai na na matu re lu, nu ye ge tatau bang da, n mai sha yaw ngu tsun ai hpe, sa shaw sha yang Yesu i ra, ngu yang shanhte gaw n byin. Ra ai i, hkum sha ngu hpe sha jang, kanu kawa hkum sha ngu hpe sha jang, Yesu ra ai i, mau. Ngai gaw bai mau sai, shanhte ni n hkye jang ngai bai mau na she, grai de gaw sara ma san na, nanhte hpa na n chye htai rai, ngu she, sara ma, anu ni awa ni hkum sha nga hpa n nga, anhte n sha na she, nu ni wa ni pawt ai, nga ai tsun ai. Oh, de ngai chye mat sai, oh, shanhte na context gaw, kashu ma ni yawng hkra hpe shangai dat ai hte ma ni hpe shanhte gaw lahka jaw ai, asuya kaw na, nateng dagu jaw ai. Ndai hte she ma ni na lusha atsawm jaw na she shanhte ni gaw shata masum hta kalang, shata hku hta kalang, pawng hting hting ra ai. N tet wa jang, kanu kawa ni wa ning jaw hku tai nga, dai majaw kanu kawa ni gaw sha u, sha u, sha u, sha u, n sha na hkrit e, pen pan di sha u, nga jaw sha u, jet ta sha u, ye ge tatau na nga ma nga yawng sha u, n sha jang pawt ai. Dai hpe she nga Myen mung hte wa sa shabung kau na she i, hkum sha nga anhte ni gaw i nga shan dai na de, na matu nga tawn da yang sha yang gaw pawt ai le i, dai majaw dai kanu kawa n chye hkra sha n mai ngu, shanhte na context de n bung taw, dai majaw ngai ni bai tsun ai, grai rai sai. Kanu kawa gaw sha ra ai, n-gun rawng ra, sha mu, sha mu, sha mu. Kanu kawa gaw Karai Kasang lit jaw tawn da masha ni re majaw, kanu kawa tsun ai hpe n sha yang, hpa baw byin wa ai. Mara lu ai, dan hpe Yesu i tsawra, kanu kawa ga madat ai ni hpe n tsawra ai, dai shaw kalang ta htai lu shanhte. Dai majaw gaw ya kaw na wa law law sha mu yaw, anu awa jaw sha hpe, atsawm sha, sha ra ai, dai hku ngu na hpe sharin na, context jaw n bung ai le i, ya ndai gaw mung wang lu wang lang myit lu ai, shanhte tsun gwi ai, anhte Myen mung kaw na ni she rau n tsun gwi na rai nga ai, rai timung shanhte tsun gwi, rai timung hkungga la ra ai. Sara sara ma ni hpe wang lu wang lang bai san gwi ai, rai timung dai gaw n gawn n sawn, n kaw n law re hku n re ai. Hkungga la ra let tinang chye mayu hpe gwi gwi kaya ai sha san gwi ai, tsun gwi ai, shaga gwi ai, anhte na wang lu wang lang masa ngu gaw dai hpe tsun ai. Rai she anhte ni gaw n mai kayat kata yaw nga jang gaw, kayat ma n kayat sai, sharin ma n sharin sai. I, n sharin na shanhte chye hku rai wa u ga nga timung, si naw nga ai. E jang gaw, ndai si a kata kaw ma ni gaw madat mara chye ai. Madat mara ngu gaw, n tsun gwi hpe tsun ai n re. Yup sanu, nu ya le n yup shi ai, ngai ndai laika naw hti kau na yaw, tsun gwi ra. Nang dai de sa, anu dai de sa na gaw re wa, ngai ya jawng sa na matu, ni 15 sha ra sai re majaw, naw hkyen ra na kun ngu na, nu ngai dai naw hkyen yang mai na i, tsun gwi ra. Sa u nga tim, nang gaw bungli ngut galaw ra timung, kanu wa hpe hkrit na sa mat wa gaw, n mai re ra. Wang lu wang lang ngu dai hpe tsun ai. Dai majaw anhte gaw wang lu wang lang rai ra sai nga jang e, si n nga hkra wang lu wang lang galaw kau ai. Nga jang gara hku shaga ten n madat mat ai i, grai lut mat ai. Dai maga de ma gaw n mai i, n tsun gwi, n shaga gwi, n myit gwi, n sawn gwi hkra mung n re. Myit ai, sawn ai, sumru ai galaw mahkra gaw, record kata gaw, wang lu wang lang myit gwi na, sawn gwi na, shaga gwi na i, ndai maga de anhte woi awn sa wa ra na re ai, ngu dai re majaw, ndai kashu kasha ni hpe sharin ai lam gaw, yak chyawm ai, grai yak ai hpa majaw, myit masa n kung hkat ai ma ni gaw i, dai hku re shaloi gaw, anhte gaw myit tsun ai hte maren, ngai sharin ai lam hta, nye kasha ni gaw Marku hte Malu pyi akyang n bung ai, hkam la lam n bung ai, re majaw, ngai ndai hpe ngai gara hku sharin na ngu hpe, anhte kanu kawa ni shawng Karai Kasang hte pawng na sharin ra. Rai she, anhte kashu kasha ni gaw freedom lu nna, wang lu wang lang, tsun gwi, shaga gwi, myit gwi nna, rim kawp kata gaw galu kaba wa lu ai ma ni tai wa na re ai. Dai re majaw, lut da ga, free jaw ga, tsun gwi ra ai, shaga gwi ra ai ngu gaw, rit kawp n nga ai hpe tsun ai n re ai. Mahkra gaw si gaw nga ai i, ndai si bau kata gaw myit gwi hkra, tsun gwi hkra, shaga gwi hkra gaw, anhte kanu kawa ni gaw lit nga nga ai, ngu i, dai re majaw ya, anhte gaw gai wa mi, gai naw rai timung, hkring la na aten gaw bai, rai rai jang gaw, chyi mi bai hkring la ga i, matut sa wa ga gaw, dai ni na galai shai nga ai mungkan hta, hti yu ga i, dai ni na galai shai nga ai mungkan hta, lam magup kaw, machyi makaw ai lam, mung masa, sut masa, du hkra ladaw yak hkak lam, prat dep myit masa lam amyu myu, nang hpang malu masha sawn re ai manghkang ni a majaw, pressure rai law ai ten re. Ndai lam ni gaw Hkristan sak hkrung lam hte grai wa hkra shangun ai lam ni rai nga ai. Dai majaw, jet ai Hkristan arawt alai hte sak hkrung lu na matu n loi la nga ai ten re. Anhte gaw chyeju hte sha hkye hkrang la hkrum saga ai, Karai Kasang a mungdan masha, nta masha ni tai lu saga ai hte maren, dai chyeju a hpang e hkan ai lit hpe mung gun hpai lu na matu jawm hkaja sa wa ga, ngu na tsun yu ai. Rai gaw, ndai gaw i ya, ndai Japan mung na masa hte tsun ga a yang, ndai anhte dai ni na mungkan gaw grai lawan ai hku na galai shai taw nga mungkan rai nga ai, ya, grai lawan ai hku na galai shai taw nga. Prat dep myit masa lam, mung masa lam, sut masa lam, mahkra mahkra a majaw pressure grai law ai. Anhte Myen mung hte rai yang gaw, galai shai ai lam ni a majaw, ndai hpe hkan shut shut ai nga yang, pressure law ai lam. Ya, Japan mungdan gaw mung pressure grai law na re, grau pyi law na re, ndai gaw aten grai bungli, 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 pressure grai law ai. Dai shaloi gaw, anhte Hkristan sak hkrung lam hta hkawm sa lu na matu, Hkristan sak hkrung lam ngu gaw, ma ni hpe anhte ni Hkristan sak hkrung lam hte hkawm sa chye na matu sharin ya na, tinang nan Hkristan sak hkrung lam hte hkawm sa na matu, grai pressure law ai aten re ngu hpe mu lu ai. Pressure law n law sha gaw i, ndai pressure nau law jang she, kadi shachyut tim n dep ai zawn nga ai. Kadi shakut tim ya, anhte Japan kaw du taw nga ai hpung masha ni jahtam e, shakut ai, shakut ai, shakut ai, kadi shakut tim law ai ngu i nga, nga ai, ya ne, jinghku ni langai mi bai ra wa sai ta, wora ni ra wa sai ta, ni ra ni tinang na hparan ra ai hte, aw de hparan ra ai hte, bungli pyuk na gaw hkrit ra ai hte, n lu na hkrit ra ai hte, yup n lu sha, anhte pressure grai law ai. Ning rai na, grai pu ba wa aten hta, Karai Kasang hpe jaw na matu aten ni anhte gaw n nga wa chye ai. Mana de pyi naw byin sai gaw, ngai myihtha jawn ai shaloi na, anyoi ma lawm ai. Anyoi gaw manang hte hkrung shi, ngai yu taw shi n chye kun n chye. Manang langai lai wa hte shi grai kabu na, "E, nang hte hkrung sai i, hpawt ni sharin Bible study nga ai sa bau yaw," nga shi tsun ai. Mu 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 hpe shaga hku rai nga ndai hpawan ram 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 ai ye, buda yawng kaw tim n hkyem sa, Bible study nga sa wa yaw. Aw, e, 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 aw, e, n mai, n mai, ngai bungli sa ra. Dai hku kalang nga tsun ai ye. Tsun bungli law ai lai, ala pressure. N galaw yang mung, n mai nga. I, anhte mahtang, karum ra shara law ai hte, tinang jai ra law ai hte, prat hta hkan nna, jai nang ra ni grai law jang gaw, anhte Hkristan asak hkrung lam hta kani ram du hkra, Karai Kasang hpe aten jaw mayu tim, jaw na aten n lu wa ai. Dai zawn e, anhte gaw grai byin chye ai aten re ai. Ndai zawn e na byin wa shaloi gaw, anhte a Hkristan sak hkrung lam hpe grai wa hkra shun ai. Mai byin taw gaw laban n nga yang pyi kaja na zawn nga pyi she n nga nga taw. Laban ngu ai n nga taw gaw, ye, laban shani mung gumhpraw lu na wa. Ala nawku hpung kaw na sharin hpawng nga shana. Ya masum ya sharin hpawng. Ndai gaw sharin hpawng masum ya tup aten jaw ai ni ngu gaw, mala la Karai Kasang hpe tsawra ai ni she mai byin ai. Aw, n jaw ai ni gaw n tsawra ai gaw n re ai i. Jaw na matu n loi taw hpe tsun ai. Jaw na na matu n loi taw hpe tsun ai i. Dai re majaw, dai ni anhte a Hkristan asak hkrung lam gaw grai wa hkra shangun ai lam ni byin nga ai. Aten grai jaw mayu ai, nang mi e kanu kana jan tsun ai, shana ahkying 7 kaw rai shi yup kyu woi hpyi ai. Anhte grai woi hpyi mayu ai. Rai tim, bungli law ai, pressure law ai, bungli, bungli, bungli nga taw jang, aten n lu jaw ai. Kashu kasha ni hpe aten n lu jaw ai. Dinghku kasha ni hpe aten n lu jaw ai. Tinang nan pyi aten n lu jaw ai, Karai Kasang hpe. Dai lu byin ai. Ku ba nna, shana re yang nau ba mat jang gaw, yup ra lawan lu shang na she anhte myit mat sai la. I, lawan dike kaw yu wa na wa, Karai Kasang e, kai ku ba mat sai law, Karai Kasang e, nang chye hte maren sha rai nga ndai. I, dai ni gaw kai ba mat na hpawt ni sha sawn hpyi sa na yaw, nang chye na ya ri, nga yup kaw mung gade she n nga nga dawng, ye. Jaw na aten n lu wa Karai Kasang hpe. Dai re majaw, kashu kasha ni hpe sharin ga nga yang gaw, pu ba, Myen mung na pu ba gaw amyu mi. Myen mung kaw na ni bai rai yang gaw, anhte Jinghpaw ni grau sawng ai. Kashu kasha ni hpe sharin ai lam ni hta, anhte aten n lu jaw ai, dai gaw anhte a masa kama hkan ai. Anhte Jinghpaw ni na kan bau bungli gaw hpa baw de ta? I tsun hkau na i rai? Grai ba baw bungli anhte chye galaw ai. Asuya wunhtan n kam ai. I, anhte hpang de na, anhte hpang de na ni gaw, kawmani law, hpa law, nya law, ni ma nau n nga, anhte ni gaw, oh, dai ni, bumga hte, grai pu ba let anhte galaw sha na, ya anhte hpyen yen yen mat ai. Hpyen yen yen mat yang, pyaw hte gaw pyaw nga, oh, shat i, shadu makang, hka bang makang, law wa makang, hka bang makang, law wa makang re gaw shat sha anhte ni, ja ai le i, hka law law bang jang shat gaw majoi rawt wa na, nang tam shak ai law jang hka jat du, dan u rawt wa gaw shat wa i, ngut jang ai hte ai ma n kap hkat ai la, tan yaw zin nau n nga, hkre hkre re i, dai gaw shat sha ai, ngut jang shapre, ja ai gaw pe htik su, kalabe n re, pe htik su nga hpan, gala ni, o, alu hte tup du dai hpan i, dai gaw jaw ai, ngut jang sau gye ai hpan, ndai hkan nan yaw sau dai hkrit ai, Myen mung na sau, mung yin si pyi hkrit ai, anhte hpyen yen yaw gye chyalu she sha. Dai majaw ya wa i sau nga jang gaw jan lang da na she, dai byawng ai shaloi di kaw bang da na lahkawt na jaw sha, o, kalin gaw n mai lu ai majaw i, rai ni hpa mi rai rai lu sha gaw lu sha re, myu kaw nga, rai ni anhte nang myi kaw na du taw gaw gara de rai na shadu? Gara de? I de na. Dai hku zing hte i myu kaw tam sha gaw hpe anhte nau ni machye i, anhte na magam bungli wa grai pu ba let galaw sha gaw magam bungli ni, anhte grau na chye galaw anhte Jinghpaw ni gaw i, nga jang gaw dai hku ni galaw sha jang pu ba ai aten hta kashu kasha ni hpe sharin na matu gaw grai yak ai she rai nga. Ngai Sama Ginrawng kaw wa ap nawng yu yang i masum ning galaw ga, 14 ni ap nawng yang i masum ning galaw ai. A la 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 la, jahpawt yup rawt ai hte shat shat mai lawan wan shadu sha kau nna, lamang n nga yang i de lung ai. I de lung ai ngu gaw, shat shadu sha ngut jang gaw, hkying 8 jan sai. Hkying 8 jan jang, i gaw mai 4 ram tsang ai. Dai gaw lagaw lam hte sa, lagaw lam hte sa ngut jang, bum bai lung ai. Bum bai lung ai, ndang lung ai, he, he, nga jang gaw, ngai na shara wa na ka tawng noi di na lung ai. Ai ba, ngai shi hpe tsun ai, nu yen wa tsun ai, nu sha e, laika shakut u. Anu kasha hpaji chye wa shani gaw, shingnyit kaw nga nna hkru hkru lu sha na re, n pu ba ra na re nga wa, ngai mung grai gaw shakut kau sai re wa, ya grai ba ai, ngu na tsun ai, i shara hpe nang gaw shi gaw, nang, na nu yen na wa tsun ai jaw nga le da, i n galaw tim gaw lu sha sai le, an lahkawng wa re te ma na i galaw majaw she ba rai nga, ndai gaw an lahkawng ma na she re nga tsun ai i, grai ba, i kaw du yang hkying 9 chyen, hkying 10 rai sai. Taw, bum ntsa kaw du yang hkying 10 rai sai. Rai yang gaw, kalang ta bungli kap ai, i ngaw n kap ai, hpa baw naw galaw na shadu? Hpa hka hpe shamyaw lu taw na hpa. Shara gaw, sumpyi dum na hkru nga i dum taw le jang, ngai gaw dai gaw hpa hka shadu le, i gaw le, i wa gaw hpa hka shadu ngu jang, dai hpe shamyaw na bai lu ai, lu na nbung pyi pyi grai pyaw. Ya jan ja sai, i ja sai, nga hkying 10 ai, nga jang i ya de sa ma wa. I ya de sa mat wa, bum shakrin wan nat da ai, tawng kadung achyang re gaw, dai gaw sing magang ai, shani tup sing magang ai, nu e jan gaw yawng, tinang yawng marawk na gaw la, yawng marawk na kau na i, dai gaw galaw na hkying 2 ram rai shat bai wa shadu sha la. ngut jang bai sa na sing makau na, ya gaw shingyip sai, i shingyip sai, pyaw sai, nga hkying 4 ra nta bai wa mat sai na. Dai bum ntsa kaw na ding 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 ding, kalang lang gaw i htingga gaw hpun ni gaw, a gaw i gaw hkum si ni la, anhte num ni gaw i grai grai ma re nga, sha ting sha ting mu jang gaw gun ai la, i king du na, nta du ra, nta du yang, hpa n gang shara sai. Nau ba na le, shani tup na jan yawng marawp la hte lam hkawm ai hte nga yang gaw, nta du wa hte hpa ngu tim pawt yu sai le i, nu shai tsawra ni e hkum tsun. Ma nanhte ni ya mung de u hkyi hte hpa hte shan shadu da ai hka n ja da ai gaw gun ai hpa yu tim pawt yu ai, ba a majaw le. Ma ni ane, ane wa sai nga hkum shara sai nga. Anu na makau de nau hkum shinggyim ai, awa pyi grai ba taw nga u sa mu, ga ngwi ga pyaw n lu shaga. Yup sana law nga jang, galoi mung, ya ku sha nga, yup sana law nga jang mung, ma nanhte ni laga, ya, sa, ku mu rai law, laga n hti yang, ya, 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 ba wa shing let ni yawng hkau kumba na ga ni, ga ngwi ga pyaw n lu tsun ai. Numsha e, tsawra ai, maumwi hkrai dan na, n lu tsun ai. Anu maumwi hkrai dan de nga, okay, ya ngai jaw hpung sara ma re majaw i naw shakut na hkrai ai i, kaga ni rai nkau sawng na rai nga, kai kai, maumwi hkrai dan na, moi shawng de, Yesu lam makau kaw dung taw nga, re, rau na Superman, anu hpa gaw Superman ma, oh, ya maumwi grau kaw du wa sa, Yesu lam makau kaw dung taw le, dai Yesu lam makau kaw dung taw nga, re, shaloi she sabi ma ni sa wa ai. Dai ma ni sa wa na she bye bye. Anu bye bye ma. Oh, ya gara gaw du sa. Anu gai tawng ban sai, dai na gaw gai ba majaw hkum hkai shangun masa. Nanhte chye ai hku mi myit la nna, yu mat saga. Pu ba ai aten hta anhte kashu kasha ni hpe aten n lu jaw wa i, byin chye hpe tsun ai. Ya anhte ma hkrai pu ba, pressure gai law ai, anhte wa aten ma yup taw sai. I, anhte bungli sa aten ma naw yup taw nga. N lu sharin ai. Ndai zawn e byin wa ai ni gaw, dai ni anhte adjust galaw na matu, grai ahkyak ai lam rai wa ai. I, dai re majaw, dai ni anhte pressure law la ai mungkan gaw anhte asak hkrung ra sai re majaw, kaning n chye di sai. Dai lapran gaw anhte a sharin achyin ai lam hpe, gara hku galaw sa wa na, ngu ai hpe, anhte dai hpe gaw i Karai Kasang hpe tsaw ra ai hte, aten hpe gaw la ra sai. Hpa majaw, anhte ni gaw i chyeju hte sha hkye hkrang la hkrum sai ni re majaw re ai. Dai ni anhte shakut na hkye hkrang la hkrum ai, ai, ma n nga. Dai hput hta sara sharin ai kaw lawm ai i, anhte gaw da dai ni, nbung e shapoi ai numhkaw zawn katau katap hte n hti n htang n hkrum ai sha, Hkristu ngu ai baw hte nang shagu hta kaba rawt wa ga. Tsun mayu gaw, dai ni anhte chyeju hte sha hkye hkrang la hkrum ai re. Dai hpe gaw, ningdam n lu ai. Dai ni anhte hpe makam masham amyu myu hku nna, amyu myu nga na tsun jang, anhte gaw numhkaw zawn, numhkaw ngu gaw, nbung ndai de bung jang nang de, ndai de bung jang nang de rai ma dai hpe tsun ai re, numhkaw zawn ngu gaw. Dai majaw anhte ni u de nga jang u de, de de n re sha, tinang a makam hkinhtawng kaw ngang ngang sak ra hpe dai gaw tsun tai wa sai i. Dai hku rai sai i nga jang gaw, dai ni anhte yawng hkra gaw chyeju hte sha hkye hkrang la hkrum ai re. Praise the Lord, hallelujah, chyeju hte sha hkye hkrang la hkrum sai, ngu nna sha kabu taw nga n mai ai. De a hpang gaw hkan sa ra lit naw nga ai gaw. Rai gaw, anhte shakut la nna hkye hkrang la hkrum ai langai mi mung n nga. Karai Kasang tsaw ra nna anhte a matu si hkam nna, dai hpe kamsham ai majaw, dai ni anhte hkye hkrang la hkrum ai, gade ram chyeju dum hpa re ta? Anhte gaw Ehpesu laika daw kaba 2 daw ji 19 kaw tsun ai, nanhte gaw da nye a mungdan masha ni, nta masha ni tai lu manit dai. Dai hku tsun ai. Karai Kasang a kashu kasha tai lu na, mungdan masha tai ai. Mungdan masha tai ai ngu ai ya, chyeju hpe Japan kaw du taw nga ni grau chye na na le, i re ta? Visa lu mat sai, citizen lu mat sai nga jang e, ahkaw ahkang ni grai hkan nang wa i re ta? Ndai kaw na citizen lu mat wa jang, ahkaw ahkang ni grai hkan nang wa. Ndai mungdan masha ni na hpang gaw ahkaw ahkang grai hkan ai. Ya anhte mungdan masha n re majaw, anhte ya nang de sa wa yang, mungdan masha n re majaw, ya ngai hpe hkrit dik hpa baw rai ngu san yu yang, Ngai ya hpa baw hkrit na shadu ai dai. Passport shamat na ya. Shani shagu passport masawp ai, shani shagu passport masawp ai. Dai hpa majaw i, passport n nga jang ngai byin katut na le. Passport nga taw jang gaw, nang gaw naw mai nga, rai tim, ndai mungdan masha n re ai a majaw, ngai gaw Japan mungdan na ahkaw ahkang mi i mai lu? N mai lu, n mai lu, n mai lu. Ndai mungdan masha ring she, ndai mungdan na ahkaw ahkang hpe ngai lu na. Ya dai ni anhte gaw da Yesu hpe kamsham ai a majaw, shi asai jahkaw kau ya na, anhte hpe hkye hkrang na a majaw, dai ni anhte gaw Karai Kasang a mungdan gaw passport n ra sai. Dai ni anhte passport n ra, visa n ra, Karai Kasang a mungdan anhte na mungdan re ai. Bai na shi naw tsun tawn ga, nanhte gaw da nta masha tai manit dai, dai hku tsun ai. Nta masha tai hte manam tai hkra kau pyaw? Nta masha pyaw i? Japan ni chyawm nta masha tai pyaw nga hkrai rai nga, anhte hpang hte sharin hpawng gaw san yu yang, nta masha tai hte manam tai hkra kau pyaw sha, manam tai kau pyaw na gaw. Hpa baw rai na ma ngu sha bai mu na bai ma. Manam tai ai ngu gaw, lani mi ram pyaw ai, lahkawng ya ram pyaw she re sha bai mu na le i? Rai timung, tinang na nta ram gaw gara ma n pyaw ai. Tinang na nta gaw ngu gaw galaw pyaw ai, galaw lu ai, gade yup mayu tim yup lu ai, gara kaw dung yaw dung lu ai, mahkawn marawn mahkawn mayu yang mahkawn lu ai, gara hku sha mayu yang sha lu ai, lata hte sha tim mai ai, hkoi se hte sha tim mai ai, chup sha tim mai i le ta? Manam tai yang dai hku i ma? N ma. Ngai sharin hpawng sa yang, buga langai mi gaw, grai hkyik grai sahti nta gaw shat jaw sha na, anhte hpe. Anhte ni marai masum hte gaw shat sa sha, nu woi saboi wa mung kayin wa baw lu. Na gaw kayin ni, kagang kayin gaw baw yaw. Ga, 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 shap mai ngu gaw, u shan wa shan nga, sape she. Dai gaw yu dat yang wa ngai grai ra ai u lagaw wa n rawng taw na. Sha sha ma ni hpe rai na she, nei u lagaw. Nta gaw she rai yang gaw, u lagaw magret na na, wat lagaw hte mawng rai, krut di na magret mayu wa u lagaw n rawng ai. Rai timung rai sa lu ga, ni wora ni sha sa na. Bai tung na yaw sai. Rai tim, sham tawng kaba rai tep yang i htu. Manam ni la. N htu we, dai majaw kau kaji ai lata lam. Kau ji, nu matep yu ga, ngu saboi bai hkyi mat wa na, bai hkrit jang bai matep sai. Bai sha mu kai shit yak na sha ra. Ji ji bang la. Mai byin taw gaw nta gaw she rai nta kashing kau na sha. Na mu sha mu rai ma. Rai tim manam re majaw ai sai hte na. Ban mi gaw, chyi mi jan ngut jang gaw, nang gaw naw jak mi wai rai timung, n-gup ka na gaw, nang sai, chyi chyi mara sai. N ja dai, dai hten sha. Chyu chyu e hte bang dat ya yang gaw, nta gaw wa magret na wa naw, na yu ai i, rai timung, dai hten rai sai. Ngut jang gaw, ya jahkring gaw, nam si bai sa jahkrat jaw sai. Wora, chyam mau ti la, mun tu si la. Sha sha ma ni hpe jaw a nga yang, kaba wa naw hpe jaw a gaw i, dai jang gaw, ngai nam si sha na matu ta naw sa shin ga ngu yang gaw bai n htu, rai jang gaw, grai bai kaba jang gaw, ta hte sha yang n htu ga. N-gup gaw lup di kau yang grai kaba. Dai majaw ngai hpe, sha ma, chyam mau ti sha u le. Rai sa ngai n ra ma. Myit kaw na wa chyawm ai wa, i, dai hku na den mayu taw ma sai. Rai sa, rai sa, shat na u hkru mat di na le. Nau ma n ra na n sha se. Gara hku sha na n chye n jaw sha ai. I, manam tai n jaw. Ya, lamu si bai, hkaw, lamu si mung galu law. Mahkra den kau yang gaw, sha ma gaw, sha ji ai nga na tsam na she. Daw mi bai daw. Na bai tawn da. Daw mi sha bai sha na, chyeju grai kaba sai yang, nu di na she i bai, myit kata kaw na gaw n wai ai, chyu chyu e gaw n wai ai, yang rai na, ngu sa. Nta kaw she rai taw gaw, nye nta kaw she rai taw gaw, nta yawng hkra de kayang na, ta, ta ngu sha na rai nga ai. Dai ting kaw gaw, dai gaw lahka cha ra na. I rai ta? Yu mayu yang mai yu bai. Manam tai taw ten na. Nta madu ni gaw shaga pyaw, tinang gaw gade yu mayu ten, oh, re i. Oh, re nga. Oh, yu mayu hku nga ra. Nta madu kasha kaja kata, baw tai. I, sama na kara ra ai ni ya. Manam tai yang dai hku re ai law, i, n mai kaw dai, i, gade ram sa kara hkam ya nga tim i, kating machyi tim, i, ma kara kai chye kasup ai i. Manam tai ngu dai hku re, yup mayu ai aten hta n mai yup ai, sha mayu hku n mai sha ai, gara mung n hkra gwi ai, sa hkra shut dat na hkrit ai, sa hkra shut dat na, moi ngai taw ta ja bu kaw naw nga ya, Samari myu de sa wa, nu e manam tai, rai she sara ma gaw bai rai myi ut tai, myi ut tai, nang masha re ngang gaw plastic jahtai mung n mu ga le i, shaloi gaw, myi ut tai, rai she, n tum shami sadi dik nga yang wa she, myi du hpe wa she, dai plastic jahtai gaw ra le, ra di hte wan hkut lun le hte hkang ta hta hpai dat yang gaw, o gaw gaw, baw mat sai gaw, nye na myi du hkang wa pang, yu e Karai Kasang wa e, nye nta gaw rai yang gaw, i jahtai lik na gaw, kau na wa ya, manam bai rai, nu i wa Karai Kasang e, ngai gara hku di sana ta, shut sai lu, shut sai lu, sara ma re nga wa myi du sha mu shaga nga na gaw hkrit, makoi kau yang gaw mara lu na gaw hkrit, jam jau, hpang shadum kaning n chye di, di na she makoi kau na, lik kau na, shi jut kaw tawn da, rai timung, ya tu gaw, jahtai dai sa hpai gaw, aw dat jang gaw i, n tsun da nga na ngai mara lu na gaw hkrit lu e, yup n pyaw sha n mu, yup mang she mu lu, jahtai ni hpaw hpaw ma dai yup mang mu na, shi na tu mi n pyaw, hpang jahpaw yup rawt yang ngai shi hpe tawng ban ai, Karai gaw sadi ai re wa, n tum shami mara dat ai ngu yang plastic jahtai hpaw mat ai, myi man ahkyang di na tawng ban ai, hpa n ra san e, hpa n ra dai jahtai dingsa she, dai hpa n ra, a shawng jahtam dai gaw kai byin ai rai nga le de kun she, dai she, dai mi mi pyaw mat ai. Tsun mayu gaw, manam tai ai ngu gaw, dai hpe tsun ai, i, manam tai ai ngu gaw, mahkra lama mi hkra shut dat na kun, nta madu ni gara hku myit la na kun, tinang hte seng ai ngai ma n nga dai nta gaw, yawng hkra tinang na n re ai, i. Dai ni anhte gaw Karai Kasang hpe e, Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai a majaw, dai ni anhte Karai Kasang na nta gaw manam n re. Nanhte gaw dai ni a nta masha ni rai manit dai, Ehpesu laika daw kaba 2 daw 19 gaw dai hku tsun ai. Nanhte gaw mung masha ni, nta masha ni rai sai. Kade ram kabu hpa, kade ram chyeju dum hpa re ta i? Dai ni majaw, dai ni anhte Hkristan ngu ni gaw masha si yang mung mahkawn hkawn ai, hkungran poi kaw mung mahkawn hkawn ai, birthday kaw mung mahkawn hkawn ai, mang taw taw kaw mung mahkawn hkawn ai. Masha ni mau ai, nanhte Hkriyan ni hpa baw de ga re ta, shara mako mahkawn hkawn ai i, daram ram mahkawn mayu ma ai. N re, anhte na matu gaw, si poi kaw mahkawn hkawn ai ngu gaw, anhte a nta de wa re, passport n ra ai mungdan de wa re, n a na ra nta, dai nta kaw nga manga mahkra madu lu ai anhte. Karai Kasang a nta gaw, Karai Kasang a kasha tai nna, Karai Kasang a mungdan masha, Karai Kasang a nta masha tai nna, dai nta kaw na sali wunli mahkra hpe dagraw lu ai ni, dai ni anhte re ai. Dai ni majaw, dai ni anhte Karai Kasang hpe n dang tsun hkra chyeju dum ra, Karai Kasang hpe anhte ni grau nna tsaw ra ra. Dai ni anhte nta masha ni re. Dai ni majaw, dai nta na rit gaw hpe anhte hkan ra, dai hpe lit ngu na tsun ai. Ya dai ni anhte gaw, kabu ai baw gaw grai ra ai, hkan sa ra lit hpe n kam ai. Dai ni anhte Hkristan asak hkrung lam ngu gaw, chyeju, chyeju, chyeju. Ndai daram chyeju lu nga dingam, Ehpesu laika ngu gaw gaw, ya, shi gaw, ndai lahkawng garan tawn da hta, shawng daw daw kaba 4 du hkra hpe gaw chyeju lam hpe tsun ai re. Nanhte gaw chyeju lu la manit dai. Shawng kaw daw kaba 1 gaw hpa baw tsun da ta nga jang, nanhte gaw kasha yin la ai chyeju lu manit dai nga tsun ai. Kasha yin la ai ngu ai gaw, ya anhte ni, Myen hku yu dat ga nga jang gaw, kasha yin la ngu gaw hpa baw ta? Myen hku la? Mwiza. Nanhte gaw na mwiza ta tami mya rai manit dai ngu ga rai nga, mwiza hti gaw hkan ya bi ngu tsun ai. Ring gaw mwiza de ayin gara gaw hkra, ayin gaw hkra ga. Taw ting hpa na Chyum laika kaw gaw nanhte gaw kasha yin la chyeju lu manit dai ngu tsun ai. Nau n hkrak i? Dai daw gaw dai na kau ra na masa sa. Shi le, ndai kasa Pawlu tsun da gaw, dai aten hta gaw Roma makam, grai ka-up taw nga aten rai nga. Dai re majaw shanhte ni kaw gaw, Roma ni a htunghking kaw gaw, kawa ngu ni gaw absolutely power le. Power mahkra kawa kaw nga ai. Kasha shangai yang pyi, ndai kasha hpe bau la na i, kabai kau na i, shangun sha na i, dut sha na i, ngu ai yawng, kawa wa kaw ana nga. Dai kawa dawdan jang, yawng hkan sa ra. Shanhte gaw absolutely power le. Ngai ndai laika langai mi mu hti ai. Dai gaw Roma madu jan hte madu wa ka hkat ai laika le. Shan la gaw si mat sai na. Dai majaw madu jan madu wa ka laika tim anhte dai ni madat yu ga i, i mai. Mai i. Madu jan hte madu wa Alice nga re. Alice hpe e da, ngai laika shagun dat ai. Don't worry about that i. Nang hpa hkum sa, all the time I remain in here. Yawng wa mat sai, ngai nang kaw nga taw hpe nang hkum sa. As soon as I have wages, I will send them to you. Ngai lahka htup la hte, ngai nang hpe shagun dat na yaw. I hkra. N hkra. Hkra le, wa, lahka htup la hte nang hpe shagun dat ya na ga, gara hkra da hkaw naw nga i, madu wa ka le, ka le. Dai she shi ning ngu tsun ai. If you have a child, shi ma hkum taw rai nga madu jan. Nang da ma shangai ai shaloi da, if it is a girl, lama, or if it is a boy, lama na lasha rai yang, let it live, jahkrung da u. If it is a girl, num kasha rai yang, throw it out, kabai kau u. Nang ngai hpe tsun ai, don't forget me, ngai hpe hkum malap nga tsun ai, how can I forget you, nang hpe ngai hkra hkum malap lu na re ta? I hkra. Hkra kai. I hkra kai. Lahka shagun na nga hpe sha um na taw nga, throw it out gaw nna sai ne. Throw it out, kabai kau u, dai hku tsun ai. Roma ni na dinghku gaw dai hku re, kawa gaw absolutely power re. Dai ni majaw, ndai kasha hpe dut sha mayaw mai dut sha ai. Hpa galaw mayu timung, hpa gaw re na dut sha ta, ngai kawa ngai shangai ta majaw re nga jang, hpa n mai tsun ai. Rai timung, shanhte kaw gaw, adoption law ngu ai, mwiza taya upade nga. Dai upade kaw gaw, ma langai mi hpe, ndai kawa langai mi mwiza na nga jang, shi gaw rung de shawk ra. Shawk dat ai shaloi, ndai rung kaw na, mahkra lu bau na atsam rawng ai i, mahkra jep dat na she, okay rai sai nga jang e, ndai mwiza upade aya, shi hpe e, ndai ma hpe kasha yin la na ahkang lu mat sai nga jang, ndai mwiza kawa gaw, ndai kasha ni hpe dut sha na ahkang n lu ai, shangun sha na ahkang n lu ai, sat na ahkang n lu ai, mayak shatai na ahkang n lu ai. I, shi gaw ndai ma hpe bau maka nna, shi lu ai sali wunli mahkra gaw, ndai shi mwiza ai kasha gaw, dai sali wunli hpe dagraw la na ahkang nga. Dai ni majaw, kasa Pawlu gaw ndai htunghking a kata kaw, ka-up tawn da kata kaw shi ndai Ehpesu laika hpe ka dat ai a majaw, nanhte gaw kasha yin la ai chyeju lu la manit dai, ngu tsun ai gaw dai re ai. Nanhte gaw Satan a kashu kasha ni tai mat nna, Satan kawa wa kam ai hku dut sha, kam ai hku i roi sha, kam ai hku zingri sha re ai, gyit hkang da kata kaw na, nanhte hpe Kawa Karai Kasang gaw Yesu Hkristu a marang e si hkam ya nna, nanhte hpe kasha yin la ai chyeju jaw sai. Dai re majaw, nanhte gaw ya dut sha na hkrum sa na n re i, roi sha hkrum sa na n re, sat kau htani htana asak n si ai sha, prat dingsa dai Yehowa Karai Kasang a sali wunli dagraw la ai chyeju lu la na matu, nanhte kasha yin la ai chyeju lu manit dai. Dai hku tsun da, Ehpesu laika gaw. Dai re majaw, shi shawng daw de tsun ai mahkra gaw, nanhte chyeju hte sha hkye hkrang la lu sai, kasha yin la ai chyeju lu sai, mungdan masha ni rai malai, nta masha ni rai manit dai, nanhte ni gaw. Dai hku n-gun jaw da, dai ni anhte hpe. Dai ni anhte dai chyeju hkam la lu sai anhte gaw, de a hpang gaw lit ngu bai hkan ai re. Dai ring jaw, Ehpesu laika kaw gaw hpang daw de bai hti dat yu ai shaloi gaw, kanu lit, kawa lit, kasha lit, mayam lit, madu lit, bai na she, Satan hpyen hpe gara hku gasat na, hpyen hkying hpe gara hku bu hpun dagraw na, ndai lit ni hpe matut na sharin da hpe mu lu ai. Dai re majaw, tsawra ai kanu kawa ni, dai ni anhte ndai daram hte mauhpa chyeju lu la sai anhte gaw, ndai lit ni hpe matut nna gun hpai na matu anhte ni n mai, ya, n mai gawng kya mat ai, ngu hpe tsun mayu hku re. Anhte ra gaw ra ai, bai n kam jaw ai. Ndai zawn re, kade kaba wa nga tim n kung pan hkraw kasha gaw anhte ra ai kun le i? N ra ai. Kanu kawa ra ai hku nna bai galai shai wa kasha ni hpe Karai Kasang myit mada re ai. Dai re majaw gaw, kalang mi dinghku langai mi kaw, anhte num ni chyawm gaw nu sen ai mara re i? Rai gaw, sha lamang dinghku de re shaloi, num wa gaw tsun ai ta, madu wa hpe, e, madu wa e, i, atsawm sha masawp na tsun ai i, ya, ndai mungkan a shingra tara nga ai hte maren, na nu yan na wa gaw nan nau ni hpe bau maga lai wa sai, i, ya, dai gaw mungkan a htung re ai, ya an lahkawng mung dinghku de sai, ya an lahkawng mung kasha shangai sa na lai. Dai shaloi an lahkawng mung an lahkawng na kasha ni hpe bau ra na re. Dai re majaw, nu na na nu yan wa, gu yan woi hpe n lu bau tim myit n pyaw n rai yaw. Na na nu yan wa nan nau ni hpe bau ngu gaw, mungkan a tara she re, an lahkawng mung bau ra sa na re majaw, na gu yan woi, nu yan wa hpe n lu bau tim myit n pyaw n rai yaw, ngu na hpaji jaw ai. I jaw, jaw na tsun nga law. Na ra dik sai i, anhte num yaw hpaji hpe yawng ai gaw, kagu kamoi n bau ra hkra, madu wa hpe atsawm masawp na tsun kau yang, madu wa na gaw swi shang mat wa hku nga, shang na she, nye num nan jan gaw hpaji hpe yawng ai, i, dan ngu na she, nu yan wa hpe tsun ai, nu yan wa e, nan lahkawng mung an nau ni hpe mungkan a htung nga hte maren bau sai. Ya ngai mung dinghku de sai, kasha shangai sa na, ngai mung nye kasha ni hpe bau ra majaw, ya nu yan wa hpe n lu bau tim myit n pyaw n rai mu yaw, nan lahkawng gaw i asak ma kaba sai le i, mungkan ntsa sha ra hte ma yawng sha ngut sai le i, ya gaw, chyi chyi sha sha ra sai le i, dai re majaw gaw, mai byin ai hku na hpre sha na nga manu i, nan lahkawng na ta wun chye bi, an lahkawng na ta wun htan sawng sa na, e, dai hku rai nga, kawa grai myit n pyaw mat ai. Grai myit n pyaw mat na sha mai sa, wa kasha gaw i, ya kaw na gaw nan a kasha hpe a ging a gang lu bau manu ga yaw, ngu na shaman dat ya ai da. Dai shaman ya shani kaw na dai yan yan mung ma rawt shangai wa, a langai shangai dat tim bau nan re hkai hkai, ngai shangai dat tim bau nan re hkai hkai, matsat ning du wa de awa da da na, nawhpu de da da na, nga gaw hkai, 16 ning du wa de awa da tin na, nga gaw hkai shangai wa ai, nga na tsun dan ai i. Dai re majaw tsun mayu gaw hpa ta nga yang, dai ni anhte ndai zawn re 16 ning du wa tim ma nga sha atai, 20 ning du wa tim ma nga sha atai re gaw kasha i ra. Dai hte maren Karai Kasang mung dai hku re ai. Dai ni shi a kasha tai sai anhte, shi a nta masha tai sai anhte, shi a kasha yin na chyeju hkam la lu sai anhte, dai nta na lit hpe gun hpai na matu, anhte gaw lit nga ai. Dai hku ngu tsun yang, nkau mi ning nga, KBC ni gaw, Jungsun noi na, Jungsun noi na, Jungsun KBC nawku jawng sa yang grai ba. Dai re majaw, ndai KBC ni gaw, woi Hkristan ni re, ngu na tsun ai mung gaw nga ai, ye. Anhte gaw nyau ma re, woi ma re. Nyau Hkristan ngu gaw hpa ma n galaw ra, chyeju hte sha hkye hkrang la hkrum ai. Nyau ngu ni gaw ndai shara kaw na wora shara de htawt na re jang, kanu gaw tu krung kaw kawa di na, woi htawt ai i re ta? Woi htawt ai shaloi nyau kasha hpa baw galaw ra? A, n galaw ra ni re a, hkan nang ai na. I re ta? Dai hpe nyau Hkristan nga ma ai. Anhte nyau Hkristan mung re. Dai ni anhte shakut la na hkye hkrang la lu ai n re? Chyeju hte sha, Karai Kasang a tsawra ai shaman chyeju hte sha, dai ni anhte hkye hkrang la lu ai re. Matut na anhte noi nga ra ai. Woi Hkristan re ai. Woi kanu ni shara htawt na re shaloi, woi kanu hpe ahpung tawn da jang she, woi kanu gaw tsa tsa de gat ai re. N noi jang di hkrat mat na re. Chyum laika gaw tsun ta, ngai gaw tsabyi lu madung re ta, nanhte lakung lagying ni re, ngai hta noi nga na, ngai mung dai wa hta noi nga re yang, dai wa gaw asi law law si wa lu ai. Dai ring jaw, dai ni anhte gaw Karai Kasang hta noi nga na, asi law law si ai Hkristan ni, dai ni anhte tai ra ai. Dai ring jaw, chyeju lu la sai hpang gaw, lit ngu ai bai hkan nang ai hpe anhte n mai hkrit ai. Dai hpe gaw anhte kangka ai hte galaw let, chyeju hkam la nna, lit hpe kangkang kaka gun hpai ai Hkristan ni tai wa ga, ngu na, ndai hpe ma tsun yu hku re ai. Myit ru mat sai kun? Wora shawng du sha nang grai hkrang na wa i, mi gaw grai pyaw re wa i, nta masha law. Nta masha law, mungdan masha law, kasha yin la sai law nga grai pyaw i dai. Lit nga jang gaw, ya pa sa na dai. Lit nga jang gaw myit ru sa na. Rai timung, anhte dai ni, ndai daram du hkra, anhte lu la da sai chyeju ni hpe, anhte hpung sha ni hpe, anhte manaw manang ni hpe, anhte jaw ya ra ai, ginlen ya ra. Dai ni ya nang gaw manang bai woi sa ni lawm taw nga, tinang hkrai sha de, dai lit gun ai ga rai nga, manang langai bai lu saw sa ngu, dai anhte Hkristan na lit rai. Ndai ni hpe gun taw nga ni ma, ya nang gaw lawm taw nga ni hpe mu ai i. Dai re majaw, anhte ni gaw, anhte na shara, anhte na hpung up wa tsun ai gaw, nanhte hpa sasana n chye galaw yang, woi sa sasana sha pyi galaw ra nga. Manang woi sa ai gaw na. I, Karai Kasang hte hkrum na shara de, manang hpe woi sa hpe, woi sa sasana nga. Dai majaw, woi sa sasana galaw ni mung lawm taw nga i. Dai re majaw, dai ni anhte gade ram pressure law ai kaw ni rai yang rai u ga, anhte a lit ni hpe gun hpai sa wa ga, ngu tsun yu ai. Dai re majaw, dai ni anhte a nawku hkai ndai hti yu ga i. Anhte a nawku hpung jawng ni kaning re ai manghkang hkying hkat shaga ai lam hkrum hkra nga ga ai kun? Nawku hpung jawng grau nna awng dang wa hkra, kanu kawa ni gara hku shang lawm ra ga kun? Awng dang ai nawku hpung jawng byin hkra, nawku hpung kaw na gara hku shang lawm woi awn yang mai na kun? Shara, jawng ma, arang, ahkying aten, i. Marai hkum shagu makam hta ngang kang nna, kunghpan ai Hkristan sak hkrung lam de shadu ai hpaji hte sharin achyin ra ai. Sharin achyin ai Hkristan hpaji hte nawku hpung gaw galoi mung n mai hka ai. Nawku hpung hpe galu kaba shangun ai hta sharin achyin ai Hkristan hpaji hpe sha npawt nhpang mai shatai nga ai. Dai majaw, anhte a buga hpung kata hta sharin achyin ai lam hpe grau awng dang hkra n-gun dat shakut sa wa ga law, nga na tsun ai i. Dai majaw, dai ni anhte mungga tawk bang na shara, nawku hpung kaw re, dinghku kaw re ai. Dai re majaw, dai ni anhte manghkang grai law ai, hkying hkat ai ngu gaw, seng hkaw chet grai law ai. Dai ni anhte na nawku hpung kaw, ndai maigan mungdan de nga ni na yak hkak ai lam gaw amyu mi rai na re. Anhte hpang na yak hkak ai lam gaw shara n-gun n nga ai, ngut jang shara n-gun n nga ai, shara manghkang byin ai, ja gumhpraw arang n lu ai, ahkying aten arang n lu ai. Ya anhte maigan mungdan de gaw ahkying aten arang n lu ai, law law rai na re ai, shara yak hkak ai lam nga na re, ja gumhpraw yak hkak ai lam chyawm ai gaw, Myen mung hpe chyawm n dep na re, ngu na shadu ai le i. Ai jang gaw, ndai anhte gaw dai ni seng hkaw chet grai law ai. Hpung jawng langai mi awng dang wa na matu, ma ni hpe mungga tawk bang ya lu na matu, rai timung, Hkristan hpaji ngu dat jang, anhte na bawnu kaw chyawm ai ma ni hpe hkrai mu ai gaw rai nga. Rai timung, Hkristan hpaji ngu na tsun dat ai shaloi, sharin ai ngu dat ai shaloi, ma kaw na, asak gung si wa aten du hkra sharin ra. Asak kaba sai ni hpe mung sharin ra, naw kaji ni hpe mung sharin ra, ramma ni hpe mung sharin ra. Ya, asak kaji ai ni hpe gaw Karai Kasang hpe lu la hkra sharin ya ra. Ramma ahkying aten du wa jang, Karai Kasang tsawra ai hku na asak hkrung chye na matu sharin ra. Si wa ai aten hta sumsing mungdan hkrun lam a matu hkyen lajang chye na matu sharin ra. Dai majaw Hkristan sak hkrung lam, ndai Hkristan hpaji ngu gaw sak bang shagu gaw anhte sharin taw ra ai. Dai jang gaw jahpawt shagu na aten gaw anhte sharin ai lam hpe grai n-gun dat ra. Dai ni anhte ramma ni hpe mung sharin ra. I, ramma ni mung ya dai ni na aten hta hkam la lam ni amyu myu rai mat sai, ya dai ni na aten hta. Moi ya kalam mi ning nga san ai lam nga, shama, ndai anhte Jinghpaw ni gaw i, ma n lu jang gaw, ma ra ai amyu rai nga gaw i, kashu kasha n lu jang gaw da, dinghku kaw jahka mayu wa lam ni byin ai da. Dai re majaw gaw, ndai ma mai lu ai baw re i, n mai lu ai baw re i, hpe shawng chyam yu na she i, ma mai lu ai baw re nga hpang she hkrung ran yang, ndai dinghku nde sha rau nga nna, ma grumbyin ai hpang she hkrung ran ai. I, tsun ga nga yang gaw, n di shaba ai ga rai nga. Dai majaw ndai n di shaba ai hte, hkrung ran ngut nna dinghku hka ai gara mara gaw hkyem sa rai nga ai. Bai, dai ni anhte nang ma, dinghku jahka ai mara gaw kaba, dai majaw n di shawng shaba na. Dai hku ya shanhte hkoi shani byin wa sai lu ram ma ni? Ndai ni hpe sharin ra gaw sai i? Hpa ni nga nga, dinghku ngu gaw Karai Kasang gaw le da ya re. Ngai hte ngai chyeju n bung ai, kashu kasha n lu ting, kaga chyeju anhte gaw law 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 nga. Dai majaw dinghku ngu gaw n de shi ai shaloi kyu hpyi na anhte ni gaw de ra. De ngut sai hpang gaw, ndai gaw prat tup htu lup a matu rai wa sai ngu ni hpe, shanhte ni ndai gaw mara gara hkau hkyem sa rai ngu gaw hkoi shani nga wa sai. Dai majaw living together hpe hpa zawn n nawn wa, ndai gaw Karai Kasang ra ai lam re i, Karai Kasang hpe hkrit hkungga lam ni hta yawng wa, num shada la shada nga ai hpe hpa zawn n nawn wa, masha num shaw ai hpe hpa zawn n nawn wa, masha la shaw ai hpe hpa zawn n nawn wa, dai ni Karai Kasang hpe hkrit hkungga let asak hkrung na matu, dai ni anhte ramma ni hpe sharin achyin ai lam law law galaw ya ra. Ngut jang asak kaba wa sai hpang, asak kaba sai ni na n-gup kaw gaw Karai Kasang a shaman ga lawm ai. Asak kaba sai ni dagam jang jung wa, asak kaba sai ni a shaman ga gaw kang ai. I, dai zawn dai ni hpe sharin ya na. Dai ni anhte asak kaba sai ni gaw myit n dik ai, nang gaw myit n gut ai. Galoi mung gaw chyu, စိတ်သွားတိုင်း ကိုယ်မပါ။ Kadai hpe yu tim pawt mayu na zawn zawn, anhte kaw na hkum grai langai mi shi kashu, kai naw kaji ai shat shadu jaw ai. Sha, nya ai, shat mung nya nya re shadu ai ngai hpe n kam sha shun na nga. Shana de ja ja bai shadu yang gaw, shat mung ngai wa n tai sai re n chye, ndai ram ja hkra shadu ra ai, ngai hpe si shangun mayu na, lawan wan si shun mayu na, n kam bau na, rai taw nga, ning re ai masha, si n tsawm na, ai, dai hku tsun ai na, asak kaba sai ni gaw, myit n dik ai na. Hpa hpe yu dat timung, moi ngai ndai aten re yang gaw rawt sai rai nga ai, yu buk taw nga i, matsan si na, matsan si na, n-gup kaw na dai hku tsun ai. Shanhte gaw, moi shakut wa ni hpe myit dum nna, tinang n lu galaw mat wa jang she myit n dik na, hpa hpe mung matsa mawa rai na, nga chye ai asak kaba ni. Rai jang gaw, ndai asak kaba sai ni gaw, Yesu a myi man hpe yu nna, tinang a kashu kasha ni hpe shaman ga tsun nna, chye asak hkrung na matu sharin ra. Sumsing mungdan hkrun lam a matu, hkyen lajang na matu sharin ra. Dai ni dang ga ngwi ga pyaw hte me i, ya si hkyen sai re majaw, sumsing mungdan nta wa na matu i, wan set ni hkyen da lu dai hku gaw n re le i, sumsing mungdan hkrun lam a matu, kaning re ai myit jasat ni hte, kaning re ai hkam la lam ni hte, anhte hkyen lajang na, sharin ra, sak bang shagu hpe dai ni anhte sharin ra aten rai nga ai. Dai re majaw, ndai sharin achyin ai magam bungli ngu hpe, anhte grai n-gun dat ai galaw sa wa ra ai. Ya ndai gaw yu dat ai shaloi, ndai gaw, ndai Korea mungdan kaw na, shanhte a hpung jawng hpe anhte ni sa kawan yang na, lam re ai. Dai kaw gaw shanhte hpung jawng hpe grai ahkyak da. Ya dai ni anhte makam sham tawk bang na shara gaw dinghku kaw nga ai, hpung jawng kaw nga ai, ma shalet jawng kaw nga ai, ginhtawng jawng kaw nga ai, ndai sha nga. Nga mai aten gaw, anhte mungga tawk bang ya na shara n nga ai. Laika sharin jawng asuya hte seng ai gaw secular hpaji she lu sharin sai. Mungga tawk bang ya na shara gaw grai shau ai. Rai gaw, shanhte ni gaw anhte ni sa kawan re shaloi, hpung jawng hpe ahkyak la wa, shanhte ni gaw, ya ndai gaw masum ning npu na hpung jawng ma ni rai nga. Anhte gaw masum ning npu na ni gaw gara hku hpung jawng sa ai i, ngu na mau ai. Shanhte gaw hpung jawng hkan kawan ga nga shaloi, ngai gaw hpung jawng hpe sa yu ai shaloi, ndai gaw masum ning na npu na ma ni a hpung jawng re, oh, piano, piano na makau kaw gaw, lahkawng ning hte masum ning re ma ni gaw dai sara ma na makau kaw dung ai. Nga mai laning mi shata kru a lahta de rai ma ni yawng hkra gaw, kanu yan kawa hte, dai palawng awa hte rai wa gaw kawa rai nga. kanu yan kawa lahkawng yan, ma ni makam masham lu la na gaw, shanhte aten aram hpa, Sunday school sa. Sunday school sa na kanu kawa ni yawng hkra dai ga kaw dung ai, nkau mi ma ba da ai, ma ni nkau mi gaw kanu yan kawa na makau gaw kayin taw ai. Rai gaw, sara sarama ni gaw, oh, shawng gaw, hpung jawng sharin ya, Yesu gaw ma ni hpe grai tsawra ai. Tsun dat jang, kanu kawa ni tinang na kasha ni hpe i, kanu wa pawn da sai nga jang, kawa wa gaw, "E, ma e, Yesu sa na ni hkye aw," dai hku tsun ai, ma ni hpe. Dai hku sharin ai, o gaw sarama hpa baw tsun jang, Yesu tsawra ai ta yaw. O gaw sarama wa bai tsun, Yesu gaw mauhpa bungli galaw re ta yaw, wa kasha e. Bai madat. Yesu gaw kyu hpyi ga hpe madat ya, yu, Yesu gaw kyu hpyi ga hpe madat ya ta yaw, wa sha e, dai hku sharin ai shanhte, masum ning ndai shata kru kaw na masum ning ni na tan re. Dai gaw yawng hkum ai, yawng hkum ai, projector ra ai i, ndai sumla soi gaw ra ai i, sound box ra ai i, mic ra ai i, mahkra, dai hpung jawng langai mi gaw sharin shara ni gaw volunteer gaw marai sanit ram nga ai, sharin shara gaw hpung up shara hte hpung magam gun shara sarama hte nlaw htum hpung jawng langai gaw masum masum lit la, dai gaw volunteer ni lawm ai, tan gawk shagu, tan gawk shagu, htim ai wa lai, ma ni mungga lu na nang pyi htim ai. Dai ni hpe hkan yu ai i, anhte hkan yu ai. Dai jang gaw ma ni gaw kaji ai aten kaw na shanhte Karai Kasang hpe lu na mat ai. E, ndai hku na shanhte grai n-gun dat ya hpe anhte mu mada lu ai. E, dai re majaw, ndai hpe anhte grai n-gun dat let, nawku hpung kaw mung anhte ni woi awn ra na re ai. E, anhte hkinjawng aten hta gara hku mungga lu la hkra anhte galaw na i, ndai gaw 4 ning hte 5 ning na hpung jawng ma ni re ai. Ndai 4 ning hte 5 ning kaw na hpung jawng ma ni, ndai gaw sharin ngut ai hpang re ai. Sharin ngut ai hpang she, shanhte ni hpe ndai, wora, dung taw nga yu, ma ni marai manga gaw, sara langai rai nga, dai gaw volunteer ni rai nga. Anhte na hpung jawng kaw gaw ma 50 ram gaw sara langai mi, du she pa hkra marawn na na she, shakre kau kau re rai nga, anhte na gaw i. Ya shanhte ni gaw aram bang ai, aram bang ai, aram bang ai. Ndai aten aram bang ai. I, ndai kanu kana ni gaw, laban hpang 3 ya, 4 ya nga jang, sara sarama hte hkrum ai, ndai bat leng hku hpa baw galaw na, anhte ndai hpe gara hku sang lang ra na, mahkra dai gaw sharin la nna, laban shani rai yang shanhte jawm sharin ai, e, ndai hku na shanhte galaw ma ai, e, ndai gaw 4 ning hte 5 ning na ni re ai, ndai gaw shanhte kaja wa nan tatut shamu taw nga ai, e. Dai gaw anhte gaw hkan mau ai ahpoi ni rai nga, dai myi set hte palawng ahkyeng hte re ni gaw anhte hkan mau ai ahpoi ni, Myen mung ni rai. Dai hku ma ni hpe hpung jawng sharin ngut sai nga hte, ndai gaw step 4 ngu na mai tsun ai i, ndai lamu galaw shaloi gaw, ma manga gaw volunteer langai, ma manga gaw volunteer, karum ai langai langai, e, ndai hku di na shanhte ni dai hku yawng ma ni hpe mungga hte chik ya le i, e, ndai hku na shanhte sharin ma ai, ngu i, e, grai shakut ma ai, anhte a ma ni yawng hkra mungga lu la hkra, shanhte ndai hku na aten jaw ai, arang bang ai, ja gumhpraw arang bang ai, e, ahkying aten arang bang ai, ndai hku na shakut taw nga hpe anhte sa sharin hkaja la lu ai hku re ai, e, ndai gaw junior high hpung jawng ma ni re ai. Dai re majaw, dai ni anhte a kashu kasha ni hpe grai rai nna, mungga ni hpe dawk bang ya lam hta, anhte ni grai rai nna woi awn sa wa ra ai, ma ni hpe ahkying aten jaw ai lam hta, anhte grai rai nna ahkying aten jaw let woi awn sa wa ra ai. Ma ni hpe ahkying aten jaw na sharin ai ngu gaw, ja gumhpraw gaw law law gaw n ra ai. Dai ni anhte ma ni ma pressure grai law ai, ma ni hpe majoi n mai pawt ai ngu gaw, n mai kayat ai, n mai pawt ai ngu gaw, si lu wa lu tawn da na matu gaw n re. Ya ndai gaw ma ni hpe ahkying aten jaw nna, ndai pressure ngu gaw masha kaba ni sha law ai n re. Ma ni ma pressure grai law ai. Anhte masha kaba ni gaw si hpyi si mu grai law wa sai, myit ru wa sai nga hpa ni galaw chye ta? E, gat mari sa, gumhpraw baw lam di na gat sa mari ya. I, ngut jang gaw tau hpa law galaw. Lusha sha. Ai, anhte kaw na hpung up jan langai mi gaw ning nga saw na, ngai hpe hkum shapawt a. Shi gaw i, dinghku kaw gaw i, 500 na hkausoi sha pyi n gwi ai. 500 na 73 mari yang, nta dingdu sha dai hku toi ai. Rai tim shi pawt wa sai nga jang, kalang ta gumhpraw an yin bang di na sha, ma ni yawng htaw la na, dam pau seng sa tung ai, kalang ta mun mi, mun hkawng sha shapyen kau na, bai wa na wa yup kau jang, mai mat ai la. Rai majaw, madu wa grai hkrit ai, hku nga madu jan pawt na ai, n mai shapawt ai, shi dai hku mari sha kau ai i. Ai, wa la ni gaw taw, pressure kai law na, n di n da rai myit lu wa jang, hpa baw gaw na. Asa lu kau ai i, biya lu kau ai, n kau bye tingse dum di na mahkawn marawn hkawn kau ai, mai mat ai i. Shing ne ya ga kau ai, mai mat ai i. Anhte na pawt mayu wa jang dai hku galaw. Taw, ma ni gaw taw pressure n law. Ma ni ma pressure bai law ai, ora hkum galaw, lira hkum galaw, ya hpun bai lung wa sai i, lwa yu ngu n chye na i, bai yu wa, bai yu wa, na she, nhtu la na hkau seng maw, dan sut ai, ya nhtu bai kajam sai, nhtu bai kajam sai, tawn da, tawn da, tawn da, ngai kam yu wa sai yaw, bai tawn da, na ma ba dan bai sut ai, ya sup ni bai kajam sai, ngai kumba tawn da, tawn da, tawn da, ngai kam yu wa sai na, tawn da. Bai bai, deng gaw, hka i, sap ya hte kuku tan kasup na le, hka shinglawng de sa na sap ya sa kajam ya, ya, ya hka bai kasup sai, naku palawng mati na, n chye na le. Video bai yu na le, hkum yu ngu n chye na, video dik taw taw mi hten wa ngu n chye na, hpung yu na le, hpung hkum jang ngu n chye na, dan ye na, sui wa na ra, hpa galaw na le, n chye ma le, shat sha yang ya bai jahkaw wa sa, n mai jahkaw a gaw tsun ra le, rai timung tsun mayu gaw i, ma ni gaw, shanhte na ayu ai gaw wang lu wang lam re, tsi mashi kam mashi nga mayu ai hpe, anhte gaw hting na majaw hkan hting ai nga yang she, shanhte gaw ma pressure law, laika n kam hti hpe rau bai hti shangun dai i, n hti yang mung n mai nga, dai majaw, laika hpe tsawra hkra hti mayu hkra mahtang woi awn ra rai nga, laika hti gaw pyaw gaw n re ai i, rai timung, dai hpe kam hti hkra laika hpe tsawra hkra, laika kam shakut wa hkra, anhte ladat shaw na woi galaw ra ai, dai hku galaw yang ma ni ma pressure law ai. Ndai hku pressure law ai shaloi myit ru taw nga aten a hpa sharin tim n shang ai. Hpung jawng sa wa, ya hten sha sha ma hkawn san mi sa tsun tawn ta, hpung jawng sa ra ta, ai sharin ra ta, sa hpung jawng nang n sa na i, ngai a ya tsun ai n chye na, yu yet a yet ta de ga nga ya, kai n pyaw let hpung jawng de sa mat wa yang, shi pressure hte rai jang, hpa sharin tim n shang hkraw ai. Dai jang e, ndai gaw anhte ni gaw shi hpe pressure ni yawng mat wa hkra, hpung jawng gaw anhte mahkawn ni woi hkawn woi ka woi ginsup na, anhte sharin ya na hpe galaw ai dinghku kaw mung dai hku sha re. Dai ning majaw, kashu kasha ni hpe pressure yawng na matu, kanu kawa ni gaw kashu kasha ni hpe aten jaw ai hta, gumhpraw law law n ma ra ai. Ndai chyawm anhte grai mu ga na sai i, ngai gaw grai ndai hpe grai ra ai majaw le, ndai hpe ma ta madun dun di le i, jaw ai lam hta gumhpraw n ma ra, maisau hte sha, maisau pret nga ngoi dat jang shi grai dabaw ja, maisau pret nga ngoi dat jang shi pyaw ai. Anhte a kashu kasha ni hpe e, ndai pressure shayawm ya lu na matu, kanu kawa ni shanhte hpe aten jaw tsawra myit madun ai lam mung grai ahkyak ai lam langai mi re ai, ngu hpe tsun yu i. Dai ning majaw, dai ni anhte nawku hpung ya KBC kaw na gaw hpa baw ni galaw nga ai, ngu hpe e, dai ni chyi mi tam madun mat na, ya ndai gaw, ya anhte KBC kaw gaw hpung jawng hpe n-gun dat na galaw ai lam hta, ya ndai lesson gaw masum nga, ma kaji, KG pang hta, first year, second year, third year i, shi asak 3 ning hte 6 ning lapran na ma ni na matu lesson re ai. Mahkawn hte hkawn di na anhte galaw tawn da ai. Laning mi hta, laika buk langai langai sharin mat wa na matu, anhte ndai hpe lesson hpe galaw da ya re, ndai gaw KG na re ai, ndai gaw primary. Primary kaw ma first year, second year, third year nga na galaw da ai. Ngut ai hpang, ndai gaw primary na re ai, ya ndai gaw junior na re ai. Junior na ma ma kaba first year, second year, ya hkwi hte rau anhte ni toi na ndai hku na galaw tawn da ai. Ndai hpe e grai tam htum mat wa ga, ya nang kaw ma la sa, la sa di na nang hkungga hpe i anhte ni, hkungga jaw da na, ngu na la sa wa, lang byin wa yang, grai na anhte kashu kasha ni hpe mungga hpe sharin ya lam hta e, ndai hpe e jai lang nna, anhte sharin mat wa lu na matu yaw shada ai. Bai na, ndai gaw, ndai ma ni ta hpaji hte rau re na mungga lu la mat na matu, Daniela a lam, Yesu shangai wa lam tsun re laika buk ni, anhte ni amyu myu hpe ya galaw di na, hpung jawng hpe e woi awn taw nga re ai. Bai na ndai ginhtawng, Ndai gaw ginhtawng lesson laika buk re ai. Dai ning na ga baw gaw, myi hkrum ahkying hkum byin ai hte Hkristu hta kaba rawt wa ga nga jang, dai ga baw hte anhte laika buk kaji ai wa gaw jawng shara lang, kaba wa gaw jawng ma lang. Anhte ndai hku na woi galaw taw, ginhtawng aten hta mung, ma ni mungga hte la na matu i, ndai laika buk arawng arai ni hpe jai na matu na mungga lu la na matu, anhte ginhtawng aten hta Jinghpaw laika sharin la let, mungga ni hpe sharin la lu na matu i, ndai zawn re lam ni hpe anhte ni woi awn galaw taw nga re ai. Dai re majaw, dai ni anhte mungdan kaba de du taw nga sai, anhte ni mung anhte kashu kasha ni SQ lu la hkra, aja awa woi awn di na galaw sa wa ga, ngu na tsun yu ai. Dai re majaw gaw, ya ndai gaw, nambat langai, lahkawng, masum di na garan nna, ndai hpe tsun yu hku re. Kai, ndai kaw na nambat langai hpe hti ga i, sharin achyin ai dinghku, makam hkringhtawng, amyu mungdan hpe tsawra chye ai hkringhtawng jaw ya lu hkra. Sharin achyin ai magam bungli hpe dinghku kaw aja awa galaw ra nga ga ai, makam hkringhtawng jaw lu ai kanu kawa ni tai ra ga ai, ndai gaw mungkan hta ahkyak dik ai lam langai rai nga ai. Yuda kashu kasha ni tsun chye ai lam hta, God's law was so imprinted in the heart and mind of a Jewish child, so he would sooner forget his own name than he would forget it, nga ai. Tara Jahprang laika, daw kaba 6, daw kaji 4, 9 hta tsun da ai mungga lachyum hpe jawm mi yu ga i. Dai re majaw, dai ni anhte a hpung dinghku ni gaw, sharin achyin ai dinghku rai ra ai, makam hkringhtawng amyu mungdan hpe tsawra chye ai hkringhtawng jaw ya lu hkra, anhte woi awn sa wa ga. Sharin achyin ai magam bungli hpe dinghku kaw aja awa galaw ra, mi tsun ai nawku hpung kaw, nawku hpung kaw anhte woi awn ra, arang law law bang na chye na hkra galaw ra. Ya, mani Europe de sa shaloi gaw, shanhte ni, Europe gaw anhte Japan ni hta na nga jang gaw, ndai asuya ni a woi awn galaw lam ni gaw, lai mi grau nna, shanhte n-gun dat ai zawn re mu mada, shanhte kaw gaw asak laning mi nga hte jawng de du ra. Jawng kaw na mahkra lit la, kanu kawa lap mi mang n lu ra. Kanu kawa gaw jawng wa, jawng sa, jawng tau, jawng sa, dai sha lit la ra. Nga jang gaw, mahkra hpe dai kaw shakawn kau ai. Nga jang ngai mu mada gaw, grai kaja, grai kaja ai rai timung, dai gaw, hpa baw gaw anhte kaw ra mat ai i nga yang, laning mi kaw na jawng kaw du mat jang she, ma dai ni wa, ga chye shaga wa hte, ma ma pa pa i, anu awa chye shaga wa hte shani tup jawng kaw du mat ai. Nga jang she, ma ndai ni gaw, makam masham hte seng na dawk bang na aten, kanu kawa hte rau lu nga ai aten, yawm mat ai, grai yawm mat ai. Asak laning mi kaw na, shanhte gaw kanu kawa hte hka nna jawng de du mat sai. Nga jang gaw, kanu kawa mungga dawk ya na aten n lu mat ai. Bai nna she, laning mi kaw na jawng de du mat jang, kanu kawa ga n chye mat ai. N lu shaga mat ai, mother language, kanu kawa a ga, amyu ga shanhte n lu la mat ai. Laning mi kaw na jawng du sai kaw na gaw, jawng kaw gaw Germany mungdan ni gaw Germany ga ga sai la, Denmark ni gaw Denmark ga ga sai la, Netherlands ni gaw Netherlands ga ga mat sai nga jang, ma ni gaw Jinghpaw ga n manu mat ai, n shaga byin mat ai. Wora wa na influence grai law mat ai. Ndai ni hpe dai ni anhte myit gaw myit yu ra na re ngu na gaw shadu ai le i. Dai jang gaw, ya shanhte gaw, dai re majaw shanhte ni na matu ya ahkyak dik ai lit gaw hpa baw re ta nga yang, ma ni hpaji chye na, nau n tsam ra sai. Madum sumpyi chye na, music chye na, hkam kaja na, n-gun rawng na hpa ya, dai ni shanhte n tsam ra, shanhte tsam ra na lahkawng nga. Dai gaw, makam masham lu la na matu hte, amyu mungdan hpe tsawra chye ai hkringhtawng lu la na matu, dai gaw shanhte na matu grai kaba lit tai mat wa. Dai re majaw ya shanhte ni gaw grai shakut wa sai i, anhte na hpung sha ni ya grai shakut wa sai, ginhtawng aten hta shanhte ni gaw kyem ni hpaw ya, kyem ni hpaw ya na she, dai kyem gaw tinang na ga shaga byin hkra, kanu kawa ni n-gun dat ai, Dinghku kaw tinang a ga lu ga hkra n-gun dat ai. Anhte maigan mung du da gaw, maigan masha tai na matu n rai. Anhte Germany mungdan kaw sa nga gaw, Germany tai mat na matu n rai. Germany mungdan kaw sa nga nna, anhte a Kachin amyu sha hku nna, galu kaba wa nna, tinang a amyu a matu mung asak hkrung chye na matu, Karai Kasang a matu asak hkrung chye na matu, dai hpe shanhte bandung kaw tawn nna shakut wa hpe mu lu ai. Dai re majaw, dai ni anhte ndai hpe grai myit yu ra wa sa na re ngu na shadu ai. Ya hte Manmaw sa shaloi, Manmaw sa shaloi kawa la langai mi ning nga tsun ai re, shi gaw, ngai gaw da, ngai gaw da, Hkristan n re ai da, nye madu jan chyawm ai Hkristan re da, ngai gaw tamet tet re da, madu jan na nta kaw nga ai da, madu jan gaw Manmaw kaw na, Jinghpaw lawk kaw nga ai da. Rai gaw, an lahkawng gaw myit hkrum da lam langai nga ai. Ma ni hpe ဘာသာရေးအရ ဆွယ်ခြင်း မလုပ်ရ ngu na shan lahkawng myit hkrum da ra. Dai re majaw gaw, okay, ngu na myit hkrum da wa she, ma ni wa ye yawng kaba mat sai hku nga. Li i dai gaw ya ma ni wa gara hku le ta, e, ကျွန်တော့်မိန်းမ ကံမကောင်းဘူးပေါ့ ကံမကြား hpa rai na, ma ni wa yawng Buddha bada tai mat ai, nga shi dai hku tsun dan ai le i dai. Dai majaw shi madu jan hpe grai masat dum na she, nan nau ni an lu hpang mung le mi hkan nang ya mu bai ngu da. Rai timung da, ma ni gaw hkan gaw hkan nang ai wa she, ma ni gaw ga n chye na majaw, nawku jawng sa tim, hpa n chye na majaw, hpa n lu sharin na majaw, nan nan sha bai wa ai. Dai re majaw gaw, shanhte ni gaw Karai Kasang hpe n lu la ai. Ndai gaw, tamet tet she nga wa, mayu ga gaw she nga wa, anhte amyu ni na lapran kaw she nga ai wa, ga n chye hkra, tinang na ga hkra n chye hkra chye sharin ai kanu, ngai dai kanmawng mat ai hku rai nga, dai kanu hpe gaw hpa jaw ra ai i? Kawa gaw aten tup mawtaw pawt na sha nga, nta kaw pyi rau n nga hpe wa, ndai kanu gaw tinang na ga sha pyi chye hkra n lu sharin mat ai kanu hku nna, kumhpa jaw na matu ya e sagawn ga ngu na hkyen taw, rai timung mawtaw ga nambat n chye na ya gaw n lu sagawn la i? Dai majaw tsun mayu gaw, dai ni anhte, ndai anhte a kashu kasha ni gaw, ya, yawng hpe tsawra let, tinang a amyu, tinang a mungdan hpe e tsawra chye ai ni tai hkra mung, anhte ni sharin ya ra nga ai, ngu na tsun yu i. Dai na she, ndai Chyum laika Yuda ni gaw da, God's law was so imprinted in the heart and mind, nga na tsun ai gaw, Karai Kasang a law i, Karai Kasang a sharin achyin ai lam gaw da, shi na masin salum gaw, ndai gaw, imprinted nga, kazik taw kau ai. Dai re majaw da, shi mying malap na hta, mungga malap na gaw yak ai da we. Dai ni anhte mying malap na hte mungga malap na gara kau le? Myit hkrum mang rum langai sha. Mying malap na i ya? N yak ai. Oh, mying malap na yak ai i? Mying malap kau sai nga nga ai. Nga. Anhte ni shapai kai mung sha jang, ayu, ngu dik ai, nu i, mying pyi kanoi malap kau nga tsun ai i rai. Dai jaw ai shadu e, masu ai. Sep gaw n malap ai. Ngai bawnu de hka li shang na masum ya malap ai dai. Masum ya yaw malap ai dai. Ngai bai dum wa shaloi, bawnu chyinghkyi ra mat ai, i ya. Kanan ni n chye pawng mat ai. Kanan ni n chye pawng mat ai, 1000 tan 3 pawng yang mung lahkawng mung du yang du mat ai. Nnan dum wa shaloi ndai bawnu gaw i, htai mat ai wa. Rai timung, awa, san nung nga tsun jang, kalang ta gyin yu ai. Nye mying re chye lai. Nang de dai bri taw nga le, i dum wa na masum ya nga yang, bri mat ai rai tim, awa gaw, wa kasha e, san nung nga tsun jang, ngai kalang ta de gyin ai, nye mying re ngu ngai chye. Masum ya ting, malap taw wa pyi mying n malap ai law. Dai ya shapai mu na malap ai nga masu ai re. Dai majaw, anhte na matu mying malap na ngu gaw, grai yak ai. Rai tim, Yuda ma ni na matu gaw, mying malap na wa she loi ai da, woi, mungga malap na yak ai da. Dai ni anhte ni gaw, mungga malap na loi na, mying malap na wa she, bai yak taw na anhte gaw. Mying, dai re majaw, grai shai ai. Dai re majaw, tsawra ai kanu kawa ni, dai ni anhte a kashu kasha ni hpe makam hkringhtawng jaw ya lu hkra, ndai hkringhtawng jaw kau da lu hkra, anhte ni တို့တာဝန် အရေးသုံးပါး hku na shakut sa wa ga. Bai na mungkan ga ntsa hta anhte gaw, Karai Kasang gaw myen ni hpe mung tsawra ai, gala ni hpe mung tsawra ai, mawa ni hpe mung tsawra ai, yawng hpe tsawra ai. Anhte ni hpe gaw Kachin ngu na nga na matu Karai Kasang anhte hpe hpan da sai re. Dai re majaw, anhte a kashu kasha ni hpe tinang a amyu ga laika chye hkra mung shakut ra nga ai. Maigan mungdan de sa yu dat ai shaloi, tinang a amyu ga laika hpe yawng chye hkra galaw da. Rai timung, English laika hpe ma yawng chye hkra shanhte galaw da. Rai timung, English ga n ga, yawng shanhte na hka sha ga. Ra wa shaloi English ga yawng na n-gup kaw na de ai. Ya anhte Jinghpaw ni bai rai yang gaw, gara kaw nga jang gara kaw, dai kaw sa kayau mat na matu kai loi ai hku rai nga. N loi ai gaw, akyang sha re. Sara kaba Ja Gun tsun ai, Thai kaw sa dat yu yang, yu dat ai hte Thai num ni zawn zawn da, sakat ni hte she na, Thai num ni law. Rai timung, shi yu dat ai shaloi gaw, Thai num hte grai bung taw ra. Rai timung, anhte Jinghpaw mung na num re ai hpe gara hku chye mat ai i nga yang, muk hte hpanlak lu ai shaloi, kalang ta gawm la na muk sing sha gaw, Jinghpaw num re ngu chye mat ai la. Ayang pyau na matu anhte grai loi ai, anhte la. Myen mung kaw nga ai anhte myu sha ni yawng, tinang na ga n shaga mat ai law, manang na ga shaga na, manu she manu, manu she manu law, Japan kaw nga yang Japan ga manu mat, Myen mung kaw nga jang Myen ga manu mat, ya anhte Myen mung kaw na ni gaw, dai hku she shaga ma ni hpe sharin ting di, anu na tami e, nang de tet la hke. Htamin tsa saga, htamin tsa jang nyet nyet wa tsa ra ai yaw. Ai, kai, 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 sabing si ga i, anu hpang kaw na tun ya na yaw, tun ya na. Ai, dai hku shaga gaw. Dai hku shaga mat ai la. Anu tun ya na, anu gaw grai chit ai yaw, Yesu mung chit ra ai nga na tsun ga i, dai majaw, anu na tami ni, ta ni gaw ling ling mang mang nga jang she, hpaya kahkyin na sharin shaga ni yaw, lai yaw, myihtoi hkra, aten shin na galu kaba na she i, tami ni gaw taw ni tet wa na, a la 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 la, dai hpe she anhte grai prat dep dum ai na. Na gaw pyi naw rai na i? Tsun mayu gaw, Myen ga hkum shaga, ngu tsun ai n re yaw. Myen ga ga jang Myen ga hpret, Jinghpaw ga ga jang Jinghpaw ga hpret, dai hku lu shaga hkra ai. Dai wa mi she, kai re, tsun tsun ai na i, tinang na ga gaw malap kau. Ya dai majaw ma ni, du sa nga numsha langai hte hkrum ai, shakram ai, ကျမ နာမည် ဒေါ်ခွန်စန်းပါ, သမီး နာမည်က သူဇာပါ။ အော် ကောင်းတယ်၊ တွေ့ရတာ ဝမ်းသာပါတယ်။ သမီးက ကလေး လုပ်ငန်း လုပ်နေပါတယ်။ အေး အန်တီ လည်း ကလေး လုပ်ငန်း လုပ်နေပါတယ် ngu tsun ai le, anhte, အန်တီ က ဒေါ်ခွန်စန်း ဆိုတော့ ကချင် ပေါ့နော်။ ဟုတ်တယ်၊ အန်တီက ကချင် ဟုတ်တယ်။ သမီးလေ၊ သမီး လည်း ကချင်ပဲ ငါလည်း။ Anhte, အော် ဟုတ်လား၊ ဘယ်လို လုပ် ကချင် ဖြစ်သွားလဲ ngu tsun ai. သမီးက ကိုယ့်ကိုယ်ကို ကချင် လို့ ပြောမှ အရမ်း ရှက်တာပဲ ငါ။ ဘာဖြစ်လို့လဲ ngu tsun yang she, သမီးက ကချင် စကား လည်း မတတ်ဘူး၊ ကချင် စာ လည်း မတတ်ဘူးလေ။ ဒါဆိုရင် သမီး အဖေ နဲ့ အမေ က၊ အဖေကတော့ အိမ်ခုံ လေ၊ အမေက လာ ထိုင် လို့ ပြောတာပဲ။ Ya anhte kasha ni yawng dai hku n byin mat ai majaw, dai ni anhte gaw lit na, an nau ni, Namti Jumdwi Jak rung kaw nga kaba wa le. Namti Jumdwi Jak rung gaw ya gaw buga ni na le, moi gaw နမ္မတီး သကြားစက် သည် အစိုးရ၏ သကြားစက် ဖြစ်သည်။ ကချင်ပြည်နယ်တွင် သကြားစက် နှစ်ခု ရှိသည်။ နမ္မတီး သကြားစက် နှင့် ပျဉ်းမနား သကြားစက် ဖြစ်သည်။ Sa gaw သကြားစက် ye, dai hku chye wa re, a lo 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 yawng myen hte re, anhte Jumdwi Jak wa gaw yawng, Jinghpaw anhte Jinghpaw sanit, dai gaw tsap taw re. Mai byin taw gaw yawng hkra ga mala kau na daram re ai anhte. Rai tim, anu yet awa grai shadaw ai. Myen ga chye ra, Myen mung kaw nga majaw. Rai tim, nanhte gaw Kachin re majaw, Kachin ga n mai malap ai. Dai re majaw, hkaw Myen hpret chye hkra gaw, Myen ga shaga ra jang, Myen ga hpret, Jinghpaw ga ga ra jang, Jinghpaw ga hpret. Anhte gaw, ayan grai gaw, ni kawng chyam ma ai gaw rai nga ai. Nye na ai anu yan awa gaw, grai na i chyam ma ye ni grai lai sa ngu hkum shaga, hkrang shaga. Myen lapran kaw nga na, tinang a ga, tinang a htunghking n mat hkra, manu shadan chye hkra galaw. Dai hku sharin ya, dai re majaw i, dai majaw, dai ni anhte lit nga ai ngu hpe tsun mayu ga, ma ni hpe Japan ga shap kau hkrum ga shangun u ngu ai n re, dai hku ngu tsun ai n re, Japan mungdan kaw nga majaw, shanhte Japan ga chye na, rai tim, Japan ga n chye na hkum sa, ရုံးသုံး ကျောင်းသုံး ဘာသာစကားသည် ဂျပန်စကားဖြစ်၏ ထို့ကြောင့် ကျောင်းတွင် သင်ယူရရှိလိမ့်မည်။ Jung kaw manang ni hte jung laika sharin ai, shanhte Japan laika n chye na, n tsang na, yawng chye na le. Rai tim, tinang a amyu ga laika malap kau na tsang na. Myen mung de bai du jang e, arigato gozaimasu, gozaimasu, a tawng wa di hte gaw n mai. Dai re majaw, tinang a, tinang kadai re ngu ai hpe ma, n malap hkra galaw kau na matu gaw, kanu kawa na lit re ai. Dai re majaw, dinghku kaw rai jang gaw i, dinghku kaw rai jang gaw, tinang a aga, tinang a laika ni hpe nawku hpung gaw, dinghku kaw n hkum dat na, woi galaw ga ngu gaw tsun yu ai. Loi jaw gaw n loi na le. Loi jaw gaw n loi na le. Rai timung, anhte Japan ni gaw, oh, Europe ni hta chyi mi naw ta ngu na ngai shadu ai. Laning ni kaw na jawng de sa ra gaw, anhte Japan ni n lawm shi le i, dai re majaw, kanu ga chye mat jang le, mother language chye mat jang, shi gaw hpun lu zawn re. Ndai aru wa nga taw jang, kaga language hpa bai sharin tim loi mat ai. Ndai kanu ga n pai taw jang she, ora mung, era mung, era mung nga jang she, aru n ngang jang, tu wa timung n ngang ai. Dai re majaw, ndai kanu ga ngang ngang kang kang chye da na, 5 ning, 6 ning, 7 ning n hku jang gaw i, anhte a ga hpe tsawm lu hkra galaw kau ya jang, ndai maga de gaw nang Japan ga i, English ga i, hpa baw ga i, bai sharin na na matu hkrai galoi mat ai. Dai re majaw, dai ni anhte maigan mungdan de du taw sai ni gaw, maigan tai na mat na matu n rai na re. Anhte a Karai Kasang yaw shada lam a, Karai Kasang gaw anhte hpe Yuda amyu, Helleni amyu, hpa amyu, nya amyu, nang pan sun zawn de na anhte hpe hpan da ai. Yawng gaw Karai Kasang hpe kamsham na matu re. Dai majaw, tinang a amyu ga, tinang a htunghking hte, tinang a Karai Kasang hpe shakawn lu na matu gaw anhte woi awn ra. Dai re majaw, Karai Kasang gaw nampan sun zawn mungkan ga hpe hpan da she re ai. I, dai re majaw, Myen ni nga jang gaw, Myen hku na Karai Kasang hpe kamsham lu ai. Yawng Karai Kasang gaw maren hta tsawra ai majaw, yawng Myen tai mat saga, yawng Japan tai mat saga, yawng English tai mat saga, dai hku n rai. Anhte hpunau Myen ni mung, Myen ni na htunghking hte, shanhte a nsen hte, shanhte Karai Kasang hpe shakawn ai hpe Karai Kasang ra ai. N bung hkat nga gaw, anhte nau Wunpawng chun ai. Tsaw dik htum ai, Karai tsun ai, i, wora mahkawn ni nga jang gaw, o lele, o lele, o lele goi, o lele, o lele, o lele goi, greng greng, greng greng nga anhte na ra ai. Rai timung, hpunau Myen ni gaw, မေတ္တာကမ္ဘာ ကြီးမြတ်စွာဖြင့် အနန္တတန်ခိုးရှင် ဘုရားသခင် tai hku na shakawn na ai. Dai hpe wa mi, Karai Kasang gaw maren hta tsawra ai nanhte ni yawng hkra Jinghpaw tai mat manu, မေတ္တာကမ္ဘာ ကြီးမြတ်စွာဖြင့် hkum sa di ai. Tinang, tinang na tinang dai hku she re ai. Dai re majaw, ngai, dai na, aja awa n-gun jaw mayu gaw, tsawra ai kanu ni, kawa ni, dai majaw anu wa ni ma dai hku sha de, nye kasha ni ma ya yawng, Myen mung kaw nga re majaw, Myen mungdan asuya, ရုံးသုံး ကျောင်းသုံး ဘာသာစကား Myen re majaw, shanhte ni yawng, Myen ga n chye ai ma n nga. Rai timung, nta gaw tinang na ga ga. Anu ni gaw ga kachyi mi kayau wa jang, rim sai, anu mi yan ja, tsa de nga law mat ai. Dai hku ni anhte shadum hkat ai. Nye kasha ni hpe nta gaw tinang na ga sha woi ga nna, ma ni Myen ga n chye mat ai, ngai ma n lawm ai, yawng Myen ga hpret chye. Dai re majaw, anhte ma tinang a nta gaw tinang na ga woi ga, tinang Japan ga n chye nga na, chyi bang n tsang ngu ga le. Pawt mi wa sai. Hkrit wa re ta le. Dai re majaw, ahkyak de daw ta wun အရေးသုံးပါး hku galaw na gaw, anhte kashu kasha ni hpe mungga hkrinhtawng jaw la na matu hte, အမျိုးထုံးခင် hpe, အမျိုးမုန်းတန် hpe, tsawra chye hkrinhtawng jaw da na matu gaw, dai ni anhte maigan mungdan de du taw nga, kanu kawa ni a matu, ningbaw ningla ni a matu, ahkyak dik ai dik rai na re, ngu na, dai hpe tsun yu ai. Hpa sai kun? Li nam jaw li. Ndai hte seng na dingdun mayu ai ga kun? Ndai dingdun ga lai e. U wa dingdun dat jan hte bai. U wa kun. Anhte ndai kaw e byin taw nga ai manghkang gaw, ya sarama sang nang mat sai hte raw rai taw nga. Kanu kawa ni mahtang she, nye ma Japan ga n chye na, tsang mat nna she nta kaw shakut nna, Japan ga ga jaw gaw bai n rai. Ngai gaw dai hpe, shanhte hpe ngai gaw mahkrum tup dat tsun ai. Ndai nye hpung masha ni ma garai n shangai shang, ngai hpung shangai sai. Nye ma ni Japan kaw sa nga ai, dai shaloi shata 3 nga hte Japan ga kau sai, shata 6 nga hte tinang ga n kau sai. Dai majaw ngai dai sharin la na anhte nta kaw ga shamat hkyen sai, dai majaw gaw, tinang a ga she ga shaga yaw ngu na, ga woi ga jang, sarama jang hkawk mung malu ga chye mat ai, nta masha yawng chye mat ai, Jinghpaw ga ma yawng chye mat ai. Sarama jang hkawk, Jinghpaw ajet e, hkunggan jang hkawk nga ai, ya maru ni hpe e tsawm hte lu du sa. Ndai madang e, dai majaw gaw, lachyum gaw ndai lam mahkrum madup nga majaw, nanhte ma kanu kawa ni, tinang a ga shamat hkyen ai, dai majaw Japan kaw nga ma ni gaw, Japan ga n chye na, Japan laika n chye na, kachyi pyi sumhpri, tinang a ga shamat kau na mahtang hkrit ra ai, dai majaw nta kaw tinang ga sha ga ga, ngu nna e, amying htup hkra, pyi n rai di pyi i, laja lana tsun lai wa ai, ya nkau mi shalai kau ni nga, dai majaw ngai gaw bai ning hte nan shanhte tsun ai, ndai ma hpe jahten ai gaw kawa re, ndai ma hpe jahten gaw kanu re ngu pyi ngai tsun hkra re i, ya nkau mi lut mat saw, gara hku manghkang byin a ta nga shaloi, shinggan gaw Japan ga sha ga sawn ai, shaloi Myen ga sha ga, rai jang a, anhte gaw, dai ma ni gaw Jinghpaw ga atsawm n chye, shaloi gara hku byin na ta nga ai, jahtum ai gaw, nawku hpawng kaw n du shang lawt gaw, nawku hpawng kaw gaw Jinghpaw ga hte tara hkaw ai, shaloi ga n chye jang gara hku byin na ta nga ai shaloi she, bada pyan hte i madat ra saw. Ndai ga gale hte madat jang she, Jinghpaw shada bai rai taw kaya, shaloi e ram sai ngai n sa sai nga na galaw na e lam ntsa de du mat ai. Dai hpe lan taye nga re ngu na tsun hkra le. Sang nang hkra ndai hku tsun timung, anhte kanu kawa ni myit n malai ai. Dai majaw, sarama kaba hpe grai chyeju dum ai ngu, nang gaw mana maka e tsun taw nga ai rai timung, n madat ai grai law ai. KBC ginjaw kaw na nan sa tsun yang gaw, dai ni kaw na gaw madat nga saga ma ai ngu i, dai hku rai nna e, shakawn ai hku rai. Re n re nga gaw kanu kawa ni naw rai, naw jahta yu saga le, chyeju kaba sai. Chyeju hpe kaba sai, ngu i, sara kaba bai hkum tsup ya majaw, kaji pyi naw n tsang ga i, ngai ndai hte seng tina gaw, ngai sakse hkam ai hta, ngai gaw shawng daw gaw mayan kaw nga re, mayan gaw tsang mali du hkra nga re, tsang mali du hkra nga shaloi gaw, dai kaw gaw anhte gaw tinang na ga sha ga, jawng kaw laika sharin ai pyi naw gaw, Jinghpaw hku she sharin ai Myen laika hpe, ပထဝီ ni hpe sharin jang, မြန်မာနိုင်ငံသည် မြောက်လက်တီကျူ 35 ဒီဂရီ၊ တောင်လက်တီကျူ ထားလိုက်ပါ၏ 36 ngu saga, 36 ဒီဂရီ အကြားတွင် တည်ရှိသည် nga hpe sharin jang, yawng yu da mu, မြန်မာနိုင်ငံကို မြောက်လက်တီကျူ 36 ဒီဂရီထက် တောင်လက်တီကျူ 56 ဒီဂရီ အကြားကို nga ai, pyaw dai hpe တည်ရှိသည် nga ai hpe sharin ai, Jinghpaw hku sharin ai, Jinghpaw ga tsang mali du hkra yaw, Myen ga n chye. Rai timung, tsang mali kaw ngai bai htawt mat ai, Myen chyawm bai htawt mat ai, nnan e kachyi mi sha yak ai, nnan e kachyi mi yak mat ai e. Rai timung, bai lung mat wa ai hte, tsang 4 kaw na she Myen ga na ga rai tim, tsang 10 kaw atsawm sha, ningtawn ai hku na gumhtu ni hte bai mai awng ai le, Myen ga mung mai chye ai. Ya anhte daram n sawng ai, tan 4 kaw she Japan laika lu sharin na n rai ai. Anhte gaw ya jawng lung ai hte, maju jawng law, jawng kachyi nga hte Japan ga gaw hkrup chyalu re ngu ga le, ngai tan 4 kaw she hkrup ai wa pyi naw gaw mai chye ai. I kaga ga, anhte a kashu kasha nang tu n tsang ra ai, tinang na ga n mat mat nang tu she tsang ra na nhten ngu na, dai hpe tsun yu ai. Dai re majaw, anhte ndai hte seng na gaw, anu yan awa gaw grai woi shakut ai. Dai re majaw, ya ngai dai ni anu yan wa hpe grai chyeju dum ai. Ya anhte a kashu kasha ni ga shadawn, hpung jaw, Karai Kasang a mungga tawk bang na grai ahkyak ai. Ya mungga sharin sa na, Sunday school sharin sa na, anhte a kashu kasha ni n chye na jang, mungga karang hku na n lu na mai ai le i, dai kaw na kaba wa jang gaw, ya shara kaba tsun ai hku na byin wa mai, dai re majaw, anhte kanu kawa ni ndai hpe rai n-gun hta na woi awn sa wa yang gaw, anhte Karai Kasang a yaw shada lam hpe ma, anhte shadik shatup lu na re, anhte a kashu kasha gaw ga law law chye ni ma tai wa na, tinang a kanu ga mung chye na, ya, tinang a mungdan ga mung chye na, ndai mungdan a ga mung chye na nga jang gaw, anhte kashu kasha ni gara kaw du tim, hpa kaw sharin na na matu mung, n dut n dam rai nna, galu kaba ni, baw nna ni tai wa na re majaw, anhte n tsang ai sha, naw, woi awn sa wa ga, ngu mi lu ta re law, kanu kawa ni grai baw mi wa sai. Dai majaw i ya, ndai lahkawng gaw, dai ni anhte nan lit re majaw, Ga Shagawp laika daw kaba 22 daw kaji 4 kaw gaw, shi a baw tsun ai ta nga jang, Yehowa hpe hkrit hkungga ai a akyu gaw, asak, sutgan hte arawng sadang re ai. Yehowa hpe hkrit hkungga ai akyu. Ndai masum kaw na anhte n ra ai gara mahtang re kun ye? Asak, sutgan hte arawng sadang, ndai masum kaw na anhte n ra ai gara re? Loba hti na. Asak ma ra ai i? Asak lu mayu ai. Sutgan gaw n ra. She ra law, ra dik, ra dik, nau n mai ladu lai ai, yawng mai ra ai i? Sutgan, arawng sadang gaw taw. Kanu ni kau ra, ra na she, oh, Yesu hpe pyi sa tsun ai mu i, kanu ni kade ram du ra loba chyi ai mu gaw i? Sape shi lahkawng ting nga taw nga yang, Madu e, nang sumsing mungdan de du mat wa shaloi, na a pai maga de, hkra maga de, nye kasha yan hpe tawn ya rit nga na. Arawng sadang rai nga i, nga mai marai shi ting na matu shara mi n kam yen hkra, anhte arawng sadang ra ai re. Dai re majaw, anhte ra ai sutgan, arawng sadang, asak, ndai mahkra gaw, Yehowa hpe hkrit hkungga ai a akyu gaw dai re. Dai re majaw, dai ni anhte a kashu kasha ni Yehowa hpe hkrit hkungga chye nna, ndai yawng hkra hpe lu la ai hte, amyu mungdan hpe tsawra chye ai kashu kasha ni tai wa hkra, grai rai nna n-gun dat let, woi awn sa wa ga, ngu na tsun mayu ai. Kai ba mat sai kun i? Jahkring sa na i? 6000 du hkra gaw re? Ga baw langai mi i? 6000 du hkra re majaw le, kai ndai hti yu ga. Mungga hpe hpang gara ai hte sharin la chye ai ni, Hkristan ni gaw Karai Kasang a chyeju hkam la sai hte maren, jet ai chyu ngu ai mungga hpe marit ai hte ma zawn kunghpan wa ra ai. Jet ai chyu hpe marit ai ngu ai gaw, hkrung nga ai hpe tsun ai. Ma gaw lani hte lani galai shai let kaba wa ai zawn, dai ni anhte sharin ya ra, ma ni mungga hpe hpang gara ai hte sharin la chye na matu sharin ya ra hte maren, sharin gaw sharin ya nna, manang wa hpe jaw na wa gaw, tinang gaw n nga yang i mai jaw, n mai jaw i? Kai taw ngai ya Japan kaw nga ai ni hpe lai, ngai la marai langai mi hpe lai, mun mi, mun mi, mun mi mung hpu jaw mi ai rai sa, kaja wa. Rai timung, ngai kaw n nga yang i mai jaw? Dai ni majaw, dai ni anhte kashu kasha ni hpang gara ai hte mungga sharin la chye ma ni byin tai hkra, anhte shabyin ya ra zawn, anhte shawng hpang gara ai hte mungga sharin la mayu ni tai ra. Ndai 1 Petru daw kaba 2 daw kaji 3 kaw tsun ai, nanhte gaw da ma zawn, lani hte lani kung hpan wa na matu, jet ai chyu ngu ai mungga hpe marit nna lani hte lani kung hpan wa na matu, dai hku tsun tawn da. Chyum laika gaw yu dat ai shaloi la, ma zawn hkum rai nga ma rawng ai yaw, ma zawn rai muk nga ma rawng ai Chyum laika kaw gaw, dai gaw shi a sharin ai context hta hkan ai re. Nanhte ma zawn hkum rai ngu gaw, mi, dai ni shara sharin ai gaw, ma zawn kadai tsun yang kadai kam, nbung e shapoi e num hkaw zawn hkum rai, ma zawn hkum rai ngu dai hpe tsun ai. Ya ndai kaw gaw, ma zawn rai mu nga hpe tsun ai. Wora kaw na ma zawn hkum rai ngu gaw, anhte nawku hpung gaw kadai hpa tsun yang hpa kam, kadai hpa tsun yang hpa kam rai nna, ma zawn zawn rai nna, u de ni de kadau kadap nhting nhtang byin ai hpe tsun ai. Ma ngu ni gaw grai kam ja ai. Chyum laika kaw gaw, nanhte ma chyangai zawn n rai na matu hte, Jinghpaw Chyum laika kaw ma chyangai nga tsun ai, Myen Chyum laika kaw gaw tange nga tsun ai, English Chyum laika kaw gaw infant nga tsun ai. English Chyum laika hte Myen Chyum laika kaw na gaw grau nna manu ai. Jinghpaw Chyum laika kaw na ma chyangai ngu gaw asak shata masum mali na npu na ni hpe tsun ai. Dai ni gaw hpa tsun tim n chye na shi ai. Dai hpe tsun ai n re, shi gaw ndai asak 6, 7, 8 ning ram ayu ai ma ni hpe tsun ai. Ndai ni gaw hpa tsun hpa kam re ai. Ngai jabu kaw wa shaloi ma langai mi, ngai wa nga nta kaw na ma dai, shi hte ngai sharing si sha, shi wa sharing si manyen na sharing tum ut bang gaw, ngai wa tsun sai na, i, a shawng, sharing tum wa mi kan de shang mat sai. Aw, ngai hpung sara ma nnan sing tit set set i, nnan sing re majaw ngai wa ndai sharin shaga ra sai, ngu na shi hpe tsun ai. E, nang gaw rai sha yang ta n kashin ai. Na lamyin hkan e ga rawng ai. Nang ta n shin ai rai sha majaw, na na kan gaw ga grai rawng ai. Ga rawng taw nga gaw ya sharing tum shang mat wa sai nga jang, a gaw byin wa sa na, hpun du wa sa na, i dang gaw sa, shi grai byin ai, a shawng ngai hpun n kam du ai, n kam du yang n mai gaw, na kan gaw ga rawng ai gaw. Ngai sharin mayu gaw ta shin na sha sha na, rai sha chye na matu ngu ga le. Dai majaw, na kan gaw ga rawng chyalu re majaw, ya gaw sharin hpun du sa na. I, a shawng n kam du ai, grau hku di sa na. Hkum sa, nang jaw re gaw hkam sha yang na re, sharin hpun du wa shaloi, na hku na pru wa yang n machyi ai, n-gup hku na pru wa yang n machyi ai, ladi hku pru wa yang ma n machyi ai, myi hku na hpun male wa jaw re gaw machyi na yaw, ngu sa ai. Rai timung, anhte na matu jaw asin pyi ai, nunu wa rit nga jang, nang sa wa jang, anhte sharin si dik sha, dik sha, ayo, grai hkrak sai, anhte na matu ngu yang, nu kam ai le, ma dai wa lai, hkrit ai, a shawng sharin si hpun n kam du ai. N kam du jang, mahkra hpe dang di lu ai kadai rai, Karai Kasang. Dai gaw sharin hpun n du na matu kyu hpyi ngu jang, shi kyu hpyi lu, wa Karai Kasang e, nu nu ya kaw na ta shin na she sha sha sa na, sharin tum ma, sharin si hpun ma n du na matu shaman ya ni, shi kyu hpyi ya, kyu hpyi ya, hpang jahpawt yup rat jang she, nu nu, shi grai mani na pru wa, nu nu, gara hku rai sa, sharin hpun du ai i, n du ai a shawng, hpa na n du rai, nu nu kyu hpyi na le. Okay, ya nang gara hku galaw ra sai. Ya kaw na gaw ta shin na she sha sa na. Ya Karai Kasang gaw dang di lu ai rai nga ai. Sharin ai i hkrak. Hkrak ai i. Jaw ai i. Jaw ai le. Dai shaloi gaw, sara ma kaji ma naw re majaw ngai chye hku sharin ai, rai timung, ma de kaba wa shaloi gaw, i, a shawng wa hpung sara ma she nga wa, ja chye masu, mahkaw tum ni, mahkaw si tum ni, lui dwi tum ni, gade ngut bang tim n du sai gaw. Rai gaw, aw, Karai Kasang dang di majaw, n e hka, ndai gaw masu ai she rai nga shi chye mat na rai. I, sharin e shut ai ga rai nga, rai timung ngai tsun mayu hpa ta nga yang, ma ngu ni gaw hpa tsun hpa kam re ngu. Ya dai ni anhte ma, nawku hpung ni amyu myu nga ai. Dai ni mungkan ga ntsa hta nawku hpung gaw gade ram nga ai n chye ai. Mun masum jan nga. Dai gaw gara doctrine de nga jang, gara de shang, kadai shinyam dat jang, gara de shang na, bra she bra taw nga, anhte na hpung masha ni ma n nga. Nga ai. Dai re majaw, Chyum laika kaw tsun da gaw, ma zawn hkum rai. Nbung e shapoi e num hkaw zawn, dai tau li tau la hkum rai nga mu. Tinang a makam hkring htawk gaw, ngang ngang tsawk gaw nga tsun ai ga re ai. Dai re majaw, ndai Chyum laika kaw gaw, ngai hte ngai n bung ai, ngai kaw gaw ma zawn n rai, ngai kaw gaw ma zawn rai mu. Ya ndai kaw bai rai yang gaw, nanhte ma zawn rai mu da. Ma zawn jet ai chyu ngu ai mungga hpe marit na ma zawn rai mu, dai hku tsun ai. Ma gaw lani hte lani galai shai nna galu kaba wa zawn, nanhte Hkristan asak hkrung lam ma de hpe galu kaba wa mu nga tsun ai ga lai. Ma ngu de lani hte lani i shai? Shai ai. Nnan shing ai yang, tsin-yen hte kayawp tawn da nna, yup kaw taleng da jang, i shum i, i galau? E, ma shangai malap kau sai. Ma chyangai hpe kayawp da, ya sha shangai ma chyangai hpe kayawp na, yup matu kaw tawn da yang, di hkrat ai ni? N di hkrat ai, shi n chye shamu gaw. Rai timung, shata masum mali manga nga jang, shamu wa sai, gade wa sai, galau wa sai, yup kaw tawn da jang, hku galak di hkrat ai. Ngut ai hpang gaw ngwi ngwi wak hkawm hkawm wa, ngut jang gaw ngwi ngwi lang hkawm wa, gat hkawm wa. Dai hku na tsang hte tsang shai wa ai zawn da, nanhte ma dai hku shai wa mu, Hkristan asak hkrung lam gaw. Nan nan nga i ra? Su ai. Ning nga yang n ra, e, sapa, nang de, moi shi ning kaw hkrum yang mung nan nan, ya bai hkrum yang mung nan nan, n chye dingla i, nga hpe n ra. Mi gaw n ra ai. Ra ai. Mi ngi nang le, e, moi shi manga ning kaw hkrum tim ya na hku, ya bai hkrum yang mung ya na hku, n chye hkum grai de nga n ra. Ra ai. Nan nan hpe anhte grai ra ai. Rai tim, Hkristan asak hkrung lam kaw gaw nan nan hkum mai re ai. I, nang le, TKBC kaw moi lai wa sai ni, e, shi ning kaw hkrum yang mung jut kaw dung na yu nga. Ya shi manga ning hpring na bai sa yu yang mung dai jut kaw sha dung na yu nga. Nan nan hta rai ndai nga hpe hkum kabu da. Tinang le moi ma kyu hpyi n chye lawm ai. Shana de hpre sa nga jang e, bungli kyin masu su nna lakang pawt kaw chyu nga nga re ai gaw nan nan. Ya mung hpre se nga jang lakang pawt kaw bungli tang galaw taw taw re mung nan nan rai nga yu dai, ngu jang hkum ra ta dai hpe. N mai. Moi mung, nawku jawng sa ga nga jang bungli kyin ai nga. Ya mung nawku jawng sa ga nga yang bungli sa ra nga, nan nan rai ndai ngu hpe hkum ra ta. Ma zawn, galai wa u ta, galai shai wa, galai shai wa, moi na hte ya na wenyi asak hkrung lam, kunghpan galu kaba wa lam gaw, shai wa u, shai wa u. Ma zawn, jet ai chyu ngu ai mungga hpe marit na, dai mungga hpe chup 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 la di na, kunghpan wa ra ai, nga na tsun ai law. Dai majaw, dai ni anhte TKBC kaw nga anhte nawku hpung masha ni, nan nan gaw, tsawm ai kaw chyawm nan nan rai ga, ngu ai i, rai tim Hkristan asak hkrung lam kaw gaw, nan nan n re sha jat wa ga. Nan nan n re sha jat wa ga yaw, nan nan gaw n rai na yawng mat ai ga mung n mai. Moi gaw nawku hpung gaw grai shang lawm akyu hpyi n-gun ja la ai re wa, ya gaw nawku jawng mung n chye sa mat wa i, nga ai gaw, nan nan gaw n re yawng mat ai. Dai re majaw, dai ni anhte nan nan kaw na jat wa ai hpung masha ni, lani hte lani nye hkum hpe ngai myit yu, ngai jat wa nga ai i, ngai mahtaw byin wa nga ai i, moi na hkawn san hte ya na hkawn san bung nga ai i, grau jat wa ai i, yawng mat ai i, myit kadun ai de grau jat wa ai i, yawng mat ai i, Karai Kasang hpe tsawra ai lam grau jat wa ai i, yawng mat ai i, i, Hkristan asak hkrung lam hta kasi tai ai lam gaw jat wa nga ai i, yawng mat ai i, ngu hpe, galoi mung dinglik di nna, lani hte lani kunghpan ai Hkristan tai wa ra ai, ngu i, ndai hpe n-gun jaw lu hku re. Myit ru wa sai kun? Nan nan le yang pyaw si nga yang wa i ya. Rai gaw i ya, dai na ndai hten hte anhte jahkring da ga i ya, anhte minit 5 gaw e, anhte kyu hpyi la di na she, ra wa na re majaw, hpawt ni bai anhte bai matut ga, ngu le i. Grai san mayu ai law, ndai hte seng na gaw, dai ni gaw naw, tsun mayu law, nga nga ai kun? N nga sai i, dai gaw, grai chyeju kaba sai, ngu i, dai gaw, anhte hpawt ni bai, hpawt ni gaw jahtum na nhtoi, jahtum shani rai sai. Dai re majaw, hpawt ni anhte yawng hkra a hkum ara bai hkrum tsup ga, ngu na, ndai jan hpe e shana mayu hku re ngaw.